Október árið 1897. Borgin sefur. Hvinurinn eykst í vindi sem fer vaxandi. Opinn gluggi og jarðar hleypir vindinum inn og tekur út með sér neðri endan á gardinu sem flaksast til og eins og veifar til þeirra sem hugsanlega voru á göngu í dimmri nóttinni. Vindurinn fer svæðið og skellur á húsunum sem fyrir eru og nær hann að veifið að mynda sinn þekktu kvissljóð í rifum og raufum húsanna á ferð sinni yfir svæðið. Flestir borgarbúa verða hins ekki varir og sofa áfram að sitt græna eyra, varðir undir þykru og hlýrri sænginu og bak við veggi sem klæddir eru timbri með einangrun og milli sem viðgengst í híbýlum manna. Og til eru menn sem starfsins vegna þurfa að vera vakandi og á verðinum í þágu borgarana. Að ógleymdum mönnum og konum næturinnar sem að eigin vali nota dimmunu og rökkri til að sólgræsi krydduðum veigum og láta renna æðarnar sem svo sljófgar dómgreind fólksins. Kirkjan í bænum með sínum háa turnu og bjöllur þögull. Þaðan berst hvorki bjöllur hljómun í orgelleikur organistans. Hrafn flögrar yfir turni kirkjuna. Hann tekur stóra hring áður heldur en hann sest á krossin sem stendur upp úr toppnum. Og þar lætur hrafnin í sér heyra í sinu gamalkunnu krunk, krunk. Olsen Larsen næturvörður. Olsen Larsen næturvörður stendur vaktina. Hann á vanabundinni göngu götu borgarinnar. Lögregluskjöldurinn sem honum bara hafa á sér við störf var vel festur á yfirhöfnina. Enginn í súfan á höfði hans fer honum á vel. Hann vætir vísifingur sinn með munnvatni og strýkur honum létti við yfir að skegg sitt. Fyrst yfir vinstri helmingin og svo þann hægri. Allt nákvæmt, formfast og með ákveðnu lagi. Verkið var svona kækur í Olsen nætuverði sem margir í borginu vissu og sumir göntuðust með. Olsen nætuverður gekk yfir götuna með frá sjónum. Stöðu nætuvarðar hefur hann gengt í 7 ár. Að vaka meðan flesti borgarna sváu var hann starf. Hann danskur en giftist á yngri árum íslenskri stúlku og hefur síðan þá búið í Reykjavík ásamt konu sinni. Saman eiga þau 3 dætur og 1 son sem stundar sjóinn og rær frá borginni með virtum formanni. Kirkjusókn fjölskyldunan regluleg og Biblían bókin sem oftast lesin á heimil hans. Olsen hávaxinn og sterkur og þykir skörulegur maður sem kam tökin á fólki og reynir eftir megni að framfylgja lögunum, enda í hópi lögreglumanna borgarinnar. Stundu þarf hann að hafa afskipt af mönnum og konu næturinnar sem sitja að sumbli fram að eftir nóttu og gerast óviturt sökum ölfunar. Stundu kemur hann að mönnum sem fljúast á og þarf þá að skakka leikinn og róa menn niður og jafnilega færa á stöðina til frekara spjalls. Síðastliðna nótt gómaði Olsen þjóð sem broti hafði glugga í einni verslunin í borginni og haft og brott með sér forláta rétvél sem stillt var upp í þessum glugga með verðmerkingu á sem hvorki verkamenni sjómenn gátu eignast með neinum einföldum hætti. Á móti má segja að sú nótt hafi ekki verið happanótt þjóðsins því að manngreið beinlínis hljóp í fang Olsen sem gekk fyrir hornið í átt að lögreglustöðinni í sama mund og maðurinn með rétvélina í fanginu kom beint í flasið og honum úr gagnstæðri átt. Við þessa skyndilugu fundi brá þjófnum svo að hann misti ránsvöngsinn og götuna. Brotljóð heyrðist og þjófurinn hljóp sem fætur tóði í hina áttina með Olsen næturvörð og hælum sér hrópandi: Stansið, stansið í laganna nafni, stansið maður minn. Eftir nokkur eltingileg náði hinn danski Olsen að hlaupa mann uppi og grípa þéttingsast í öxlans. Maður reyndist vera Nonni Karl sem var kannski ekki beint góðkunningi lögreglunar en hafði áður verið uppvís að hnupli og buðaglugga að næturlagi og lenti af þeim sökum í kast við lögin og hlotið dóm og þurfti að dúsa tímabundið á bak við lás og slá. Með handjárn fyrir aftan bak gengu þeir svo saman niður á stöð þar sem járnin voru fjarlægð og Nonna stungi í svartólið til morguns en lögreglumaðurinn og vakt tók skýrslu af honum og Nonni játaði brot sitt enda fátt til varnar.
Að öðru leyti hafði þessi nótt verið róleg og fátt frásagnarvert og markvert gerst hjá Olsen. Hinn aukni vindur var reyndar erfiður og kældi mannin sem eins og svo oft áður var fremur illa búinn undir yfirflíkinni og var hans eigið kæruleysi. Mjóslegin hundur af erlendu kyni hljóp á móti honum og stoppaði hann að veifi til að hnusa af einhverju sem vakti athygli hans og lyfti á löpp og spræna utan í grjót og staura. Hann stansaði í Olsen og þefaði að fötum hans og fladraði svo upp manninn og geltu lagvar í gleði gelti. Greinlegt var að Seppi kannaðist Olsen næturvörð. Olsen strauk honum bakið og sagði: "Sæll minn gamli vinur, enn einu sinni hefur þér tekist að stelast út. Óskup ertu hóraðu greyið mitt. Ef ég þekkti ekki eigundi þína myndi ég halda að þú fengir ekki næjanlega mikið að éta." Hundurinn gelti og dillaði róinni. Röddina þá arna þekkti Seppi vel og kunni eins og áður að meta strókurnar eftir baki sínu frá veðurbarðri hönd mannsins. Olsen gaf hundinu nokkra mínútur í viðbót áður hann hélt ferð sinni áfram. Rakkin elti hann nokkra metra en þaut svo í burtu. Hundurinn var haldinn flökku eðlis sem magnaðist á tíma náttúrunnar. Hrafnkell Ásmundsson formaður. Hádegisbilið sama dag var Hrafnkell Ámundason á gangi niður fjöruna með hendur í vössum. Hann var formaður á bát sínum Fróða Ben R.E. Bátur hans stóð rétt fyrir ofan fjöruborðið. Maður var álutur og hókin í herðum að margra ára erfiði til sjós. Aflið sem hann og ofn hans bar að landi fór allur í salt. Hrafnkell útgerðarmaður og formaður var ekki neinu frábrugðinn öðrum sjómönnum í borginni. Útgerð og sjósögn var aðalgreinin og hafði lengi verið stunduð í landinu og frá fyrsta degi þótt þrælapuð og engum heglum hent að vinna slíkt staf hvort sem var í borginni sjálfrið eða frá öðrum útróðarstöðurum hringinn í kringum landið. Hafi krefst ákveðina virðingar manna sem nýta sér gjafmildina sem leynist undir yfirborðið hins mikla lagar. En núna var bræla sem gerði að verkum að bátur Hrafnkels var á þurru landi. Öruggara þótti að draga bátinn á þurrt til að aldan tæki hann ekki með sér út aftur ef hún skyndilega æstist og byrjaði að eigla sig. Nóttina vildu þreyttir sjómenn fá að nota til hvíldar án þess að eiga á hættu að verða ræstir út fyrir tíman til að huga að bátnum sem slæglega hafi verið gengið frá kvöldi áður. Að flýta sér of þarna kom í verstafalli í bakmannskapsins og því betra að gefa sér örlítið lengri tíma í verkið áður en haldið var heimleiðis. Hausti hafi þegar knúið dyr á Íslandi og boða komu vetrarins með skyndilegum og óvæntum veðrabreytingum. Það dansaði sinn stundu kalda og vindasama darraða dans á Íslandi og blóm, gras og annar gróðu vallarnir sofnaði sinu vetrarsvefni og lagðist á jörðina og skrælnaði þar. Framundan voru stór tímamót með innreið nýrar aldar. Ekki einvörðung á Íslandi heldur út allan heim. Hrafnkell var klæddur þykkri margþæfðir lopapeysu með pípu í munnunum og lopahúfu á höfði og ullarvettling á höndum með 2 þumalfingur á sem gerði að verkum að vettlingarnir nýttust betur og slitnuðu jafn báðum megin. Þetta lengdi lífdagar flíkana umtalsvert. Allur þessi skjólgóði fatnaður var vel þéttur og þæfður af seltu sjávar og mörgum þvottum frúarinnar í volgu grænsópu vatni á hrjúfu þvottabrettinu sem stóð upp á rönd ofan í þvottaballinu ýmist heima eða þvottalögunum í Laugardal. Í vinstra munnvikinu var hann með pípu og blés frá sér reyknum út hægra munnvikið. Leikni sem næst með ástundun og ákveðinni pípureykinga fólks með sinn pípustern. Þétt og mikið skegg hans var orðið eilítið grátt og þækti stærsta hluta andlitsins og flaksaði slítið eitt til í vindunum sem skall á honum með stuttum hléum. Engin ástafa fyrir formennin að dvelja lengi við fleysið. Hann aðgætti stóðirna sem héldu Fróðabinn og réttum kýli, allt var í himnalagi og engin ástæða til að dvelja lengi á staðnum. Á leiðinni heim tók hann ofan húfuna, skoðaði hana, sló henni svo fast og ítrekka við lærið áður en hann setti hana aftur á höfuð sitt.
Húfan hafði verið fjallað kom ljós hálfleitt svæði efst sem myndaði eins og hring, en þægð og margþvegin húfan gerði sitt gagn og hélt hita þar sem hárið satt áður og sá að mest að gera. Strípað skinnið ofan á horfana hvirfli mannsins var óvarið í sér sjálfu og mannum var því stundu kalt á hausnum húfulausum á veturum á fiskislóðunni eða á göngu eins og þessari. Daginn áður hafði veðrið verið þokkalegt en birtan í vestri og skýin á himnum bentu sameiginlega til veðrabreytinga. Og veðurglöggur förmáðurinn hafði á rétt á að standa. Hrafnkell sté fram úr rúminum 5 næsta morgun og leit út gluggann var hann brostin á með stífri vestanátt. Engu báti var fært út á flóan sökum veðursins. Olsen nætuvörður gekk í sama mynd fram hjá húsi Hrafnkells og konu hans og sló handleggjónum nokkrum sinnum fast að sér til að fá eilítið meiri hita í kroppin án þess að veita manninu bak við gluggan athygli. Karlgreyið ætla seint að læra hægt að mæta veðrinu með réttum klæðnaði. Hugsaði Hrafnkell leið og hans dró gardínurnar fyrir og klæddi sig í flíkurnar sem lágu samanbrotnar ofan á stólbæki í herbergi hjónanna. Konan hans spillti sér í rúminu og hélt svo áfram að hrjóta. Þessi Hrafnkell var formaður og hafði manna forráð, var ekki manna að ræða fyrir hann en að drífa sig í fötin, gellaði sig ísköldu kaffi og fá sig rúgbrauðsneið með vænu makarín lægi ofan á og arka niður eftir og tilkynna kollanum að ekki yrði róið í dag. Það sem ekki var róið var skrínukosturinn eftir heima. Tímínna labbar heima frá honum að bátastæðinu í fyrirborðinu. Hrafnkell kom stóð áhöfnin algöluð og tilbúin að vippa sér borð undir eins og flegið væri komið á flot. Þetta var nýtt. Vanlega var hann fyrstur á staðinn, en þessa nótt hafði hann sofið óvinni fast og því vaknaði seinna lagi. En máli var ekki alvarlegt og ekki komið fram yfir tíma sem kvöldi áður var gefin upp sem brottfara tími. Flosi Alfreðsson: Hvað kemur til að formaðurinn ekki mættur undan fyrsta manni? Sagði hinn 15 ára gamli Flosi Alfreðsson háseti og leið yngsti maður áhöfnarinnar. Hrafnkell hló og sagði: Svona gerist bara, Flosi minn, hafðu samt engar áhyggjur, kallinn mæti þegar á þarf að halda og vertu viss minn kæri vin að við róum til fiskjar ef veður heimilar og muni ég þetta rétt varst þú sá sem kom síðastur í gær eftir harðalaup heiman frá þér með stórar stýrur í augunum. Það var vegna þess að pabbi gleymdi að ýta við mér eins og hann vanalega gerir og ég var á leiði niður eftir sá ég Olsen nætuvörð hlaupa eftir manni sem hann greinilega átti eitthvað vantala við. Forvitnin greip mig og ég stoppaði til að fylgjast með hvernig nætuverðunum gengi. Sagði Flosi sem símna löggiltu afsökun og rótaði upp í sandinum fyrir neðan sig með stígvélatonni svo litið vandræðalegur. Já, pabbi og Olsen, alltaf má skella skuldinu og einhvern annan, en þú komst og það gott þegar syndin deyr, en nóg það. Andris Olsen. Flosi sneri sér Andris Olsen og spurði: Veist þú hvers vegna Olsen var að elta mannin og hver hann er? Þetta var bara hann Nonni sem hafði vist mist grjóti í glugga verslunarinnar sem selur ritvöng og tekið rithylunni í glugganum með traustataki og forða sér með hann á hlaupum til að annar ekki fyrir til, sagði hann að minnstokkustu við pappa eftir handtökuna og leiðinni niður á stöð. Jæja, var Nonni Karlsgreið að gera skandal af sér eina ferðin enn. Alveg þetta makalaust að menn skuli ekki láta að þjóðsáráttu sinni og gerast bara heiðarlegt Guðs fólk, sagði Hrafnkell sem hafði heyrt á tal mannana. Hrafnkell stakk hendinni í vasan og dróg vasaklút sem hann snýtti sér hissilega í og sagði svo við kallan á meðan hann braut klútin saman og kom aftur fyrir í vasa sínum. Það var góður hlutur hjá okkur í gær, strákar mínir, en veðrið er vont og við verðum víst að lúta því og halda kyrru fyrir í dag. En ljósan punkt má við allt sjá því að ég reikna má með að sá guli haldist á sömu miðum sem hann hefur lengi hafst við á, sagði hann með glettnisglampa í augunum. Lágar hlátur fór mannskapinn.
Þótt flestir af þeim hafði reiknað með að ekki yrði róið, var kallinn samt að gefa sín fyrirmæli þar og svo var aldrei að vita upp á hverju Hrafnkell tæki þegar sjórinn var annars vegar. Hann átti nefnilega til að ýta frá landi þótt útliti væri dökkt og líka stundu þurfti að snúa við og lenda farin á sama stað skömmu síðar. En Hrafnkell var aðilinn sem tók ákvörðun sem þeir urðu að hlýða. En þrátt fyrir að ekki væri róið var samt engin ástæða til fyrir þá að gleyma bæninni sem þeir gjarna báði upp af við ferðar. Og þar sem mannskapur var þessu vanu tóku allir ofan höfðfati, hlutu höfðu og fylgdu formanni sínum eftir og báðu saman við bátinn í nepjunu og rigningaskúrunum sem Anna veifið gengu yfir þá við undurleik öldunar sem skall á sendna fjöruna. Kæri Jesús, við þökkum þér fyrir varðveislu báts og mannskap og viljum að þú vitir að allir sem hér eru samankomnir bera djúpa bæn í sínu hjarta að áfram megi verndarhendi þín hvíla yfir flegi, fjölskyldum okkar og öðru sem okkur snýr. Amen. Hrafnkell syngdi sig. Nokkru mínútur síðar hvarf mannskapurinn frá og kom við í skúrnum og tóku af sér sjófatnaðinn og hengdu hann upp hver á sinn stað. Hrafnkell stóð einn eftir með vindinn ýlfrandi í kringum sig. Bárjárnsskúrinn sem stóði á kambi rétt við flæðarmálið var fyrir sjófatnaðinn og annað dót í eigu útgerðar Fróða Ben. Núna söng þessi skúr hástöfum þegar regnir bankaði á ryðgaðar bárjárnsplötur og breytti tóntegun og hækkaði sig að regnið skyndilega breyttist yfir í haglél. Þar sem ekkert var við að vera og enn bara morgun gekk Hrafnkell heim á leið og lagðist upp í rúmi hlið Bjargveigar Halldórsdóttur konu sinnar og sofnaði aftur. En núna var hádegi og hann á leiðinni heim til sín eftir að hafa fullvissað sig að Fróða Ben væri óhætt. Hann gekk eftir slóðinni sem lá upp að hæðinni og áfram heim að húsinu sem hann bjó í. Á hæsta punktinu stoppaði hann stundarkorn til að kasta mæðinni. Hann leit út á fjörðinn og átti sem vonlegt var ekki vonu að sjá bát á sjó, heldur einvörðungu hvíta öldutoppa allan flóan svo langt sem augað eygði í endalausi röð dala og hæða. Böðvar og blesaði. En hvað var þarna? Hrafnkell pírði augun og fekk smá formannsfeyðring í magan við það sem augu hans litur. Já, hérna. Böðvar og blesaði hefur lætt sér út í morgun þótt veðri væri eins og það og farið vaxandi. Honum ekki físað saman honum Böðvari blessum þótt augljós sé að ekki sé hægt að hafa sneitt að við veiðarnar. En drottinn blessi Böðvar og áhöfnina og gefi örugga lendingu, sagði Hrafnkell við sjálfan sig. Að sjá Böðvar á heimleið svo snemma dags létti á Hrafnkelli og hann sannfannist endalega að hafa tekið rétta ákvörðun en hann valdi að fara ekki á sjó morguninn. Ávallt erfitt fyrir formann að geta ekki róið og stundum vandasamt að ráða í aðstæður og stundum hefði verið hægt að róa þótt menn hafi tekið ákvörðun hið gagnstæða. Í svona sálastríði gat formaður lent. Ámundi Axelsson. Ámundi Axelsson, faðir Hrafnkells, hafði keypt Fróða Ben vestur á Patreksfirði hann sem ungu maður réri þar sem hásetti. Þarna kveiknaði áhugi hans á að gera sjálfu formaður á eigin bát, hvort sem bátinu væri 6 eða 8-æringur, með segli eða seglaust. Og einmitt á Patreksfirði opnaðist honum leið en maður sem hann var málkunnugur sagði hans áherð hann vildi selja bát sinn og hætta sjómennsku vegna veikind og aldurs sem færðist yfir hann. Og eitthvað vaknaði innra með Ámunda sem síðan var það fullvissu að stíga skref og eignast téðan bát. Bát sem var vöndu smíð og traustu með gott viðhald og í góðu lagi. Og bátun mannsins uppfyllti kröfur Ámunda að þessu leyti. Eftir spjallum mannin var gengið frá kaupunum. Bankastjórinn sá strax efnilega mann í Ámunda og ákvað að greiða götu hans með fjármagni frá bankanum. Strax næsta sumar var bátnum siglt til Reykjavíkur með nýtt nafn sem enn lotti við hann. Þannig komst Fróði Ben í hendur Ámunda og fjölskyldu hans. En ári næða yfir mannin og kynslóðurnar hverfa, fyrst af atvinnumarkaðunum
og svo úr þessum heimi. Ámyndin svo margir aðri feður átti sinn draum að einhver af sonum hans tæki við útgerðinni af sér. Og þar sem Hrafnkell var líklegastur af strákunum til verksi, bar hann málið undir hann þegar ljóst var að hann myndi sendraga sig í hlé. Og föður sínu til Indis þáði Hrafnkell boðið sem í fyllingu tímas tók við útgjörð og formönsku á sexaðaranglum Fróða Ben R.E. af Ámunda föður sínum. Þekkinguna sem Ámundi hafði aflað sér á langri ævi og mikilli sjósókn hafði hann lagt áherslu á að Hrafnkel eignaðist og varðveitti. Slík þekking föðursins gat orðið Hrafnkelli hjálpleg á veiðum í Flóanum sem höfuðborg Íslands Reykjavík stóð við og aðrar byggðir einnig sem liggja við sama flóa. En síðan voru liðin mörg ár og Fróði Ben enn undir stjórn Hrafnkels. Karlinn var stálhraustur og heilsugóður og enn færi flestan sjó. Bjargveig Halldórsdóttir. Hrafnkell gekk spölinn sem eftir var heim til sín. Bjargveig var með tilbúin mat eiginmaður hennar bara að. Hrossakjöt sem geymt var í tunnu utandyra var fæðan sem fram var borin sem hádegis matur. Hún vissi þegar Hrafnkell fór út til að huga að bát sínum að hann kemur fljótlega heim aftur. Hákon Lúðvík Hrafnkelsson. Yngsti sonur þeirra Hákon Lúðvík, sem enn bjó í foreldrahúsum, kom inn og settist við borðið. Hann hafði lagt stund og læknanám í háskóla í Kaupmannahöfn í Danmörku og var heimilislæknir með eigin stofu í borginni. Nýi talsíminn sem komið var upp í húsi einu í Reykjavík og tengdi borgina beint í Hafnarfjörð auðveldaði fólki að ná fljótari lækni og gera ýmis viðskipti með því að fara þangað sem síminn var staðsettur og hringja yfir. Enda ávallt maður á vakt sem gat flutt skilaboðin áfram. Talsíminn var mikið tímasparnaður og auðveldaði lækninu vinnu sína sem fljótar fékk sinn skilaboð. Sjúkdómar gera engin boð á undan sér og menn bara veikjast. Stundu sker flýtirinn úr líf og dauða manna þegar alvarlegri tilvik að ræða. Engum blöðu var það að fletta að nýji talsíminn var Guðs verk. Drottinn vill bjarga mannslífum. Var alltaf skoðun læknisins Hákons Lúðvíks á símamálinu svo nokkuð skipta skoðanir voru þó Annar kafli. Brælan teygði sig allt suðvestur hornið. Lítið var fyrir Kallan og Fróða Ben að gera en að bíða og vona að sem fyrst rofaði til. Landlega var samokauplaus dagur og að vera kauplaus var óviðunandi staða. Að öðru leyti var líf Reykvíkinga í venjubundnum farvegi. Fiskverkafólki gekk til vinnustinnar og saltaði flattan fisk, umstaflaði fiski úr stæðum og gólfinu sem teygðu sig hátt til loft. Batt tóþorska saman á sporðunum og umbreytti í skreiðarafurðir. Langvarandi bræla gat og merkt að fiskurinn í húsunum kláraðist og fólk yrði verkefnalaust og leið kauplaust, alveg eins og sjómennirnir máttu þola. En veðri hafi sinn gang og menn vissu að einn daginn myndi birta til með sól í heiði og róðrafærum sjó og meiri aflaða landi. Hrafnkell þekkti mátt bænarinnar og vissi að hún hreyfði við hjarta Guðs. Sjálf var hann vissum að sjósóknin þennan að hinn daginn var möguleg vegna bænakvak hans og konu sinnar við rúmstokkin heima. Mannskapurinn á bát hans þekkti bænina. Hver róður og Fróða Ben hófst með bæn. Mennirnir lutu höfði og fóru sameiginlega með bæn sína til föðurins. Eftir bænina gat sjálfur róðurinn hafist. Þá fyrst fengu mennirnir leyfi formannsins til að dýfa árunum í sjóin og taka á honum stóra sínum og báturinn tók að hreyfast með stefnuna út á flóan. Gott bænalíf hverju manni nauðsynlegt sem vill sjá breytingar og eflast í sinni trú, voru orð sem Hrafnkell viðhafði oft í áhuga manna sinna. Þegar Hrafnkell var 10 ára bjuggu af hans og amma hjá foreldrum hans í móðurætt. Þau voru þó hætt að vinna og höfðu góðan tíma til að fræða drenginum réttan við Guðs og meðan fullorðna fólkið sinnti störfum. Eitt sinn hann var á leiðinni niður í fjöru til að tala við sjómennina eins og venja hans var, upplifði hann skyndilega Jesús við hlið sér og vissi að hann var frelsarinn manna sem upp frá þessu myndi aldrei yfirgefa hann hvorki í blíðu né stríðu.
Og eftir margra ára göngu með Jesús hafði hann staðið við sitt og veitt honum kraft og styrkað ógleymdri visku þegar hæst stóð á stönginu og aðstæðurnar og verkefnin voru við að skella honum bólakaf í sér sjálfum. Jesús kom með lausninu og lauk upp dyrir sem áður voru honum ósýnilegar. Þótt Guð sé góður og miskunnsami var hann samt ekki eitthvað sem Hallkell formaður gat haft í vasa sínum og notaði eigin geðþótta, heldur Guð sem hann sjálfur var skilyrðislaust að beygja sig undir og lúta í einu og öllu. Hversu oft hafði ekki Hallkell og Bjargveig kona hans kropið við rúmgaflinn í herberginu sínu heima og beðið Guð varðveislu og góða geftur áður en Hallkell fór að heiman frá sér að morgni dags til að sækja sjóinn. Og líkt og gerði sér tíð Ámunda föður hans hafði útgerður og formannssaga Hallkells einnig verið merkt happasæld og hann ávallt skila sér heill heim. En ævinlega hann var á þessum stað blessanana kom líka á sama tíma upp í huga hans atvik sem vissulega hefði geta enda illa og greinilegt að Drottin vildi ekki að hann gleymdi á neinn auðveldan hátt þessu atviki sem hendi hann. Atviki gerðist fyrir 8 árum þeir voru á veiðum að vetrarlagi á gamalli og þekktri veiðislóð utan miðana sem bátarnir notuðu oft á vetravertíðum sínum á Faxaflóa. Miðin sem fangaði huga formannsins umræddan dag voru svolítið dýpra og meira svona sumarmið. Á þessum miðu gaf þorskurinn og ísan sig oft. Og hann tók sína ákvörðun og stemdi fleginu lengra út til að renna önglum. Ástæða ákvörðunarinnar var hversu veðri hafði haldið skott dagan og undan og allt útlit fyrir að svo myndi áfram verða. Að fara aðeins dýpra út hlauti að vera í lagi með, svona í þetta skipti. Eftir að þeir voru komnir fram hjá Gróttu stendu þeir í norðvestur. Fróði Ben lét vel að stjórn og fór vel með mannskapinn í sléttum sjónum. Fjörugar hnísur sáu synda skammt frá bátnum og stökkva ein af annar upp úr sjónum. Á og til sáust hnísur á þessum slóðum. Þær voru því engir furðufiskar hvorki í augum Hallkells né hinna áhafna meðlimanna. Þótt veðri léki við hvern sinn fingur var samt frekar kalt úti. Skjólfatnaðurinn og innri flíkurnar gerðu sitt gagn og með hjálp áran og áreinslunar var þeim ef eitthvað var of heitt. Hallkell satt á öftustu þóftinu og hélt stýrisveifin og barði sér hann að veifi til að fá blóðið á örlíti meiri hreyfingu. Að þessu leiti var staðan um borð ójöfn, en hver maður hafði sitt sérstaka verk og starf sem hann varð að sinna. Mannskapurinn tók hraustlega á árunum sem skuttu taktfastar í sjóinn. Báturinn var á góðu skriði og ferði gekk eins og efni stóðu til. Smá skvettur eða meira svona úði gengu við mannskap og bát án þess að til vandræða horfði. Austurtrogið var á sínum stað og hægt að grípa það ef með þurfti. Árarnar svignuðu undan mótstöðinu sem hafði veitt í afli mannanna sem streittust við og unnu sigur og báturinn hélt í öfnu skriði. Kennileiti í landi sögðu Hrafnkeli hvar hann var staddur og leitið að lokum bát og menn á réttan stað með fjöllin við sjóndeldarhingin og stjórnborða og Snæfellsjökul framundan eilítið á bakborða. Jökullin blastiði tegnarlegu við í heiðskýrunni og var að sjá eins og hvítur kollur upp úr hafinu. Heiðblár himinn yfir jöklinum og öllu sem sást undirstrikaði fegurð augnabliksins. Engir aðri báta voru sjáanlegir á svæðinu og átti Hrafnkell ekki von á öðru en að vera einskip á þessum slóðum morgni dags í febrúar árið 1889. Segli var á sínum stað ofan á þóftinu og milli mannanna. Það hafði ekki verið notað í þetta skiptið. Í hagstæðum byr kom fyrir að seglmastri var sett í skorður og notað án þess að föstu regla var á notkun seglabúnaðarins. Kannski fannst mannskapnum og mikið fyrir seglinu haft og uppsetningin tóm tíma eyðsla. Máli var að komast þeim fyrst á miðin og ónauðsynlegra tafa og sækja þann gula, ísunu og sprökuna sem stundum slættist með á færinu og var vinsæl soðning á heimilum sjómannanna á Fróða Ben R.E. Hrafnkell gaf skipanir og mennirnir lyftu árunum samtak upp úr sjónum og gengu frá þeim í bátnum.
Báturinn hægði skriðið og mennirnir notuðu tíman til að gera færin klár. Þeir voru tilbúnir að kasta sökkunum með önglunu á út fyrir borðstökkinn undir eins og formaðurinn gæfi sín fyrirmæli. Undir eins og báturinn stöðvaðist runnu sökkurnar 7 leifturratt niður í undir djúpin. Fyrst alveg niður á botn og svo nokkra faðma upp aftur uns réttu dýpi var náð sem reikna mátti með að fiskurinn héldi sig á. Mannskapurinn byrjaði að keipa. Gyrnir hann upp og niður eftir bóðstoknum með sína lokkandi beitu á önglunum, ætluð forvutnum og sísvöngu fiski undir sem í sífellu synti undir yfirborði hafflatarins í endalausri leit sinni að örlitlu meira væti. Að vera með veiðarfæri á réttu dýpu var svona tilfinning sem menn áunu sér og kom með æfingunni og aukinni þekkingu og viðfangsefninu. Reynsla sjómannsins þarna var honum einkar dýrmætt. Báturinn ruggaði mjúklega á hafinu og vart hreyfðist hár og höfði. Glatt var yfir köllunum og sögurnar gengu á milli manna allt og ekki neitt. Múkinn hélt sig í námöndu við bát og menn tilbúin til að éta lifur og innifli undir eins og mennirnir fleygðu þeim í sjóin. Stór hnúfubakur stakk haustum upp úr sjónum í nokkra metra fjallað, blés og hvarf svo aftur ofan í undirheim undir djúpana. Úðinn fór blæsturinn gekk við bátinn. Hrafnjöll var svo fyrst í hópnum til að fá afla. Hann tók færið og byrjaði að hala það inn. Þegar styttist í að önglandi kæmi upp kíkti hann út fyrir borðstökkinn til að aðgæta hvort þorskur að ísa væri á önglinum. Hann hafði sett í stóra og væna þorska. Hrafnjöll mat aðstöðu þá rétt og þorskur á miðunum eins og honum grunaði. Skömmu síðar lá svo guli spriklandi og blóðgaður í botni bátsins. Nú voru aðri áhorfnarmeðlimir einnig farnir að hala inn sínfæri og greinilegt að dagurinn yrði fengsall og nóg að verðmætum fiski undir. Við þetta hljóp mönnum kapp í kinn og veiðieðlið blossaði upp og fossaði æðarnar að þeir gleymdu stund og stað. Hljótlega var botnfyllir í bátnum og stöðugt bættist við aflan. Í hita leiksins veitti Hrafnjöll ekki athygli skýjum sem skyndilega birtust á himni í suðri og regni sem þessi ský heldu úr sér og gekk yfir hafflötin í áttina að þeim. Allir borð voru uppteknir við veiðiskapinn og þegar komnir með allgóðan afla og allt útlit fyrir að styttist í heimsiglinguna og að túrin yrði stuttur en gjöfull. Vindsveipurinn sem kom og strauk vanga formannsins vakti hann af sinni veiði gleði. Hann leit upp og sá þó dökk skýin sem færðust nær. Í fyrstu taldi hann þau ekki saka og hélt veiðunum áfram. Vindurinn færðist í aukana. Að lokum eins og hendi væri veifa var hann skollin á í fyrstu með regni og öflugum vindi sem síðan breyttist yfir í þétta snjókomu að ekki sást handa skil. Hrafnkell gaf þegar skipunum að innbyrða færin og að menn settist undir ára til að hann geti beitt stefni bátsins upp í vindin og ölduna og haldi sjó. Alda næstist furður fljótt og ágefin jókst að sama skapi. Fiskurinn sem veltist til og frá í botni bátsins var færður fyrir fram að skilrúmin sem komið var upp í skyndingu sitt hvoru megin við miðju bátsins og auttrum útbúð sem hægt var að ausa úr. Hver maður gerði sitt, en það mikilvægt að allir lekki keðjuna að vera jafn sterkir. Hrafnkell vonaði að hann gengi fljótt yfir og hélt í bátnum upp í ölduna ennum stund. Þegar ljóst var að veðri fór versnandi ákvað hann að setja upp seglabúnaðinn og hleypa fleginu undan vindinum í þeirri vona að komast í lignan sjó eða í var einhver staður við Snæfellsnes sem var staðurinn sem þeir myndu líklega stefna til í ríkjandi vindátt. Vel gekk að losa seglmastrið og með sameiginlegu átaki var mastrið reist upp en öflugri vindkuðu tókst að rífa þá úr höndum mannskapsins og skella flötu í sjóin að engum mátti muna að þeir horfðu á eftir því, í ólguna fyrir utan. 2 menn sátu enn undir árum og streittust við að sinna verki sínu undir styrkri og öruggri stjórn formannsins sem sat eins og vanalega í skutnum og hélt stýrið og fylgdist með og hrópaði sína fyrirskipunar í gegnum sortan. Í annarri tilraun tókst að koma masturinn fyrir og gera brúkhæft.
Einn mannanna hafði það áreiðandi verk á þessa bátinn. Hann hamaðist með Tróju sem óður maður væri og hafði betur. Sjórinn sem gekk við opinn bátinn hélt manninu með Tróju við efnið. Margt gerðist á sama tíma borð í knerrinu Fróða Ben sem barðist fyrir lífi sínu. Með lagi, þekkingu og reynslu á hafinu og á réttu andartaki tókst Hrafnkeli að sveigja bátnum undan vindinum. Að snúa báti undan við slíkar aðstæður var mesta háskafur. Á meðan knörrin var flöt fyrir öldinni gat bátnum hreinlega hvolft væri ekki réttaverk í staði. En allt fór vel og báturinn tók kipp þegar búið var að hífa upp seglið og vindurinn fyllti flötinn. Fróði Ben sigldi af stað með ölduna hvæsandi við skutin sem gekk fram eftir bátnum eins og stór fjöll á sífelldri hreyfingu. Hvar þeir nákvæmlega voru staddir vissi formaðurinn ekki öll sín til lands var horfin. Eina sem sást voru miljón snjókorn og ógnvænlegar öldur. Veðri viðhélst með svipuðum styrk og áður. Vindhviðurnar strekktu böndir sem bundin voru í borðstokkinn bæði til að halda seglinu réttu og masturinn kyrru á sínum stað. Báturinn varðist vel og austurinn orðinn viðráðanlegur. Snjókoman blindaði mönnum alla sín og karlarnir urðu algjörlega að treysta reynslu og visku formannsins sem öndverð stóla á sinn herra sem bjó í Efra. Bjargveig kona Hrafnkels var á heimleið með innkaupatösku í hendinni. Hún hafði komið við í matvörubúðinni og varð eins og aðri vör við hið skyndilega breytta veður sem ætti yfir og vissi að manni sínum á óhöfn út á opnu hafi. Hún fyllti sem vonlegt var áhyggjum og eirði sér ekki heima heldur fór út og upp á hæðina sem var í námundu við heimilið til að athuga hvort Fróði Ben væri í sjónmáli. Hún leit út á sjóun þannig sem hún stóð og sá nokkra báta koma heim. Fróði Ben var hvergi sjáanlegur. Hún flýtti sér niður á höfn og spurðist þar fyrir. Enginn hafði orðið var við bát Hrafnkels. Hann hafði ekki fisk á sömu miðum og þeir og Hrafnkell líklega farið dýpra. Enginn reiknaði með svo skyndilegri veðra breytingu. Góði Guð, miskunna þú okkur og vendaðu bátinn og alla áhöfnina og skilaði þeim öllum heim, hrópaði Bjargveig. Hróp hennar var hróp örvendingar fullra konu sem vissi ekki hvaðan á sig stóð veðrið og upplifði sig kraftlausa og kjarklausa með enga lausn í hendi. Góði Guð, miskunna þú fyrir son þinn Jesú Krist. Hrópaði Bjargveig aftur og gekk inn á heimili sitt og fór beint inn í svefnherbergið og kraupið rúm þeirra hjóna og hélt bænakvæki sínu áfram. Góði Guð, miskunnsami Guð, var það eina sem kom út munn örvendingafullrar konunnar sem átti allt eins von á að missa mannin sinn í vota gröf eins og svo margar aðrar konur höfðu upplifað sem giftar voru sjómönnum. Hafi tók sinn toll á hverju ári. Þetta þekktu og vissu íbúa Reykjavíkur. Á sama tíma sem Bjargveig kraup og hrópaði til drottinn, sigldi Fróði Ben undan vindinum. Styrk hönd formannsins hélt stýrið. Augu hans fylgdust með öldunni aftur undan bátnum. Sjóndeildarhringur hans var aðeins fáinni metrar sökum snjókomunnar. En með heyrninni gat hann greint hvort brotsjóir væri á leiðinni. Mannskapurinn var í viðbragðsstöðu reiðubúin til að framkvæma hverja skipun kapteinsins. Veðurhamurinn hélst þó breyttur. Viðbúnir menn, viðbúnir, brotsjór kemur, heyrði skyndilega hrópað úr skutnum. Mannskapur greip í það sem hendi var næst og beið sjósins, en Guði sé lof, brotsjórinn náði ekki til þeirra og kóðnaði niður og eittist áður hann skall á bátnum í sínum eyðandi tilgangi. Eftir nokkra klukkustunda siglingu austur og barning rofaði eitt augnablik til og þau sáu land framundan. Hrafnkell þekkti staðinn og vissi að þeir væri komnir til Dreitvíkur á vestanverðu Snæfellsnesi. Þeir höfðu hrakist undan veðrinu langa leið og barist til sigurs. Sem vonall var létti mönnunum við það sem þeir sáu. Innan skams sigldu þeir fyrir Tanga og inn fyrir náttúrugerða höfn í Dreitvík og fengu skjólastórum kletti sem varði þá fyrir sunnanáttinni sem ríkti.
Nokkri bátar stóðu í fjörunni í Dritvík og var frá þeim gengið á venjubundin máta. Ofar voru verbúðir sem sjómenn á staðnum höfðust við í. Nokkri verbúar stóðu í fjöruborðinu þegar Fróði Ben sigldi fyrir tangan og mennirnir felldu seglið og reru síðustu metran í land. Verbúar höfðu veitt bátnum athygli dálitlu áður en hann kom inn og reiknaði með að fleyið væri langt að komið og mennirnir borð orðnir þrekaðir á volkinu. Og undir eins og vætt var óðu kallandi til mannanna og hjálpuðu þeim frá borði og drifu þá í hús. Aðrir sáu að koma bátnum í öryggið fyrir ofan Stórströms fjöru. Í verbúðinni beið áhafnarinnar matur ásamt sjóðu kaffi og rúmstæði sem þeir gátu gist í nóttina. Og nóttin leið án frekari tíðinda. 2:00 næsta dag var veðri gengið niður. Hrafnkell þakkaði verbúum hlýjar móttökur og bað Guð að blessa þá og varðveita ásamt að biðja gott leiði fyrir sjálfan sig og áhöfnina yfir Flóann og til Reykjavíkur. Með hlýjum kveðjum og sannri vináttu, faðumlögum og votum kvörmum yfirgáfu þeir mennina og gengu að bátnum sem beið í fjörunni. Fáeinum mínútum síðar var báturinn komin á flot og hver maður sitjandi á sinni þóttu, tilbúin að beita sinni árum leið og búið var að fara með sjóferðabænina. Með taktvissu áralagi og söngum hinna hraustu hetju Jesú Krist hurfu verbúar þeim sjónum og viðtók víðáttur hafsins og sunnan góla blöndu saman við slétt og meðfærilegt sjólag. Ferðin til Reykjavíkur var tíðindalaus. Þreyttirinn glaðir menn kom til hafnar kvöldið og fegnir að enginn af þeim vantaði. Tá runnu mennirnir á Fróða Ben stigu í land og hitti fólki sitt sem hafði fylgst æ meiri ótta eftir til sin tíminn leið og báturinn nú kominn. Fiskisagan flög komu bátsins og menn og konu þustu á bryggjuna til að fagna skipurum og gleðjast með þeim sem voru tíma fullir áhyggna og efa afdrif mannanna hreftu þó lifandur háskanum sem hafið og margur sjómaðurinn hefur endað ævi sína í og skilji eftir ekkjur og föðurlaus börn í landi. Þarna sýndi drottinn mátt sinn í lífi Hrafnkels og sannaði hversu smár og varnarlegs maðurinn andspænis náttúru öflunum sem ygla sig og sýna mönnum alvöruna, oft svo miskunnarlausa og harðsnúna. En þetta átti sér stað fyrir 8 árum. Háskafurinn sem hann lenti þá í ásamt mönnum sínum kenndi honum margt sjóinn og mikilvægi samstöðunum borð. Hrafnkell var stattur við bátinn eins og hans var von og vísa. Enn var bræla en svolítið hafði þó lygn sem að merki að veðrið væri byrjað að ganga niður. Bárjárnskúrinn ofar í fjörunni eins og kallaði til hans. Hann stakk höndunum í vasan og gekk rólugum skrefum í átt að skúrnum. Tréflegur sem bandspottu var bundin í var rekin í lykkjuna sem hestbán fór yfir og hélt í ránum lokuðum. Hann kippti flegnum úr. Lágvart ískur heyrðist að hurðir snerist á lömunum og birtan streymdi inn í annars dimman kofan. Sjófatnaðu karlana og hlíðabúnaður hékk á sínum stað og snögum og blasti við augum undir eins og opnað var. Þarna lágu líka línur og annað dót í eigu útgerðarinnar. En hvað var nú þetta? Já, hérna, nú bar vel í veiði og gott ef kvöldmaturinn ekki komin í leitirnar. Sagði Hrafnkell við sjálfan sig og gat ekki varist hlátri yfir eigin orðum og því sem blasti við honum hann gekk inn og augun höfðu vanist rökkrinu. Það sem vakti áhuga hans á kátinu voru 3 feitar dauðar rottur sem höfðu álpast í jafnmargar uppspenntar gildur á gólfinu sem kallarnir sáu að hreinsa úr og spenna aftur upp til að halda óværan í skefjum. Skrá í póka á gólfinu og tíst benti til að fleiri akveita rottur væri á staðnum og að betur mætti ef duga skildi í baráttunum við þessi meindir. En ætli maður hlífi ekki konungreinu við slíkri sendingu og hendi kvíkidónum frekar í sjóin. Hrafnkell teygði sig niður og tók gildrurnar upp, losaði bráðinu úr og gekk svo frá þeim á nýjanleik með ossbíta í og fór út og lokaði kofahörðinu á eftir sér. Í flæðamálun fleygði hann kvíkidónum 3 eins langt og hann gat út á sjóin með orðunum: Far vel, Frans, farið hefur féð betra,
hrópaði hann með hræjunum sem flugu í loftinu og skullu í sjóinn með skvampi. 3. kafli. Að sjá til mín gamla og góða vinar, og hvað kemur til að hann fleygir afla í sjóinn í stað þess að nýtast til hann? Hvað hefur orðið hinn nýtna mann sem kann öðrum mönnum betur í höfuðstaðnum að nýta hlutina til síðasta ráðs? Heyrðist hlæjandi rödd að baki Hrafnkels það bil sem hann sleppti hendi af rottunum 3. Fyrirgefðu Böðvar minn, en þú hefur vantanlega getað nýtt þér þennan afla minn. Ég skal muna þetta næst þegar ég verð var og geyma þær með þig í huga. En góðan daginn. Þú eins og ég ert líklega orðin langaugur eftir róður af veðri, sagði Hrafnkell við Böðvar sem kom labbandi til hans. Hann teygði sig í brjóstassa skyrtunar innan undir þykkri lopapissinu og dró fram pípuna sína. Í hægri buxnavastanum geymdi hann tóbaki sem hann tróð í pípuhausinn og bara elda og saugaði sér reykinn. Svo verðist sem töluvert sig á rottum í borginni. Við alltíðend höfum fengið nokkur stykki í gildrurnar okkar, sagði Hrafnkell. Sama hér, við erum í hreinustu vandræði með kvikindið og eigum í basli með að halda skúrgarminum hreinum af þessum ófögnuði. Kvikindin nagar svotan óhemju og sóðskapur mikill af þessu. Og svo smýgur þetta inn hverja smugu sem á kofanum og engan nast á að finna sér inngöngu laug. Nú ef ekki, þá tönnum beitt og nagað í gegn. Í kjölfari kemur svo heill flokkur, rottu her, stormandi inn og tekur sér bólfestu, allt óvelkomið, og pláan vext með endalausum gotum kvendýranna. Daginn þegar við tókum fram eitt tóið okkar og búið að naga það svo að við verðum að skera það í sundur á nokkrum stöðum og splæsa aftur saman til að geta brúkað það, sagði Böðvar og tók munnin og hústaði eins og lungun ætluð upp úr honum. Máli virtist vera honum ofarlega á baugi. Kvefið ætlar aldrei úr mér, sagði hann á milli hóstakveðana. Böðvar tók pípustertin sinn fram og innan stundar stóðu reykjabólstrarnir út munna beggja mannana og meðan þeir töluðu hvor við annan, enda báði snillingar í að tala og reykja í sömu andrá. Eftir fleiri orðum ástandi í skúrnum mannana barst talið að sjónum og sjómennskunni og fiskidrættinum eins og gjarnan gerist þegar formenn á fiskibátunum koma saman. Búið vera að afgreiða rottuplógun og báðu orðnir ásáttur að halda baráttina áfram við skjaðræðis pláguna sigur innist. Böðvar leit upp í himinin. Reykjabólstrarnir sem gengu út munn hann hurfu jafnharðan út í vindin. Hann sneri sér að Hrafnkeli. Mikið hann loksins byrjar að ganga niður. Ég trú að sjóveðu verði komið í fyrramálið eða í síðasta lagi seinnipartin á morgun. Böðvar var komið með hægri hönd sín og kaf ofan í hægri buxnavasa sinn og gramsaði þar í örvindingafullir leit að eldfærum til að kveikja betur í tóbakinu sem hafði að mestu slokna í vegna ómikils raka í því. Í vasa sínum geymdi hann ýmislegt dót eins og lykla, vasanhníf og snepla sem voru svona leið minnisblöð. Allt þvældist þetta nú fyrir honum og töfðu mikilvæga leitin að eldspýtnastokki eða stökum eldspýtum sem kynna leynast í vasanum. Maðurinn varð að játa sig sigraðan. Æjæ, þar fór í verra. Eldspýtnastokkurinn minn tómur og ég held að annar stokkur væri í vasa mínum, en hann liggur líklega á eldhúsborðinu heima. Hrafnkell stakk hendi ofan í sinnvasa og dróð þaðan upp stokk og rétti honum. Lítill logi stóð upp af nettri eldspýtinu sem lói mannsins skýldi fyrir vindinum og meðan login skerti á svo til kulnaðri glóðinu í pípuhausnum. Böðvar sög stertin sinn líf var komið í og allt orðið aftur eins og ætlast var til. Þetta betra, heyrðist í honum. Aftur stóðu mennirnir tveir með sína pípuna í munninum og héldu spjalli sínu áfram. Vindurinn kom svona í kviðum og einni snarpri kviðu munaði minnst að húan fekk að höfði Hrafnkels sem snarraði skellti hönd sinu ofan á höfuðfatið og bjargaði verðmæti frá að fjúka í sjóinn. Bátar sjómannanna lágu í fjörinni. Færi og tóg voru ýmist við hlið þessara báta eða borð og tilbúin til notkunar.
Formaður útgerðarmaður fleyjana sá allt væri gert klárt svo unnt væri að ýta frá landi undir eins og veðri segði já. Út á höfninni lágu nokkur skipi stjóra. Þetta voru stærri skip. Þarna voru einnig tvímastra kútterar sem íslenski sjómenn voru í æríkara mæli að eigna sér og sækja sjóin á. Kútterarnir voru stóru og öflug veiðiskip sem gátu farið töluvert lengra en menn höfðu möguleika á að gera á litlum árabátum. Kútterarnir gátu aðtapna sig í verri veðrum og ágjöf skipti þá ekki eins miklu máli og opnu árabátana. Voru þeir enda þilfarskip með talsvert af innbyggðum vörnum í glímunni við áskalega ölduna sem meildi sig þegar vindar blésu eins og undanfarna daga. Byggingala kútterarna jók sjóhæfnina og leið öryggi áhöfnarinnar sem unnu á þessum skipum. Þótt sjór gengi yfir bát og menn hélst sjórinn ekki við né heldur kallaði á austurstróið, heldur rann eftir þilfarinu og út lensportin á síðunni án þess að gera annan skandal af sér en að vökva örlítið mannskapinn og timburverki og í verstafalli taka með sér gogga og kannski aðgerða hnífa og einstaka vasanýf sem einhver áhafna meðlaumur misti í ógáti niður á dekkið og var ekki nógu snöggur að taka upp aftur áður en aldan reið yfir. Atviki kallaði vísu ákveðin orðaforma fram og var í sjómannsins. Að öðru leyti var málið ekki alvarlegt. Alltaf mátti fá sér annan hníf og annan vasanýf og annan gogg í landi. Á þessum kúttunum var allur aðbúnaður sem vonandi var betri og menn gátu búið borð og dvalist í upphituðum vistarverum og hvílst í sínum kojum og etið skrínukostin í þægilegu umhverfi neðanþilja. Nokkuð sem var útilokað í opnum róðrabáti sem rúmaði litlu meira heldur en kallana sjálfa og einfaldan búnað þeirra til veiða og aflan sem þeir drógu. Vissulega voru kútterarnir bylting sem margir væntu mikils af, en upp í stað íslenska flotans var samt árabáturinn. Hann var það sem mest mætti á fyrir íslenskan efnahag. Ytri höfnin var á að líta eins og skógum mastara sem lítilega hreyfðist. Skipin snerust á legufæranum í breytilegum vindinum og þar var ekki tekið tillit til stærðar skipana. Sumir kútterarnir á legunu voru mannlausir og líflausir að sjá. Í öðrum bjuggu menn annars staðar af á landinu uns verti var að baki. Sumir kútterarna voru erlendir með erlendir áhöfn. Þótt skipin stækkuðu var samt til lögmál sem allir urðu að beygja sig fyrir. Hafið og aldan sem íbjóð gríðarlegur og eyðandi kraftur sem menn urðu að gæta sín á. 2 flutningaskip lágu út á. Borð sáust menn sinna verkefnu sem þeim hafði verið falið af yfirmönnum sínum. Þetta voru stór og öflug skip smíðuð úr stáli og hnoðuð saman með sérstökum hnoðnöglum og styrkt bæði til siglingar í ís og til að þola allar hamfærarnir á höfunum. Stundum heyrðist hróp og köll frá þessum mönnum sem barst með vindinum til kallana í fjörunni. Hvaða mál þessi menn töluðu gátu hvorki hrafnkjallni böðvar grein. Til þess var fjarlægðin og mikil, en þeir vissu að mannskapurinn var af Erlendubergi brotin. Annað skipið hafði margsinnis komið til Reykjavíkur með sína erlendu áhöfn. Þessi skip áttu það sameiginlegt að bíða losunar og svo lestunar til að geta sem fyrst létt angjörum og haldið til hafs. Ákveðin lömun á völdum veðurs hamlaði flutningsbátanum för út í skipin. Verkið lá því niðri af óviðráðanlegum orsökum. Hávaxinn maður snyrtilega klæddur gekk eftir veginum með frá sjónum. Hann var léttstígur og klæddur í þykka hettuúlpu með derhúfu á höfði eins og algengt var í borginni. Maðurinn gekk sinn léttu skref og blístraði lítinn lagstúf. Hann vætti vísifingur sinn og strauk með honum yfir yfirvaraskeggi sitt, fyrst hægra megin og svo vinstri helming skeggsins. Framundan sér og eilítið til hliðar kom hann auga á 2 menn í hróka samræðum. En hann kom nær, þekkti hann Hrafnkell og Böðvar sem veittu honum ekki athygli. Þegar hann nálgaðist gat hann ekki lengur á sig setið og hrópaði: Hvað að sjá til ykkar, pilta mínir? Með af allan reikin í kringum ykkur mætti halda að það veri annarkot kveiknað í ykkur sjálfum eða einhverju dóti sem hjá okkur er. Mennirnir sneru báðir höfðu sínu til hljóðsins að baki sér.
Böðvar var fyrir til svars. Að heyra þetta. Vertu bara stiltur, ellega setjum við á því frímerki, pökkum þér inn og sendum aftur til Danmörkur með næstu skipsferð. Böðvar sög hressilega sér reykinn úr pípunu sinni og blés út í andrúmsloftið. Í kjölfarið fylgdi svo önnur hóstakveða engu minni heldur hinn fyrri var. Maðurinn fór í keng undan sínum hósta. En komdu blessaður gamli vin og talaði stundarkorn við okkur, sagði Hrafnkell og rétti honum hlæjandi hönd sína og bætti við. Ekki taka Böðvar of alvarlega. Þú veist hvað hann stundu snöggur til svars án þess að meina neitt illt. En hvað að frétta úr borginni? Eru nátthrafnarnir til friðs eða þarftu að eiga við þá og jafnir smetla járnun utan múlnum þeirra og færa á stöðina til frekari skrafs? Blessaðir báðu tveir. Olsen Larsen horfði á Böðvar sem var í einum keng fyrir framan hann og hóstaði og hóstaði. Nú, vaktirnar ganga vel og borgarinn til frið, svona í flestum tilvikum, en vitaskuld kemur fyrir að menn bregði fyrir sér verri fætunum og taki spor sem þeir ættu alls ekki að stíga. Og þá kemur til minna að kasta sér næturvörð eins og líka lög landsins gera ráð fyrir. En hvað kemur til að þið hangi hér í flæðarmálunni bladrandi hvoru annan í stórreykingum í stað þess að vera út á flóanum að fiska í bátana ykkar og afla tekna fyrir bú og samfélag? Olsen Larsen næturvörð varð aðeins að fá að svara fyrir sig vegna undangengi skot Böðvars á sig. Hóstinn leið hjá en bjó til tár í augum Böðvar sem nú hafði reist sig upp og benti því annarri hendi sinni til himins og þurrkaði sér augun með hinni og sagði hásum rómi: Nú þetta ástæðan. Böðvar ræksti sig og röddin var aftur eins og hún átti að sér að vera. Veðri, vinur. Veðri gerir að verkum að við stöndum hér og spjallum saman í stað þess að stunda sjóin í dag. Nú var eitthvað farið að gerast við aðra bryggjuna sem nýverið var risin á Hefnastæðinu og stóð eins og spjót út í sjóin og átti að þola mikinn öldugang án þess að haggast. Vitaskuld var bryggjan gríðarleg búbót og mesta þarfa þing sem auðveldaði mönnum alla vinnu og með aðgang að bryggjunni gekk þjónustöðinu við skipin hraða fyrir sig en áður þekktist. Fiskibátarnir nutu á góðs að bryggju hausnum sem eftir byggingu hennar gátu lagst þar að og fleygt aflánum á bryggju gólfið þar sem menn með sína handvagna eða kerrur með hesta spennta fyrir setti fiskinu upp á og fluttu yfir í verkunastöðuna á lögðum vegi. Engu blöðu var að fletta að bryggjan var mesta þarfaþing og til mikils hægðarauka og reyndar bylting frá sandfjörunni. Að vísu þurfti að greiða eigendum bryggjunar gjald fyrir afnotin, en gjaldið skilaði sér tilbaka í skjótari afgreiðslu bátana og þægindunum. Bátarnir sem notaði voru til að flytja varningin til og frá skipunum lágu bundnir við bryggjuna og veltust til og frá í öldunni og nödduðust utan í timburverkið. Veðrið hafði hægt nóg til að hægt væri að kalla út mannskapin sem tók sér stöðu borð í þessum bátum og réri út í skipið sem lengur hafði beðið. Karlarnir sem fylgdust með veðrinu borð í skipunum byrjaði að gefa bryggjunu auga og sáu mennirnir stigu borð í knerrina og gerðu sig klára að sínuleiti. Hvæs barst frá skipinu gufuspilin fóru í gang. Hvæs sem barst yfir til mannanna sem stóðu í fjöruborðinu og fylgdust með. Bómur við fremstu lúan lyftust og náðu réttri hæð. Allt var gert klárt undir eins og báturinn lagðist að stórum og þungum skipsskrokknum. Sérbúið net fullt af varningi úr lestinni kom upp fyrir lestarkarmin og var slakað niður í bátinn sem beið eftir farminum. Karlarnir losuðu krókin úr. Nokkrum mínútur síðar barst önnur hífing sem fekk sömu afgreiðslu. Jæja, mikið var að líf hefur aftur færst í tuskurnar og menn loksins byrjaðar að starfa, sagði Hrafnkell við Böðvar og Larsen næturvörð. Fáum okkur göngutúr yfir til kallan og athugum hvort þeir hafi ekki einhverja fréttir sem við höfum enn ekki heyrt. Hrafnkell hugsaði til hreyfings og vildi fá vini sína með sér í þessa ferð. Böðvar og Larsen gengu með honum. Fótsporin sem fætur þeirra mynduðu sá skreinilega í sandinum. Bryggjan iðaði öll af lífi. Þar sem áður ríkti stöðunum með vindin einan leikandi mannverkið heyrðist tal og hlátarar manna.
Menn með hesta spennta fyrir vagn og aðrir með handvagna sáu slappandi eftir veginum í átt að bryggjunni til að nota undir vörurnar úr skipinu. Vagnarnir innihéldu flestir saltfisk sem kaupendur erlendis höfðu gert samkomulag kaup á við íslenska framleiðendur. Og nú komið að því að standa við samningin og senda vöruna með skipunum til kaupenda. Borð í flutningaskipinu gerðist hlutirnir hratt. Bátunum við skipshlið bar ekki meira og sneri frá. Annar bátur tók stöðu hins og þannig gekk uppskipinu fyrir sig, hratt og markvisst. Þegar Hrafnkell, Böðvar og Larsen næturvörðu komu var fyrri báturinn það bil að leggjast upp að bryggjunni. Tók sveiflaðist í land sem einhver nærstættu greip og skellti á bryggju polla. Í botni bátsins lágu nokkrir trékassa með varningi í og poka með hveiti og korni til brauðgerðar og baksturs bæði til heimabrúks og fyrir bakaríið í borginni. Þarna voru einnig nokkrir sekkir af sykri, en sykurskorti hafði verið í Reykjavík dagan og undan og sykurinn því skammtaður í versluninni. Farmurinn nú leysti þann vanda. Eins og vanalega heyrðust hróp og köll sem bárust bryggjusvæði strax og menn hófu að taka upp úr bátnum og koma fyrir á auðum pöllum kerrana sem biðu á bryggjunni og koma saltfisknum borð. Öðru hverju heyrðist hestur frussa, annars sást japla á beislismjölunum upp í sér. Að öðru leyti voru þeir rólegir, enda vel tamdir og vanir svona vinnu. Kúskarnir, allt unglingar, stóðu við hlið hesta sinna. Þeirra verk var að ganga með sínum hestum til skemmu, svo aftur niður á höfn, fram og tilbaka eins verki laug. Góðan daginn, hvernig gengur? Sagði Hrafnkell við einn verkamannin sem streittist við að koma kassa upp á kerru. Góðan daginn, farið þið aðeins og ég geti aðtapnum mig betur, sagði maðurinn án þess að svara spurningu hans frekar. Honum lá greinilega mikið á. Hrafnkell steig til hliðar. Augljóst var ekki mikið fréttaflutning á meðan hamagangurinn var hvað mestur. En hann þekkti ástandi og vissi allt kappi sem hljópi menn á slíkum stundum og var því ekkert að gera sér neina grillu vegna orða mannsins og skeytingarleysi vegna spurningar hans. Og maður mávist heldur ekki trufla vinnandi menn. Var alltaf eitt af því sem ámundi faðir hans kendi honum hann enn var lítill drengur. Kúskurinn sem var fremstur fékk á sinn pall og lagði að stað upp bryggjuna. Báturinn leysti festar og tók skrið í átt að skipinu. Á miðri leið mættust bátarnir. Í skauti bátsins sem kom satt séra Þorgrímur prestur í borginni. Ekki var algengt að sjá hann á þessum stað. Á sínum yngri árum reri hann til fiskjar frá Vestfjörðum á 8-æringnum Guffa, en gekk svo að Guði á hönd, dreif sig í prestaskóla og tók eftir það ákvörðunum að þjóna drottni og fluttist að vestan og til borgarinnar til að sinna sínu prestakalli sem biskupinn veitti honum og blessaði hann í. Þar sem þremenningarnir þekktu allir sér að Þorgrím, gengu þeir til hans. Breitt bros breyttist yfir andlit sér að Þorgrím. Sælir, piltar. Það kom svo litið skrítin svipur á ykkur þið sáu mig með stýrisvegin í hendi í stað þess að standa á bak við púltið í kirkjunni og flytja predikun dagsins. Séra Þorgrímur teygði sér til vatnsflösku í bátnum, skrúfaði tappan af og fekk sér góðan sopa af heilnæmu vatni úr flöskunni. Og ekki segi ég það nú, sagði Larsen næturvörður og strauk yfirveraskeggið. En hvað kemur til að þú ert hér en ekki þar sem þú ert ráðin til að vera? Ekki ætla þú að segja mér að þú hafi yfirgefið Guð þinn til að þjóna öðrum herrum. Það vonast spurt sé, ástæða þess að ég er hér en ekki þar, að ráðin formaður bátnums forfallaði skyndilega og einhver á staðnum vissi mína fyrri stöðu. Þá var leitað til mín og ég bið að hlaupa í skarðið. Sjálfsagt var að verða við þessari bón og æfa leið upp gömul handtök. Spurning þín að ég sé hættur að þjóna drottni og komin til að starfa hjá öðrum herra, að svari við þeirri spurningu vitaskuld þvert nei. Maður yfirgefur ekki sinn lifandi Guð og hví ætti ég svo sem að gera slíka ósvinu og heimsku? Séra Þorgrímur hirti ekki þótt hann talaði sínu máli á háu nótunum og skaut bátsinn.
Margir aðrir á staðinu gerðu það einnig og tal hans skar sig ekki úr fjöldanum. En vegna orða hans Guð og Drottin litu samt nokkrir á hann með svip sem bar í sér hugsanir eitt og annað og ekki allt velviljað boðskapnum upprisin Jesús. Séra Þorgrímur hélt áfram: Strákar, úr því að þið eru staddir hér gott tækifæri til að segja ykkur frá bæna og söngstundin sem ég langar til að vera með í kirkjunni í kvöld klukkan 8. Þið sjómennirnir hafi gott af að styrkja trú ykkar og jafnilega að segja nærstöddum frá vitnisburði verk Drottins í eigin lífi. Og þú, Larsen minn, Drottin vill fá að vera með þér á næturgöngunni. Jæja, piltar, hvað segið þið kostabóð mitt? Böðvar setti upp skrítinn svip og varð vandræðalegur, leit niður og gerði hring með tánum í bryggjugólfið. Bæði Larsen næturvörður og Hrafnjall formaður voru strax með á nótunum. Ég læt sjá mig hjá þér í kvöld og tek Bjargveig konu mína með mér. Stund með Drottni lyftir upp andanum og það sem ekki hefur róðum séð en allt útlit fyrir að morgundagur ber í sér enn einn sjóróðurinn tilvalið að lofa Drottin í kvöld. Larsen tók í sama streng, sneri sér svo að Böðvari og setti hönd sín á öxl hans og sagði: Kemur þú ekki líka með okkur? 4. kafli. Böðvar var ekki undir þessa spurningu búinn. Hann sem alla jafna var skjótu til svars með já sitt og nei á hreinu og oft óvægnu orðum, en núna hikaði hann. Maður sem lét engan eiga neitt inni hjá sér var skyndilega orðvana og vissi ekki hverju skildi svara. Kannski var spurning Olsen Larsen of einföld, kannski gekk hún nær hjarta hans heldur en hann gat viðurkennt og borun upp með meiri hlýju og alúð heldur en þessi harðgerði maður hafði áður kynnst. Böðvar, sem var þekktur á meðal sjómannan í borginni sem harður sjóhundur, sem ekki kallaði allt ömmu sína og réri oft einskipa og þegar allir aðrir formenn í borginni heldu keri fyrir vegna veður, upplifði veikleika í sínu fari sem hann kunni ekki að bregðast við. Og hann fann til mýktar í sínu hjarta. Eitt augnablik reyndu meira að segja tára brjótast fram og renna niður kinnarnas. Eins og slíkt væri boðlegu gerningur hjá virtnum formann og aflaklóu verandi innan alla harðjasta bryggjunar sem blótuðu og streðuðu og notuðu röddina með mesta styrk þegar munnurinn var á annað borð opnaður. Menn sem báru á sjálfum sér pakka, poka, trekassa og annan varning úr skipinu svo svitan lagði af þeim. Hvað var í gangi? Hví leið honum svo? Var hann að missa vitið og líkastur vælandi kerlingu? Allt var fyrir honum svo rugglingslegt og einkennilegt. Átökin voru öll innramið honum og ósýnileg öðru fólki. Hann vissi vel að Hrafnjall ekki bara fór með sjóferðabæn og las daglega í Biblíunni heima fyrir, heldur einnig að hann greip til bókarinnar og útleiðinni og las nokkuð vers þegar sjór var stilltur og hægt vik. Böðvar vissi og kirkjuferðir hans sem Drottin var lofaður á, eins og Hrafnjall sjálfur orðaði þetta, þegar tóm gafst frá sjósókninni og sér hann auglisti stund. Böðvar gat svo sem vel viðurkennt að oft hugleiti hann hvað það væri sem Hrafnjall og Bjargveig kona hans sóttust eftir með kirkjuferðunum og hvað Guð væri fyrir þeim. Sjálfur hafði hann enga sérstaka skoðun á Guði og mat hvorki góðan eða vondan heldur eitthvað sem hugsanlega var, nú eða var ekki og sem slíkan hlutlausan í hverju máli. Skapari, lífgjafi, frelsari, eins og Hrafnjall talaði Guð, var ofar skilningi Böðvars. Tími Böðvars var einfaldlega mikilvægur en svo að hann brúkaði hann í slíka vitleysu. Biblíufræði ráku senda á hvers annars horn þegar upp var staðið. Að vísu hafði Böðvar lítið lesið orðin nema í mestalagi versin sem flutt voru undan eða eftir sjóferðabæn mannanna í fjöruborðinu. Að karlmaður hefði ekki komið nærri getnaði Maríu hún var þunguð af Jesús heldur þarna, hvað heitir það nú aftur? Já, heilagur andi, var eitthvað sem heili hans gat ekki móttekið, né heldur samþykkt með einu móti. Þetta voru honum á framandi og gersamlega andstöðu við allt sem hann þekkti. Átti hann ekki sjálfu börn með sinni konu og kviknaði ekki þetta líf í kviði hennar eftir sæðiskju frá honum. Hann vissi ekki betur. Eingeiti sonur Guðs, heilagur andi, Jesús, frelsari mannanna,
í heimi sem blæddi, heimi sem fólk dói eins og flugur á völdum sáborgar og herja ríkjana sem geistust fram á hestum og vögnum með sverðum, framhlaðningum og öðrum tólum til að sölsa undir sig lönd og eignir mannana. Þvílíkt bull, fuss og svei. Augnabliki var sífellt ruglingslegra og þversagnakendara hjá Böðvari en samt í grunninn áhugaverð. Eitthvað líf hafi kviknað sem setti allt þetta af stað. Var Böðvar formaður að blesa virkilega að missa af einhverju áhugaverðu með því að ganga ekki sama veg og nætuvörðurinn Olsen Larsen og Hrafnkell formaður gerðu? Spurning Olsen olli honum hugsunum og pælingum sem ekki hafðu áður komið upp. Allt gerðist þetta innan ís og þys, hróp og köll blanda saman við hófatinn og freti einstakar hrossa sem framjá gengu. Smá saman komst hann aftur í rétt samband við sjálfan sig. Böðvar fór í vasa sinn og tók fram pípuna og tróð tóbaki í hana. Hann hnippti í Hrafnkell sem stóð fyrir framan hann með hendur í vösum og fylgdist með gangi mála. Eldspýtnastokkur Hrafnkell skipti hendur og Böðvar snýri sér undan vindun til að fá skjól. Hann tottaði stertinn sinn uns reykurinn tók að streyma út hitt munnvikið. Böðvar var ekki alveg í réttu sambandi við atburðarásina sem gerðist í kringum hann akkurát á þessu augnabliki með allar sínar spurningar. Olsen Larsen sem bar upp við mannin eina einfalda spurningu en beið ekki svars og hugleiddi heldur ekki hvað framfór í huga hans og hvernig átti hann svo sem að geta gert það þegar engin svipriði sáust á þessum harðgerða sjóhundi og dugnaða manni sem bentu til einhvers konar átaka í honum sjálfum. Olsen Larsen var eins og hver annar maður við sínar eigin takmarkanir. Að skyggnast inn fyrir í öðrum manni var hún með einfaldlega ofviða. Á stöðum sem margir komu saman á heyrðu menn oft nýjustu fréttir. Vinnan í kringu skip sem komu frá útlöndum flugu fljótt bæinn. Þegar svo póstskipi sjálf lá við stjóra jókst fórvitni manna allan helming. Sjálf drottningin var á legunni og komin alla leið frá Danmörku með farm innanborð sem Íslendingar höfðu lengi vænst og beðið eftir. Alltaf var gaman að fá sendibréf frá fjarstöddum ættingja, hvort sem bréfið var langkundur eða að fá inn orð á miðju blaði með undirskrift. Komur erlendar skipa til höfuðborgarinnar höfðu ótrúlegt aðdráttarafl sem gerði að verkum og oft var margt mannin við höfnina þegar vinna var komin í gang og varan byrjaði að berast í skemmurna og svo áfram í búðirnar. Fólki fylgdist með hvað kom. Vöndunin sem oft var í matvöruversluninu og í öðrum deildum verslunarinnar jók verulega á áhuga manna. Á póstuðinni í Reykjavík biðu allmörg bréfi sekkjum tilbúin til að fara borð. Þetta var nokkra vikna samansafn einkabréfa og bréfa viðskiptalegs eðlis. Eitt bréf ferðaðist mörg þúsund sjóminna leið áður en spenntar og oft skjálfandi hendur fengu það og gátu loksins rifið það upp og komist að innihaldinu. Bréfin fluttu fólkinu ýmis gleðifregnir eða sorgarfréttir sem fólk þurfti að fá og vita og glíma við. Einhver hafði látist í fjölskyldinu af slysförum, af sjúkdómum eða með eðlulegum hætti sökum elli. Veikindafréttir bárust í blanduð uppgang og hamingju. Öllu ægði þar saman. Mannlist flóran enda einn stór og víðáttumikil breiða atvika. Engin borgarbúi gat neitað því að þessar skipakomur höfðu ákveðnum sjarma að búa sem gáfu lífinu í Reykjavík annað yfirbragð þó ekki væri nema stutta stund. Margt var að vera og fullt af nýjum og ferskum vörum sáust í búðunum, þótt innan og saman við væri vara sem óbrútin náungi ytra lætt inn á milli og kom skemmt til landsins. Bjargveig, kona Hrafnkell, lendi einmitt á möðkuðu hveiti sem hún verslaði matvörubúðinu og hugðist brúka til baksturs heima. En kaupmaðurinn brást þegar við og lét hann að fá annan hveitipoka lausa við óværuna. En gat þess svona í framhjáhlaupi við frú Bjargveig að maðkurinn sem Arna hefði nú engan drepið ennþá og glotti leið. Þótt margt fólk heyrði og smjattaði svo á því sem það heyrði við aðra, var fráleit að slíkt ætti við alla. Sumir voru vandaði menn sem gættu þess að flytja einvörðingu staðreyndir.
Þetta fólk tilheyrði fráleitum hópi manna og kvenna sem fluttu fiskisögu með engan grunn undir sér, sem sáum að hendist og ógnarhraða með bæinn sem í versta falli var það risastóru fjalli hjá síðasta flutningsmanni. Svona fréttaflutningu var ekki eftirsóknarverður fyrir menni svo Hrafnkel, Olsen Larsen og Böðvar, heldur hann einn sem greindi rétt frá atburðum. Drottningin var svona lítil vin í huga margra Reykvíkinga. Í bréfi sem menn fengu til sín frá fjarstöddum ættingja ytra kom oft fram markverður atburður í blandu upplýsingar eigin hag. Alltaf voru einhverjir til að greina frá atburðum sem vakti áhuga nærstaddra. Sá lausmáli var sem vonlegt var ekki langlífur í svona hópi og fréttaflutningur slíks manns fór fyrir ofangarð og neðan og frétti sem hann flutti var ekki talið ástæð til að vera neitt að festa sér í minni né flíka frekar með. En rétt það að stundum ratast kjöftugum satt orð og munn. Hrafnkell gekk rólega Olsen Larsen og sagði: Jæja, Karlinn, skildi bíða þín bréfað utan, þú átt marga ættingi kóngsins Kaupenhafn sem neita að gleyma þér, þykist ég vita. Olsen Larsen bar vísifingur upp að velsnirtu yfir að skeggunu og strauk það samkvæmt vananum, leit svo á Hrafnkell. Gleyma mér? Enginn hefur enn gleymt mér, kæri vinur, og ég veit heldur ekki til þess að einhver sé að reyna slíkt, sagði Olsen Larsen ákveðinu röddu. Í svari hans mátti greina í litla móðgun sem ekki var áætlun Hrafnkels að framkalla hjá honum. Olsen Larsen vatt sér undan stundakorn en sneri sér svo aftur manninum. En svo að ég svari spurningu þinni þá á ég reyndar von á bréfi, já, og ég býð spenntur eftir að það berist mér. Bróðir minn sendi mér yfirleitt orðsendingu og eins og vanalega á hann einnig von á bréfi frá mér og minni fjölskyldu með þessu skipi. Bréfi lagði inn á pósthúsið daginn og ofan í einhverjum pókana sem Bói póstmaður kemur með og eftir. Já, sagði Hrafnkell, alltaf gaman að fá fréttir frá fjarstöndu vinum sínum. Orðalag hans áðan hafði verið klaufalegt og talað gegn hans eigin vilja, en svona bara gerist líka hjá vandaðasta fólki. Böðvar blandaði sér í samræðunar. Þetta minnir mig á að ég á von á nýri seglstölu og blesa frá seglaverksmiðju í Kóngsins Ká. Aðalseglið borðið orðið fúið og tími til komið að skipta því út fyrir nýtt segl. Sé seglið hins vegar ekki með í þessari ferð, líða kannski margir mánuði þangað til farmönnum best mér. Síðasta skip sem kom hafði sendingun ekki meðferðist þó að vonist hefðu til þess. En verslunareigandi sem pantaði segli fyrir mig reiknaði fastlega með því í þessari ferð. Piltar mínir, piltar, hvað í gangi? Hrafnkell rétti upp hendi upp að hljóð. Ekki gleyma Guði í öllu þessu ferli. Hann hefur margótt og lofað að vel fyrir sjá og segist engum hafa gleymt. Og hefur hann ekki skilað okkur öllum heilum heim hingað til og varðið bæði knörr og áhöfn. Hrafnkell lagði hægri hendi sínu á vinstri ögn Böðvars og sagði: Böðvar, drottinn er með sérstaka vernd yfir þínu lífi. Hann talaði þetta til mín rétti þessu sem ég fannst ég knúin til að segja þér. Amen, hrópaði Olsen Larsen. Hróp hans yfirgnæði hróp mannan á bryggjunu og hafði sínar afleiðingar því að piltur sem í þessu bar sykursekk á öxlinni brá svo við hið skyndilega neyðarvein, eins og hann sjálfur sagði síðar, að honum fipaði skangan og misti pókan og bryggjuna sem rifnaði við höggi og hlutir sykursins lag á milli rimlan og í sjóin. Hvað er að þér, maður? Þarftu að öskra svona? Ertu orðinn geggjaður? Heyrðist í sármóðguðu manngreinu. Engu að líkara en að talaði með grátstafinn í kverkonum. Hann bógraði yfir pókanum og reyndi að taka hann þannig upp ekki færi meira verðmætum sykurinn til spillis. Egillinn brá þegar við og vildi hjálpa til en við það kom ókyrrð og klárinn. Hreyfing komst og á nærstadda hesta og þeir hreyfðu hausan upp og niður, órólegir, óvissir hvað væri að gerast. Sumir af þeim kröftuðu fæti í trególfi til merkis óróa sinn. Eklarnir voru allir kunnugir sínum klárum og gátu fljótt að róa þá. Smá saman fælist allt í sama farveg
og hestarnir hengdu aftur sinn haus. Smá spenna hafði myndast á staðnum sem fljótt hjaðnaði. Atviki hindraði Böðvar í að svara, var hann ekki frekar reyndur eftir því, en orðin rótfestust í hjarta hans. Hestar og vagnar skröltu á hjólum sínum eftir malaveginum ofan við flæðarmólið og beygðu til hægri inn á bryggjuna og stöðvaði för við næsta vagn sem beygði. Klárarnir jöfluðu á beislismjölunum eins og einhverja næring væri að hafa úr þessum mjölum. Kúskar og sumir frekknótur og með derhúfur á höfðinu héldu í taumana og stjórnuðu öflugum skepnunum. Hrossin gengu með sínum stjórnand á sama hraða og þeir og stöðvuðust þegar stjórnandinn stoppaði. Samband manns og hesta var algjört og ekki upp á annað boðið. Kúskur kom akandi eftir veginn með 5 lýsistönnur úr tré á vagnir sínum sem allar innihéldu hákallalýsi sem kaupandi í kóngsins kaupanhafn hafði verslað af framleiðanda. Verðið var frekar lágt þessa dagana en samninga var að halda og því ekki neitt annað að gera nema að senda vörun út og vænta hækkandi verðs. Á sömu vögnunum var saltvirkur sem stafla var í haug á kerrunum og á það látið eins og toldi. 3 saltvistvagnar stóðu hver á eftir öðrum og biðu næsta báts. Báturinn sem það bil var að leggjast upp að var hlaðinn póstbókum sem margir biðu spenntir eftir. Bói fór pósthúsinu beið með sinn vagn tilbúin. Tilkynningin hafði borist frá bátnum á undan að næsti farmur úr skipinu var pósturinn. Þegar tilkynningi var komin var maður á bryggjunni gerður út af örkinni sem næst skokkaði léttstígur upp bryggjuna og eftir veginum að pósthúsinu og bar orðstendinguna áfram til þeirra. Bói, miðaldra maður, skellti upp húi póstsins og íklæddist einkennisjakka fyrirtækisins. Hann greip með sér 2 poka sem hann skellti ofan á pallinn og linnti ekki látum fyrir en allir 10 pokarnir sem áttu að fara um borð í drottninguna voru komnir út úr pósthúsinu. Klárinn beið rólegur á meðan hún hengdi haus og virtist vera sofandi. Hann var orðið þessu vanur og var ekkert að kippa sér upp við það þótt kerran hristist lítið eitt pokarnir skullu á henni. Hrossi lyfti hausnum og horfði aftur fyrir sig og á Bóa sem kom gangandi. Hvort Hrossi var fegið komu hans eða ekki gat engin maður vitað um. Engin svipriði voru á skepnunni sem gaf eitt til kynna og engin maður veit heldur hvað í einum hesthaus býr. Áður heldur maður hélt af stað tók hann fram neftókbótspungin sinn, haglega gerðan kindahorni og fekk sér eilitla hressingu. En honum var ekki lengur stætt og verk framundan. Bói bar vasaklút upp að nefinu, snýtti sér með háum hvelli og greip beislistaumin og gekk af stað þessa nokkra mínútnum göngu. Á skjólborðið vaxins vinstra megin var ritað ritningaverð sem póstmaðurinn Bói vissi ekki hver skrifaði né heldur hver lengi versi hafði verið þarna. Fyrir allmörgum árum og eftir frí helgarinnar voru þessi orð komin á skjólborðið. Þar sem yfirmenn póstsins voru sáttir við fráganginn og hafa svona orðsendingu á vagni merktum fyrirtækinu, leyfðu forsvarsmenn póstsins henni að vera þar áfram. Póstvagnin fór víða borgina og margir borgarbúar höfðu lesið þetta magnaða ritningaverð. Með tímanum og eftir margan barning við regn, vind, snjó og frost höfðu þau talsvert dofnað en voru þó enn vel læsileg. Orðin eru eftirfarandi. Er nokkur sá faðir yður á meðal að hann gefi syni sínum biðin fisk höggorm í staðinn. Lúkasar Guðspjall, 11. kafli, 11. vers. Kunnuleg hljóð bárust manninu frá járnklæddum vagnhjólunum sem rúluðu eftir malargötunni. Vagnin ýmist hallaðist til hægri eða vinstri eftir því sem hjólin lentu ofan í hólunum og veginum. Bói póstmaður stóð fremstur í röðinu og beið póstpokana. Undir eins og báturinn var komin upp að bryggjunni, handlönguðu röskir mennirnir pokana sín á milli uns allir sekkirnir stóðu á vagninum. Bói lagði af stað eftir rimlaborðinu með sjóin undir sér. Kerran fyrir aftan Bóa bar saltfisk.
Hver fiskurinn eftir annar gekk á eldingahraða frá einni hendi til annar og hafnaði í bátnum sem lítilega ruggaði vegna vinnu mannanna borð. Helmingurinn af farmi næstu geru fluttist yfir í bátinn en þá gat hann ekki borið meira og hann hélt þegar út í skipið. Hrafnkell, Böðvar og Olsen Larsens hafðu fengið nóg í bili. Séra Þorgrímur stjórnaði bátnum sem næst kom og sami hamagangur hófst. Veðrið var gengið niður og ekkert sem benti mönnum á annað en að sjófuðu yrði í bítið morgunin eftir. Á bryggju endan kvöddust mennirnir og Hrafnkell gekk inn í bæinn og til sinna manna til að tilkynna þeim að vera við bátslið klukkan 05 næsta dag. Sama gerði Böðvar við sitt fólk og aðri formenn einnig sem borgin hýsti. Þetta var þeirra hlutverk. Voru þeir enda mennirnir sem tóku ákvörðun hvort og hvenær róið yrði. Hrafnkell kom við í fjörunni eins og hann var vanur og aðgæti hvort allt væri á sínum stað í fróða ben og klárt til brottfara. Hrafnkell gekk upp eftir hólnum áleiðis heim. Þar nam hann staðar eins og oft áður og leit út á flóan sem hafði verið vinnustöðar hans í mörg ár. Kyrr sjór blasti við honum í stað ólgu og hvítra öldutoppa hvert sem litið var dagan og undan. Ungur maður kom gangandi sömu leið. Hákon Lúðvík, sonur Hrafnkels, hélt á svartri læknatösku. Hann hafði verið í læknisvitjun. Fyrr daginn kom fólk á stofu hans og bað að hann vitjaði sjúkling seima. Fólkið óttaðist að manneskjan væri haldin holdsveiki. En svo var Guði fyrir að þakka að við nánari skoðun reyndist hún ekki orsök sjúkleikans heldur vond ígerð og bólga sem erfiðlega gekk að meðhöndla og græða. Bygging Holtsveikar spítalans í borginni sem var gjöf frá dönsku oddfellóðareglunni til íslensku þjóðarinnar miðaði vel og allt útlit fyrir að hægt yrði að taka byggingunni í notkun næsta ári, 1898. Holtsveikar spítalinn var mikil bygging sem rúmaði marga og myndi verða bylting í aðhlýningu og meðhöndlun Holtsveikara í landinu. Sem vonlegt var hugleiddi Hákon Lúðvík sem menntaður læknir töluvert þetta mál og fagnaði stórhug dönsku oddfellóðareglunnar og vináttu hennar til þjóðarinnar. Hákon Lúðvík hafði verið orðaður við spítalann sem einn af læknum hans. Rétt fyrir klukkan 20 kvöldi gengur Hrafnkell, Bjargveig og Hákon Lúðvík heima frá sér til stundarinnar sem séra Þorgrímur bauð til fyrr daginn. Fólki var allt upp á búið og fannst að tilheyra svona samkomu. Við höfnina var allt með kjörum, hreyfing var komin á drottninguna sem átti næsta áfangastað á Ísafirði þar sem íbúar byðu komu skipsins með jafnmikill eftirvæntingu og Reykvíkingar. Hrafnkell og Hákon Lúðvík tóku ofan höfuðfötin. Hrafnkell bað: Drottinn, vertu með áhöfninni og verndaði ferð skipsins og skilaði öllum heilum heim. Amen. Amen. 5. kafli. Þegar Hrafnkell, Bjargveig og Hákon Lúðvík læknir kom inn í kirkjuna var þar fátt manna. 2 karlmenn og ungur drengur sátu á bekk hægra megin aftarlega í salnum og 2 konur og maður 3 bekkjarlengjum framan. Vinstra megin voru 3 manneskjur og aðra 2 þar fyrir framan. Fólki satt hljótt og teygaði í sig friðin á staðnum. Orgelleikarinn satt við orgelið og steig fótstig tækisins og lék gamlan sálm. Tónarnir risu og hnígu eftir hljómfallinu og eins og léku við fólki sem kom inn. Hvorki Olsen Larsen í Böðvar voru komnir. Spurning var Böðvar en næsta víst að Olsen kæmi og jafnvel kona hans og með þeim Andris Olsen. Andris hafði gefið Jesú líf sitt á svona stund í dómkirkjunni. Séra Þorgrímur var hvergi sjáanlegur. Gat verið að sjálfur séran væri fjarstaddur á boðaðri stund. Slíkt var ólíkt séra Þorgrími, en krosstré bregða sem önnur tré. Hrafnkell velti fyrir sig hvort uppskipinu fyrir daginn hafði staðið svo lengi og ekki unnist tími fyrir herra prestin að eta, hafa fataskipti og mæta í kirkjuna á réttum tíma. Ekki var hann að sjá en allt væri hægt og hljótt og athafnasæði bryggjunar
og báðir ferjubátarnir bundnir og mannlausir vaggandi sínum léttu veltum. Hugleiðingar formannsins séran reyndust úr lausu lofti. Séra Þorgrímur var kominn. Hann hafði brugðið sér inn í skrúðshúsið að sækja sönghefti sem geymd voru í læstum skáp til að dreifa meðal gestanna. Hefti sem alla jafna voru notið í messunni sem framfór á sunnudögum. Að vísu var þetta ekki hefðbundin messa, en söngurinn átti jafn mikið erindi nú eins og þá og ævinlega fólk kom saman í Jesú nafni. Séra Þorgrímur var sér vel meðvitaður hvað söngurinn gerir fyrir hjarta mannsins. Til að menn getur sungið sálmanna voru hefti nauðsynleg. Ekki var hægt að ætlast til að fólkinu það kynni öll lög kirkjunnar utanbókar. Sjálfur notaðist hann við bókina þótt sömu lögin væru endurtekið sungin í messu hjá honum. Hann átti í erfiðleikum með að læra stafgrokk utanað og komst í mestalagi í 2 línur áður en minni sagði við hann í áminnandi tón: Þorgrímur, hingað og ekki lengra. Og hann neytist til að teygja sig eftir skrudunni góðu og yfirgnæfa aðra í kirkjunni með fagurri bassarödd, enda príðulegu söngmaður sem stundu tók einsöng í kirkjunni. Hefti var góð leið til að fá fyllt hinum eftir án ítrekkaðara þagna og högt og hicks eins og gerist þegar textin gleymis og vandræðagangurinn byrjar. Dómkirkjan glæsileg bygging og vel hirt. Fólk sem þangað kom gekk gjarnan hana og skoðaði fallega málverki á veggnum sem sýndi Jesús upprisinn með mikinn og öflugan englaherri kringu sig, baðaði hann dýrð föðurins og ljóma hans. Bjargeyjaltind elskaði þessa mynd. Myndin gaf henni styrk í hjartað í hvers sinn sem hún sá hana og myndi á hvað Jesús var fyrir henni. Að hann var styrkur sem fleytti henni yfir erfiðleika. Hví oft hafði hún ekki séð þessa mynd með sjálfri sér og látið huggast eftir að reikningaversi sem fylgdi með rifjaðist upp og gaf henni aukna von ef veðri skyndilega tók upp á þeim ósið að breytast og sjórinn að ívast og hvæsa framan í áhöfninu á Fróða Ben sem fiskaði í sig út á flóanum. Þegar hann var að koma þar að, sem fariði ofan á Olíufjallinu, hóf allur flokkur lærisveina hans á lofa Guð fagnandi hári röstu fyrir öllu kraftaverk þau höfðu séð og segja: blessaður sé sá sem kemur, konungurinn í nafni drottins, friður á himni og dýrð í upphæðum. Lúkasarguðspjall 19. kapli 37. og 38. vers. Voru orðin sem drottin á sínum tíma gaf og grópuðust í hjartanu og myndin góða á vegg kirkjuna myndi hana stöðulega á. Dyr skrúðshúsins opnuðust og séra Þorgrímur steig fram með söngheftin í fanginu. Prestur var klæddur borgaralegum fatnaði en með hvíta kragan hneftan hálsinn. Hempan var tekið fram við athafnir eins og skírnir, giftingu, greftararnir og vitaskuld við sunnudasmessuna góðu en hékk þess á milli á herðatri inn í fataskáp skrúðshúsins. Þorgrímur bauð alla inni velkomna með þeim orðum að honum þætti gaman að sjá þau. Olsen Larsens, kona hans og Andris Olsen kom inn í andirið. Olsen tók ofan húfuna, strauk yfirverastéðkið samkvæmt vananum, fór úr frakkanum og hengdi hann á herðatri. Fólki beið á meðan karlinn athafnaði sig án þess að taka sjálft af sér eigin í hlífðarfatnað. Saman gengu þau inn og fengu sér sæti við hlið Hrafnkels og hans fólks að aflokinni venjubundinni kveðju. Hrafnkels sneri sér við og leit til dyrana. Ætli Böðvar blessaði að komi. Mikið væri gaman að hafa hann hér með okkur í kvöld. Hann hefði gott að því að hlusta á söngin og jafnilega opna munn sinn og syngja með. Ég hef lengi haft trú fyrir því að jafnir Böðvar minn frelsist og fái smakkað á kærleik og elsku drottins. Sagði Hrafnkell og tók fram pípuna og tróð lúkun ofan í annan buxnavassa sinn til að sækja pípu tóbakið og gera sig líklega til að kveikja sér í. Bjargveig kona hans sá hvað verða vildi og sneri sér að honum og sagði: Hrafnkell Ámundason, minn kæri eiginmaður, svona gerir maður ekki í kirkjunni rétt áður stund hefst.
Stingdu þessu aftur á þig og láttu enga mann sjá þig gera svona lagað. Mér liggur við að segja guðlast. Ákveðin skipunartónn var í rödd Bjargveigar sem Hrafnkell svo sem kannaðist við á löngu hjónabandi sínu. En það sem hún hafði lög að mæla aðhafðast hann ekki frekar. Fyrirgefið mér. Ég er orðin pípustertinu svo vanur að maður seili stundum eftir honum án þess að hugsa það hvar maður sé stattur. Vitaskuldur ótækt að reykja inn í guðshúsi. Hrafnkell ætlaði að standa á fætur og bregðast fram á stétt til að svala tóbásnund sinni, en Bjargveigar í bíjan og Hrafnkell settist aftur. Hann gat bara fengið sér reyk eftir stundina og myndi áræðanlega lifa þangað til. Larsen sneri sér að Bjargveig og sagði: Þetta líka mér. Taka karlinn föstum tökum og koma honum ekki upp með neitt múður. Bjargveig og Hrafnkell hlógu. Hákon Lúðvík satt við hlið þeirra og las í Biblíunni án þess að fylgjast náið með orðaskiptum fólksins. Hann var einn af þeim sem gat fest huga sinn við verk sitt þótt fólk í kringum hann samkjaftaði ekki og var kostur sem oft kom sér vel fyrir hann í læknanáminu í Kaupmannahöfn. Ertu ekki sammála mér, sagði Olsen við Hákon Lúðvík. Jú, pabbi mætti alveg minnka tóbaktsnotkunina eilítið, en hann verður samt að fá ráða þessu sjálfur. Hákon sökti sér aftur ofan í lesturinn, enda mesti lestra hestur. Þarna talaði læknirinn, sagði Hrafnkell og tók fram vasaklúti sinn. Háar hvellur bast salin Hrafnkell bar klútinu upp með nefinu og blés hraustlega í hann. Ég er alltaf að segja þetta við þig og jafnvel læknirinn með sammála. Þú heyrðir álit hans rétt áðan. Bjargveig sagði skoðun sína. Hverslags eiginlega ofsóknir eru þetta á mig vegna stertins? Það eru konið 3 gegn 1. Leikurinn er ójafn og leið ósangjarn. Ef þetta heldur áfram í sama fari, neyðist ég til að safna liði til ægilegra henda. Ákveðin glettni var í röddinni. Hafði málið enda oft áður borist í tal, bæði yfir mataborðinu heima og annar staðar á heimilinu. Fólki talaði á léttu nótanu þótt ákveðin sannindi fælist í öllu gamlinu sem Hrafnkell svo sem viðurkenndi með sjálfum sér án þess að gera neitt meira í því. Mikill hósti barst fólkinu til eyrna utanað. Hóstinn stóð í smá stund. Bjargveig hnippti í Hrafnkell og hvíslaði: Pípan minn kæri eiginmann, sterturinn. Hrafnkell krosslaði hendurnar yfir brjóstu og horfði beint fram fyrir sig og setti upp einkennilegan svip. Sannast sagna var hann búinn að fá sig fullsattan á þessu tali. Eilítið þögn frá umræðu efninu væri kærkomin. Maðurinn úti heyrði stappanuðu fótunum í ganginum. Skömmu síðar birtist Böðvar gætt innri dyra dómkirkjunnar óvissi framan. Hann leit í kringu sig þar sem hann stóð og meðan hann ákvað hvað gera skildi. Tók svo af skarið, steig fæti inn fyrir og settist við hlið vinafólksins. Minn maður bara mættur, velkomin Böðvar minn. Hrafnkell gladdist í hjartanu yfir komu Böðvar. Hitt fólkið á bekknum gladdist líka. Séra Þorgrumi gekk eftir ganginum og tók í höndin seig og duglega formans. Hannes og þau var glaður að sjá Böðvar í kirkjunu sem alla jafna vandi ekki komu sínar þanga. En hér var hann, óviss, eilítið hikandi og kannski líka hræddur en samt á staðnum sem menn hugðust fræðast veg drottins. Klukkana var að vera 20 stundin að hefjast. Á sama tíma var maður á ferð út í myrkrinu, klæddur úlpu með hettuna dregna yfir höfuðið. Hann gekk rösklega. Af öllu fasi hann sást að hann var að flýta sér. Innanklæða bar hann áhald sem menn alla jafna ganga ekki með götur borgarinnar. Hann hafði sína áætlun og hafðist reynda í framkvæmd þetta kvöld. Maður var léttur á fæti. Hjarta barðist í brjósti hans. Alla mannaferðu framköllu kippi á honum. Augun voru vakandi og rannsökuðu umhverfið. Í daufum ljósum lýsislampana ofan á toppi ljósastauruna sá skuggi hans bregða augnablik fyrir. Hann gekk eftir strætinu. Ljóst flökti í gluggunum á híbýlum mannana. Einstaka manniska gekk fyrir þessa glugga.
Sumir höfðu kaffibolla, aðrir blað í hönd og enn aðrir báru bara sjálfa sig og námu staðar við ljóran og rýndu út í myrkrið án þess að veita manneskjunni úti athygli. Kirkjubyggingin blasti við manninum. Í 50 metra fjarlægð barst til hans orgelleikur og söngur og lágróma raddir manna og kvenna og svo skyndilega kröftug og mikil bassarödd. Raddir karlan og kvennana voru samstilltar en greinilegt að hver söng með sínu nefi og fæstir inni æfðir söngmenn nema sá með bassaröddina. Dauf ljós sáust í glugga kirkjunnar og sömulegis dauf týra út kirkjudyrnar sem báða voru galopnar og alveg inn í kirkjusalinn þar sem fólkið var. Maðurinn eins og sogaðist á hljómfallin og stöðvaðist við opnar dyrnar og horfði inn á götunni. Hann sá í hnakka nokkur á manneskja. Maðurinn svo sem þekkti sönginn þótt ekki væri hann fastagestur né heldur kirkjusækin maður. Hann var mannaferða var og gott ef manneskjan var ekki líka einkennisklædd. Maðurinn tók á rás og hvarf fyrir horn kirkjuna, blés þar mæðinni og lét ekki á sér bæra. Hann kíkti varfærnislega fyrir hornið. Hann hafði getið sér rétt til. Einn af lögregluþjónum borgarinnar var á sinni venjubundu eftirlitsgöngu hálfmyrkvaða göturnar. Lögreglumaður var hávaxinn og kraftalegur maður 30. Í hendinni hélt hann á kylfu sem hann sveiflaði kærislega fram og tilbaka á göngunni og blístraði lagstúf. Fram að þessu hafði kvöldi verið tíðindalaust og engin ástæða til að ætla annað en svo yrði áfram. Reynslan hafði kennt manninum að aldrei væri hægt að útiloka neitt í þeim efnum. Kirkjan flutti þessum 2 mönnum sama sönginn þótt lögreglumaður vissi ekki af hinum sem stóð við húshornið. Lögreglumaðurinn stakk kylfin í slíðrið og leit andartak inn í kirkjuna þaðan sem hann stóð. Ja, hérna. Er þetta ekki Olsen Larsen næturvörður sem ég sé standa þarna og syngja hástöfu með kellingunni sinni og sinni? Ekki vissi að Andrés væri kirkjusækin eins og faðir hans og frú eru. Stráknum kippi greinilega í kynið, sagði lögreglumaðurinn uppátt við sig sjálfan. Maðurinn sem stóð við húshornið heyrði orð lögreglumannsins. Nú fór í verra. Olsen Larsen næturvörður inni, sami maður og greip með glóðvolgan fyrir skömmu með ritvélinni í fanginu. Hún var hætt að lítast á blikuna. Hann greip hálsmál skyrtuna til að teygja örlítið á kraganum sem að hans áliti þrengdi óþægilega mikið að á þessu augna bliki. Hvað er með þessa löggu? Ætlar hún að setjast að þarna? Hugleiddi maðurinn. Hann var svo negldur upp við vegg og gat sig hvergi hrært. Tíminn sniglaðist áfram. Svitin spratt fram á enni hans og hjartað sló örar. Lögreglan var í aðeins örfára metra fjarlægð og minnsta hreyfing gat hæglega veitt athygli hennar á honum. Hún komist á raunum verkfæri sem hann bar innanklæða og geti sér til hvað til stóð. Hann vissi að lögreglan í höfuðborgin kannaðist við sig. Ljósið náði ekki til hans og hann því hulinn myrkrinu. Svo lengi sem hann bærði ekki á sér taldi hann sig öruggan. Lögreglumaður stóð kyrr í sömu sporum og fylgdist með fólkinu inn í kirkjunni. Ekkert farasnið var á honum. Loksins komst þó hreyfing á sterklegan lögreglumannin og hann tók kylfuna aftur úr slíðrinu og sveiflaði henni fram og tilbaka eins og áður og gekk eftir götunni án þess að verða neitna mannaferða var. Maður við húshorni slapp í þetta sinn. Hann andvarpaði fegin og settist á trékassa sem þarna var, þurrkaði svitann af enni sér og upphugsaði næsta skref. Hann þurfti nokkra mínútur til að losna við spennunu og taugateitilgin úr líkamannum sem nærvera lögreglumannsins olli honum. Tónlistin inni lék hann og honum leið svo sem ágætla undir henni þótt aðrar ytri aðstæður væru kannski ekki alveg eins og hann taldi æskilegastar. Inni var fólkið í nærveru Guðs. Söngurinn vann sitt verk. Böðvar sat og las textan beint af bókinni en opnaði ekki munn sinn né lét hljóð út hann berast. Sigurinn í málinu var að enn sat hann sem fastast og virtist una hag sínum ágætlega.
Þá steig séra Þorgrímur fram og las valinn texta úr orði Guðs. Flýið, hverfið brott, felið yður djúpt niðri, þér íbúa Datans. Þegar svo að sklötun læti yfir hann koma, þá í hegni honum. Ef vínlestursmenn ráðast á þig, þá skilja þeir ekki neinn eftirtíning eftir. Ef þjóa koma að þér á náttarþeli, þá skemma þeir, þar til að þeim nægir. En að því að ég sjálfur afhjúpa Esúa, gjöri ber fylgsni hann, svo hann getur ekki falið sig, þá verða niðjar hans unnir og frantjóðir hans og nábúar og úti hann. Jeremía, 49. kapli, 8. til 10. vers. Þessi ritningarstaður kom svo sterkt upp í huga mér að mér fannst ég verða að lesa hann í upphafi stundar. Sjálfur valdi annað orð sem upphafs orð, sagði séra Þorgrímur í hálfgerðum afsökunar tón. Þetta Guðs orð og við verðum að hafa djörfung og þor til að hlusta á allt orðið en ekki einvörðingu valda og þægilega kapla úr því, sagði Olsen Larsen nætuvörður til að hugreista prestinn. Orð prestins bárust út til nonna sem enn satt á kassanum í horninu þar sem viðbyggingin og kirkjuskipið kystust. Orðin komu ónotalega við hann og honum fannst eins og upp áform sín hefði komist. Bull, sagði nonni við sjálfa sig til að stappa þessi stálinu. Engin veit hvað ég hyggst gera vegna þess að ég hef engu sagt frá því. Hann horfði í kringum sig. Engin var á ferli. Hann tók fram járnið sem hann var með innan á sér, svona til frekari styrkingar. Ég og þú ætlum að vinna saman verk á eftir og ekki í fyrsta skipti. Lágar hlátur barst út varir hans sem undirstrikaði alvöruna sem að baki bjó. Hann stakk járninu aftur á sig og stóð á fætur. Vegalengdi frá kirkjunni til áfangastaðarins var stutt, hálfur kílómetri í mesta lagi. En þar var verslun sem nonni skyndilega fekk augastað á sem eitt af sínum verkefnum. Hann hafði fylgst grannt með verslunar eigandunum og náði að sjá hvar í húsinu hann geymdi féð, afrakstur dagsins, og núna var réttur tími að seilast eftir þessum peningum mannsins og láta myrkrið fela sig á meðan. Nonni setti hettuna betur yfir höfuðið og gekk sína leið. Séra Þorgrímur stóð upp með Bíblíunni í hönd og las upp textan sem hann hafði valið sem inngangsorð. Og hann sagði við þá, gætið yðar og varist alla áginn, enginn þykkur lífa eigum sínum þótt auðugu sé. Lúkasarguðspjall, 12. kapli, 15. vers. Nonni var í sama mynd stattur fyrir framan dyrnar og textinni svo skall á honum. Hann fann aftur eitthvað gerast innra með sér. Aftur þurfti hann að taka sér taki til að geta haldið áfram án þess að samviskan nagaði og gerði hann lífið leið. Bull, það engin lifandi Guð til. Að lokum komst hann nægilega langt í burtu til að heyra ekki lengur orðin af séra Þorgríms. Útlegging séra Þorgríms á ritningaversunum var eftirfarandi. Jesús hefur lofað að vel fyrir sjá. Öll ágind mannsins mun hindra drottin í verki. Nauðsynlegt að menn átti sig á eigin stöðu og gerir sig glögga grein fyrir hver Jesús Orð hans eru sannleikur. Eftir því sem maðurinn kemst nær hjarta hans vex trúin og honum vegnar betur. Allir þurfa að koma til Jesús og fá fyrirgefningu syndana. Frammi fyrir Guði eru allir menn jafnir. Augabrúnir bögða sigurlítið eftir útlegginguna og skeifa reynda að koma sér fyrir á munnviki hans. Á einu stað var engu líkara en að hann hafði fengið nóg því að formaður gerði sér líklega til að standa á fætur og yfirgefa bygginguna. En samt, eitthvað hélt honum kyrrum í sæti sínu. Nonni komst hann frekari áfalla á áfangastað og stóð við bak til búðarinnar og mundaði kúpenið. Smellur heyrðist hurðin gaf sig. Hann leit í kringum sig. Niðamyrkrið mætti honum. Engi var nálægur. Hann rataði húsakynnin og leit á dimmuna sem kæran vin. 7. kapli, við dómkirkjuna. Komið var á lokum stundarinnar. Böðvar satt með vini sínum inn með augabrýr sínar ýmist niðurdregnar eða uppi.
Fór eftir því hvað verið var að fjalla og hvernig hann skildi predikunina á hverjum stað. Fólkinu var boðið að koma fram til fyrirbænar. Böðvar og Blesa Erri var enn ekki tilbúin undir svoleiðis múnderingar. Samt hafði margt áunnist hjá þessum harðgerða manni sem þekkti fátnum af vosbúð og þrældóma sjómennskunnar, sem segja má hafi verið hlutskipti hans frá barnæsku, hann sem ungu drengu vann með föður sínum og öðrum heimamönnum og aðkomnu vinnufólki í heyjunum sumarsins. Faðir hans bjó búi á Álftanesi. Allt hafði þetta hert hann. Skólaganga Böðvars var eins og gengur. Mest af sínu lærdómi hafði hann hlotið í foreldrahúsum. Þar var honum kennt að draga til stafs, reikna og skrifa í hálfrökkrunni sem baðstofuláttu gaf í gegnum lítinn glugga á stafni hússins. Undir þessum glugga sat drengurinn við lítið borð með blað og blýant í hönd og naut leiðsagnar hinna fullorðnu. Og enn var Böðvar að læra þótt aldurinn færðist yfir hann og hann ekki eins kvikur í hreyfingum áður var hann hljópi frótfrástu kindur og fór létt með. Síðustu klukkutímana hafði eitthvað nýtt fæðst fram í honum sem eins og strauk hjarta hans og orsakaði að hann fór góð og indæl tilfinning sem náði að mýkja hjartatitrið, þó enn kynni hann ekki að bregðast við þessu, en hugsaði mikið Jesús og verkið sem hann guð hafa unnið fyrir mannkynið og sér að Þorgrími imbrað á í predikun sinni. Böðvar hafði svo sem heyrt orðið. Ingunn amma hans satt stundum með hann í kjöltunni bókalærdómnum var lokið og enginn nema þau tvö heima og lesið fyrir hann upp úr biblíunni. Nonni var kominn inn í húsið. Hann gekk inn í myrkvaðan gangin og rakk tann og harkalega í stórar járnkassa á gólfinu sem við höggi færðist til nokkra sentimetra og allir lítilsáttar háaði sem þó hljómaði eins og stórt vassfall í eyrum hans. Við áraksturinn munaði litlu hann félli í gólfið. Hann gretti sig á sársauka, færði kassan til hliðar, nudda á sig tærnar og gerði gangveginn og sína eigin flóttaleið hreina. Hann stakk við fæti. Greinilegt var að kassanum hafði verið komið fyrir skömmu fyrir lokun. Sjálf var hann staddur þar 5 sama dag og náð að skoða ýmislegt með kvöldið í huga. En þá var kassin ekki þar sem hann nú stóð. Þetta var hann handviss. Hann kom að dyrum sem vísuðu inn í verslunina. Spennan var í algleymingi. Skrifstofa kaupmannsins var við hinn enda herbergisins og þurfti að ganga meðfram búðaborðinu og risastórum gluggum sem vísuðu út á götuna. Skyndilega birtist andlið þrekvaxna lögreglumannsins í einum þessara glugga. Greinilegt var að lögreglumaðurinn hafði snúið við og var rétt á hæla nonna. Aftur eins og fraus blóði í æðum hans. Með snöggri hreyfingu dró hann sig tilbaka og faldi sig á bak við vegginn. Hann teygði hönd sína gætilega í dyrnar og hallaði þeim án þess að lögreglan úti yrði neins óeðlilegs vör. Myrkrið var enn hans besti vinur. Ekki varð atvikið sem næst gerði til að þýða upp blóðrásina skyndilega eitthvað loðið og mjúkt straukst við fæturnar á honum og bjóð til ískaldan svit á enni hans. Músa og rottuveðurinn Sámur sem hafði aðsetur í verslunni kom til að heilsa manninum. Nonna langaði til að öskra upp yfir sig og gefa kettinum ærlegt vinstri fóta spark svo hann tækist á loft og flýgi út í myrkrið langt í burtu frá honum. En í stað þess að sparka ýtti hann mjúklega við honum með fætinum og beið átekta. Kötturinn mjálmaði lágt og smeygði sér út rifuna á hurðinni og gekk þvert yfir gólfið og stökk upp í gluggakistuna og settist þar. Nonna var ekki sel og fannst hyggilegt í stöðin að loka einni bakdyrunum sem hann hafði komið innum. Aldrei var að vita hvað þessum kumpánum í einkennisbúningunum dytti í hug og allur var varinn góður. Vel gat verið að lögreglumaður kíkti á baku hús og sæi þá opna hurðina og blési í litlu flautuna sem hann bar í festum hálsin og vekti allt nágrennið. Staðan var frálegt góð. Lögreglumaðurinn var kattarins var og bankaði í gleri til að sjá viðbrögð dýrsins inni. Bankið barst Nonna til eyrna. Hugsun skaust upp í kolli hans að hætta við allt saman. Læðast út og bíða betri tíma.
Þjófsælið og græðgin harður húsbóndi sem enga vægð sýnir og hann vissi hvar peningarnir voru og vel gat verið að afrakstur heillar vikur lægi á botni læstra skúffunar í skrifborðun inni, fúlgur fjár. Að hverfa burt var kæft í fæðingu. Hann herti taki kalt kúpenið og gerði litla rifu á hurðina og aðgætti stöðuna. Lögreglumaður var nú byrjað að leika sér við köttin og dró fingur sinn eftir glerinu utanfrá sem Sámur Músa og rottuveiðari brást við með því að setja loppun á glerið þar sem fingur mannsins snerti það og fylgja honum og veifa skottinu og vekja upp í sér veiði eðlið. Nú líst mér á. Löggan byrjuð að leika sér. Eins og hún hafi ekkert þarfað að gera. Hvað er að hjá þessari löggu? Er ekki allt í lagi heima hjá þessum manni? Ætlar hún að verða með endalausra vandræða í kvöld? Iss. Nonni var að verða alvarlega hneykslaður. Við dómkirkjuna. Á stéttinni fyrir framan dómkirkjuna spjallaði fólki saman. Það sem orðið var áliðið og fyrirséð róðrafiður í bítið var spjallið stutt og sjómennirnir á staðnum drifið sig heim til að ná sér í fáina klukktíma svefn fyrir róðurinn. Böðvar gerði sig líklegan til að yfirgefa fólkin en áður en til þess kom hniftinn Hrafnkell í hann og spurði: Jæja Böðvar, hvernig leist þér svo á? Bjargveig og Hákon Lúðvík stóðu honum til sitt hvora handar. Bjargveig brosti. Böðvar var ekki alveg viss hverju skildi svara. Nú, sagði hann og greip í pípun og tóbakið og byrjaði að tróða í hana. Hann skipti á malargötuna og svo aftur, ræksti sig og sagði: Þetta hefði geta verið verra og söngurum var svo sem ágætur, kirkjan hrein og fín. Einnig kom mér á óvart hver sér að Þorgrímur hefur góða söngröð. Ætli karlinn hafi numið sönga meðan hann enn var í prestaskólanum. Jú, þetta var allt með miklum ágætum og aldrei að vita nema ég mæti á næstu stund í kirkjunni. Það er að segja ef maður verður ekki á sjó. Svo einkennileg sem það rifjast upp atvik ég sem barn satt hún hjá Ingunn og ömmu minnar sem las fyrir mig Guðs orð og talaði hann hérna Jesús. Böðvar bara eldi í tóbakið og saug að sér eins og hann ætti lífið að leysa. Glóðin í pípuhausnum var skær og minnkaði til skiptis. Að lokum barst reykurinn út munnin og undirstrikaði gagnsemi logans og glóðarinnar. Böðvar sneri sér að Hákonu Lúðvík lækni. Hvernig gengur með Holtsveikarspítalann? Maður hefur heyrt þig orðaðan við þá stofnun sem einn að læknunum þar. Nú, byggingin gengur samkvæmt áætlun? Jú, það er rétt. Yfirlæknirinn bar þetta undir mig fyrir skömmu og ég tók boðið hans og hef þar störf undir eins og verkinu líkur og sjúkrahúsið verður formlega opnað. Hákon bretti upp kragan og frakkanum og stakk höndunum í vasan. Húsið er gríðarleg bygging, en hvernig er annars ástandið á liðinu? Er fólki sæmilega hraust í borginni? Böðvar þyrsti í fréttir frá lækninum. Heilsufærið er ágætt, en vitasvöld koma alltaf upp tilvik sem skoða þar betur og allt annað veifi skreppum maður til Hafnarfjarðar til að sinna sjúklingum. Eftir að leiðin þangað orðin jafn greiðfór og nú með brúin Kópavogslækjar eru aðstæður allar orðna betri, bæði til gangs og reiðar. Hákon Lúðvík hneppti betur á sér yfirhöfninu og lagfærði húfuna á höfði sér. Bíblían stóð upp á brjóstasta flíkuna. Böðvar lét á sig vettlingan og sagði: Því get ég trúað að brúin yfir Kópavogslæk geri gæfumunnin og furðulegt að slíkt þarfaverk hafi ekki fyrir löngu verið unnið. En nú best að kveðja og drífa sig heim og undirbúa sig undir langan dag og morgun. Verið blessuð og þakka ykkur samverun í dag. Ef myrkrið hefðu gleypt hann, gengu þau í gagnstæða átt. Nonni. Lögreglan var farin og Nonni kominn að skrifstofu dyrum kaupmannsins. Sámur Músa og rottuveiðari satt áfram í glugganum. Nonni stakk kúpininn á milli stafs og hurðar og tók á járninu. Hurðin hrökk upp. Stykki úr hurðarkafumunum féll á gólfið. Hann gekk brosandi og fullur eftirvæntingar í átt að skrifborðinu.
En hvað var þetta? Efsta skúffan var út dregin. Hann lagði járnið frá sér á borðplötuna, kafaði ofan í skúffuna með fingurunum og fylltist örvæntingu. Fingurnir 5 renndu eftir sléttum botni fram og tilbaka en urðu einskis varið. Allt var farið. Skúffan var tóm. Gat verið að hann hafi tekið feil á skúffum. Brosið þurrkaðist af andlindinu og annar dekkri svipur fékk það rúm. Hann opnaði allar hinar skúffurnar. Hálfgert æði rann á Nonna. Hann gramsaði í örvæntingafulli leit og rótaði til blöðum og lauk upp möppum sem lágu ofan á borðplötunni eða stóðu uppræðaðar í hillunum. En allt kom fyrir ekki. Engir peningar voru á staðnum. Allt farið og tröllum gefið. Ægilegu sannleikur rann upp fyrir Nonna. Einhver annar óprúttinn í borginni hafði verið með sömu áætlun en verið á undan honum að framkvæma verkið. Hvar og hvernig hafði sá gaur komist inn? Það var honum hulið. Kom hann ekki öllu læstu? Hann vissi ekki betur. Aftur langaði Nonna til að öskra. Hann greip höfuð sitt og ruggaði sig fram og tilbaka eins og vitstóla maður. Hvað var eiginlega að gerast og hvar ætlaði þetta að enda? Að lokum gat hann ekki þagað lengur og hrópaði: Þjófapakk! Nonni hrópaði heldur hærra en hann hafði ætlað sér. Hann greip fyrir munnin og leit eldsnögt í allar áttir. Hvergi var nein hreyfing. Enginn hafði heyrt neitt. Hann andaði léttar. Vegna þess sem á undan var gengið þurfti Nonna að tylla sér stundarkorn og jafna sig eilítið á allri spenninu og svo gríðarlegum vonbrigðunum. Sámur músa og rottuveiðar kom gangandi og stökk í kjöltu hans og settist. Nonni strauk honum með bakið og sagði við malandi köttin: Hverslags eiginlega þjófahyski býr í þessari borg? Ekkert lengur hægt að hafa í friði fyrir þessum líð? Hann var alvarlega hneykslaður. Hann tók köttin og setti hann á gólfið, stóð upp og gekk sömu leið og hann kom. Eilítið svalara veður mætti honum utandyra og örlítill andvari einnig. Hann stakk járnin inn á sig og gekk vonsvikinn af stað en stansaði við kamarinn. Þaðan gat hann horft niður götuna án þess að sjást. Hann aðgæti hvort ægilegi lögreglumaður var einhvers staðar á ferð. Gatan var mannlaus. Hann hélt áleiðis heim til sín og haltraði eftir árásturinn við járnkassan á gólfinu. Húsin við götuna voru myrkvuð nema einstaka hús sem enn sjást ljósglæta í. Borgin var að festa svefn og menn og konur að ganga til hvílu sinnar og búa sig undir nýjan átaka dag. Nonni settist í tröppur eins húsan á leiðinni. Tröppurnar voru úr timbri og nýlega málaðar. Nonni var ringlaður eftir atburði kvöldsins og vissi eiginlega ekki hvaðan á sig stóð veðrið. Allt hafði gengið á afturfótunum. Hann heyrði á tal manna sem nálguðust hann. Hrafnkell, Bjargveig og Hákon Lúðvík komu gangandi og buðu sitjandi mannanum góða kvöldið. Hrafnkell þekkti Nonna sem satt þarna umkomulaus og lítill í sér. Sæll, Nonni minn, sagði hann. Hvaða ferðalag á þér svona seint að kveldi? Nú, maður bara að fá sér frískt loft fyrir svefnin. Járnið sem gekk niður hægri í buxnaskálminn að gera það verkum að annar fóturinn stóð beint út frá honum. Hann rétti úr hinum fætunum til að gera allt eðlilegra. Það gott að anda sér fersku lofti, nóg eigum við til að því á Íslandinu góða. En hvað segir þú mér á sjálfum þér? Já, það allt gott að frétta mér. Ég verið að leita mér að plássi á bát en ekki tekist að fá neitt enn sem komið er. Nonni fitlaði við treyju sína og horfði niður og talaði lágum rómi. Ég skal hafa því í huga, Nonni minn, ef eitthvað skildi breytast hjá mér. Gaman að sjá þig og vegni þér vel í lífinu. Sömu leiðir. Nonni stóð á fætur og gekk af stað sínu haltrandi staurfóta göngulagi af völdu kúbeinsins í buxnaskálminni og verksins í tánni. Heima hjá Hrafnkeli. Vekjarklukkan við rúmgaflinn klingdi sinu skerandi klingi. Hrafnkell vaknaði og teygði hönd sína í klukkuna.
háarhringingin þagnaði. Vísarnir gáfu til kynna að tími væri fyrir kaffilögg og súrt slátuð áður en hann færi út úr húsi. Hann steig fram úr rúmunni, syngdi sig, bað stutta morgunbæn og skellti sér í sjófötin. Hann gekk að glugganum og meðan hann hefti að sér skyrtinu með buxurnar fráneftar og pokalegar utan á sér og axlaböndin lafandi niður og klaufina galopna. Þetta kallaði ákveði göngulag hjá honum sem hélt buxunum uppi og meðan hitt verkið var unnið. Hrafnkell leit út. Veðrið var kyrrt. Hvít snjóföl lá yfir umhverfinu. Lítilega hafði snjóað nóttina. Tunglskinið gaf sína birtu sem snjórinn magnaði upp. Hann sá för eftir ketti næturinnar sem strikuðu snjóin og auðkendu ferðir sínar svæðið. Á einu stað var töluvert rót á snjónum, sennilega vegna áflóa tekja freskata sem börðust yfir á það svæði. Hann leit niður eftir glugganum og mikið rétt. Þarna satt högnin sigurviss og sleikti feld sinn. Rauðningurinn í snjónu var þó eftir hann og kattar sem seildist inn á yfirráðasvæði sem hann var búinn að eigna sér. Hann girti sig og setti axlaböndin á sinn stað á axlirnar. Yfir þetta allt saman fór svon hausþykk ullarpeysa. Endastöðum var húan sem tóldi vel á höfði hans og verndaði hárlausa svæðið sem þar var efst og stækkaði með hverju ári sem leið. Hrafnkell gekk að kaffikönnunni, tók fram bolla og hellti í hann ísköldum, bleksvertum leginum og skar sér slátur sneið. Gekk svo að speglinum og leit á þykkt og mikið skeggið. Bitlítil skæri lágu við hlið spegilsins. Hann greip þau og klippti skeggið eilítið til að neðanverðu. Hákon Lúðvík svaf. Í morgunsárið beið hans ferð yfir til Hafnarfjarðar að vitja sjúkling sem hann hafði stundað og lá rúmfastur heima en var á batavegi. Hettuúlpan hékk á snaga við útidyrna. Hann snaraði sér í hana og vatt sér út í morguninn. Blíðan tók á móti honum en svalt í skeggið. Hann gekk götuna sem leiddi hann að fróða Ben R.E. í fjörunni. Skúrinn í fjöruborðinu var mannlaust og hann greinilega fyrstur á áhöfninni til skips. Hann klæddi sjófatnaðinum utan yfir hinn fatnaðinn, batt snæri mjaðmirnar og herti þéttingsfast stað og gekk svo á bátnum. Fljótlega fór mannskapurinn að tínast niður eftir og klæða sínu sjógala sem hékk á snaga í skúrnum góða. Andris Olsen kom. Hann hélt í skotti og dauðir í rottu sem hafði álpast í eina gildruna. Dautt dýri flaug í boga út yfir hafið og skall í sjóinn og rak til hafs og sökk til botns að skömmum tíma liðnum. Þegar áhöfnin var mætt var brautin gerð fær til sjávar með hvalbeinum sem kjölur bátsins rann eftir. Mennindi kipptu stóðunum undan fleginu og ýttu á bátinn standandi sitt hvoru megin við hann. Knörri rann hægt af stað og nálgaði sjóinn. Ef fróði Ben var komin á flot, undu mennindi sér borð og settist á sína þóftu. Og eins og vanalega við lendingarstaðinn tóku þeir ofan höfuðfötin og Hrafnkell fór með bæn sem áhöfnin samþykti með Amen. Mennindi gripu til árana og báturinn tók skriði til hafs. Hákon Lúðvík kom fram á eftir Bjargvögu móður sinni. Hann speið heitt kaffi og morgunverður sem samanstóð á hafragraut, fransbrauðsneið, makarín á og súru sláturu úr tunnu sem stóð við húsgaflinn. En hann fekk sína magafylli. Tíminn leið og hann hafði verk að vinna. Hákon Lúðvík kláraði af diskinum, stóð upp og klæddi sig í skjólgóðan fatnað, gekk inn í herbergið sitt og greip þar læknistöskuna sem í voru áhöld og lyf sem hann þurfti að nota í vitjuninni. Bjargvi fylgdi honum til dyra og óskaði honum góðs ferðar og horfði á eftir syni sínum ganga röskum skrefum eftir götunni. Í einu horni eldhússins var karfa með óhreinu þvotti í sem hún ætlaði að fara með í laugarnar. Frá hæðinni sá Hákon Lúðvík að fróði Ben og önnur fley sem þar lágu yfir nóttina höfðu öll haldið til hafs. Hann lagði töskuna stundakott frá sér, tók ofan og bað Guð að blessa allar þessar áhafnir og skila þeim heilum heim.
Að bæn lokinni gekk hann áleiðis til Hafnarfjarðar. Taskan tók í, en hann var sterkbyggður að eðlisfari og vanur svona ferðum. 7. kafli. Himinin var heiður, kuldin beit ögn í kinn. Gangan yfir til Hafnarfjarðar yrði þægileg með stillun allt í kring. Borgin var vöknu og tölvörð umferð manna og hesta á götunum og lífið að komast í gang. Hestvagnar með 1 eða 2 hesta spennta fyrir mættu Hákonun Lúðvík. Sumir eklana veifuðu honum, aðrir buðu góðan daginn, margir vissu deili á lækninum. Einhesta reiðmenn og aðrir með 1-2 til reiðar voru á ferð og sumir úr nærliggjandi héruðum. Hákon Lúðvík kom og Bjarna sem reið niður Laugaveg. Bjarni bjó búi austur í Flóa og var á ferð í borgin við 3. mann. Mennina hitti hann austan megin við Kambara og urðu þeir honum samferði við fjallið og til höfuðborgarinnar. Þessi menn voru bændur í Ölfusi. Menninni voru með nokkra hesta sem gengur lestargang með töskur hangandi og klökkum á bakinu undir varning sem vestlarir í borginni. Þeir komi í bæinn kvöldi áður og gisti í borginni nóttina. Þetta skýrði veru þeirra svo alla dags. Skrölti vagnhjólum og einstaka hneggi hrossi sem kalla á félagskap annarra hrossa heyrðist á svæðinu. Hrossin voru í vinnu ásamt eigundu sínum og umsjónarmönnum. Hvatningarhróp eklana hvöttu hrossin áfram. Gamalkunn stemning og hljóð sem erfitt var að stjórna í miðri lífað höfuðborgarinnar. Hákon Lúðvík læknir átti ekki hross sjálfur en gat fengið fót frá reiðskóta lánaðan byði honum í grun að betra væri fyrir læknin að koma fyrr heldur en seinna til viðkomandi sjúklings. Stundum hafði það rétt fyrir sér og gat afstýrt meiri skaða. Brjóstviti var stundum látið ráða ákvörðun menntamannsins. Skilti út í glugga verslana auglistu varning sem kaupmaðurinn vildi vekja athygli viðskiptavinana á. Gæða ostur til sölu og góðu verði, kostakaup inn á hvert heimili, voru orð sem eins og æftu á fólkið frá skilti sem stóð við dyr einnar verslunar. Áhald voru þó hvort dulið hrópin næði að kveikja áhuga fólksins nægilega til að það léti glepjast og keypti auglýsta matvöru, en að knýja á var málið. Umhverfið var kunnulegt og vakti í sjálfu sér lítil viðbrögð í Hákoni. Hann líkt og margir aðrir voru þarna á ferð og gekk þangað sem leiði lá án þess að veita smáætriðunum í umhverfinu athygli. Stór og mikill vagn sem 2 fagrir og frísandi fákar drógu kom akandi. Hreyfingar hrossana voru kvikar og líflegar og báru vilja hrossana sitt merki. Hávaxinn reisulegur maður með háan pípót á höfði og stóra vindil í munni sat í egilsætun og hélt taumana og hafði góða stjórn á sínum hrossum. Augljóst var að þar fór maður sem kunni að aka vagni og að umgangast vilju hross. Í aftursæti vaxins sátu 2 manneskjur. Mikil flíkin gerði manni breiðar sig en hann raunverulega var. Flíkin vakti og sína athygli vegfarenda. Ekki svo að skilja að mannin var í svo umhugað athyglina en dýrindis flíkin einfallega talaði sínu máli og var eins og fáni á stöng. Flíkin bar merki að hafa kosta eigandi sem skildingin. Klæðnaða farþegana bar þess merki að hér var ríkt fólk á ferð. Á litlum palli, aftan við öftustu stætaröðuna, stóð 2 trétunnur með súru slátur í ásamt 3 sekkjum af hveiti og 2 af korni til baksturs. Varningin átti að selja í verslun kaupmannsins. Slátur, hveiti og korn var allt uppurið sem tunnurnar og sekkjunum var ætlað að mæta. Eigandi gripsins var Baddi Kidd, kaupmaður í borginni með verslunarrekstur í Austurstræti. Vagninn, eins og veglugu klæðnaður mannsins, bar af öðrum vögnum í borginni fyrir glæsileika og góða hönnun og olli því að mönnum var starsýnt á hann hvenær sem þessi vagn sást á götu borgarinnar. Og ekki spilti fyrir að hann kom frá útlöndum og var ekki allt útlend gott, svo var að minnst kosti sagt. Maðurinn tók ofan pípuhattin og hneigði höfuðsitt en hann mætti Hákoni Lúðvík lækni.
Þar sem borgarbyggðinni lauk og vegurinn til Hafnarfjarðar tók við, var hópur manna á vegi hans. Fólki stóð í hnapp og rabbaði saman af miklum áhuga og móð. Húfur og hattar hreyfðust til á öllum þessum samankomnu höfðum og hlátarar bárust frá hópnum. Kannski var hópurinn samankominn til að heyra fréttir og segja samborgarunum markverða atburði. Drottningin hafði jú nýlega verið í Höfn og vitað að margur Reykvíkingur fékk póst frá útlandinu sem innihelt fréttir sem gaman væri að vita frekari deili á. Flíkur, mest í dökkum litum, sást á hreyfingu í hópnum í blandið marglita sokka sem náðu mönnum upp undir hnéf og huldu neðri hluta buxnaskálmanna og mynduðu eins og poka á lærunum. Sokkarnir voru eins og flestar hinnar flíkurnar heimasömmur handlagina húsmæðra sem sjálfar sömuðu prjónuðu mest af fatnaðinum sem þeirra fólk brúkaði. Margar hendur í hópnum ýmist stungust ofan í buxnavasa eða drógust upp úr buxnavössum, stundum með bréfsnýsi, stundum vasaklút og eða ekkert. Allur gangur var á. Hákon Lúðvík gekk framjá var kallað til hans úr hópnum. Hæ doksi, hvert verið að fara? Hefur heyrt bóndan í Kjalarnesi sem fekk 2 kálfa í fyrradag? Það var aldeilis happafengur á bænum þeim. Báðir kálfarnir voru frískir og sprækir mjög. Maðurinn virtist leiða hópinn. Sæli strákar, gaman að hitta ykkur. Nei, ég var ekki búin að heyra þessa frétt og samkvæmt minni bestu vitundi fyrir eitthvað fátít að kýr byrja 2 kálfum og að báðir lifi. En allt getur gerst í heimi hér. Kýr bóndast ástæði fyrir því að þið nappist hér saman og tali svo mjög? Já og nei, bæði og, mælti maðurinn. Við vorum líka að ræða sund og sundiðkun og að vekja borgarna til frekari dáða og sundsviðinu. Mikilvægt að börnin læri sundtökin og einnig fullorðnir sem enn kunna ekki sundtökin. Eftir aðstæðan í Laugarnesi skánaði með gerð stíflunar hefur laugin stækkað og sömulegis aðstæðan fyrir fólkið og sjálfsagt að hvetja menn til að notfæra sér þetta. Hér í hópnum hefur við sundmann mikinn og sundkonu góða. Hún reynda nýfarin, en bæði hafa hjarta fyrir verkefninu og eru tilbúin til að gefa tíma sínum og leiðbeina fólki sem vil læra almennilegt sund. Í seinustu viku áttu við fund með sjálfum verkfræðingi bæjarins sem tók vel í málið, enda sjálfur áhugasamur málefnið. Maður tók ofan húfuna, skoðaði koll hennar, sló henni við lærið á sér, leit aftur húfutetrið, burstaði óhreinindi af og skellti henni svo á höfuðið. Hann benti Hákoni Lúðvík og karlmann í hópnum sem væntanlega sundkennara. Maður stéð fram, eilítið rogginn en samt vandræðalegur og hnoðaði húfuna milli handa sinna óstyrkur yfir óvæntri athyglinni. Hákon Lúðvík kannaðist við mannin. Hann hafði síðan syndað í sjónum og vissi að þar fór afbragð sundmaður. Hópurinn var hættur að massa, hvert andlið sneri sér í áttaðu mönnunum 2, en ekki á hverjum degi sem hámenntaður önnum kann við læknirinn staldraði við hjá þeim. Hákon Lúðvík klóraði sér í kollinum undir húfunni. Svo sannarlega fulltar á að kenna bæði ungum og öldnum sundtökin í þessu landi sem byggir svo mikið á sjósókninni. Sjóslýsið á Viðeyjarsundi fyrir fáinum árum botnum hvolfið með 3 ungum mönnum í sem allir drukknuðu og enn talað hefur oft dregið fram umræðu í bænum nauðsyn góðrar og stöðugrar sundkennslu. Mætustu menn í borginni fullir það á opinberum vettvangi að allir þeir sem ungu menn hefðu bjargast ef sundkonóti hefði verið fyrir hendi. Sundkennsla og áhugi manna á að læra sund af hinu góða og má ekki dala né áhugin að minnka. Hákon Lúðvík bar hönd fyrir munnin og hóstaði. Við vorum einmitt að ræða þetta sjóslýsi þegar bara garði. Gretti gamli og afreiki sem hann vann hefur lengi örvar landa til sundiðkunar og duga til að halda sundagvonum vakandi á meðal landslýs. En samt eins og þessi áhugi manna dali alltaf á milli og þá þarf aftur að kveikja elda áhugans. Grettir Ásmundsson gamli var sko ekkert að tvínóna neitt við hlutina, heldur barði sér á brjóst standandi í fjörunni og skellti sér svo út í ískalt hafið og linnti ekki látum
fyrir landi var náð í Drangey. Landtökunni þeirri Arna var hann vist lifandi fegin með aðstæðan sem Karl Greifi var í á þeim tímapunkti lífsins, enda útlágu gjör á samt illhuga bróður sínum sem fræktur orðið, sagði maðurinn glettnislega. Hlátur kvaðið í hópnum. Ég heyri að í ykkur býr eldur framkvæmdagleðinnar og kannski að hinn vaski og kjarkaði Grettir Ásmundsson hafi beðið bæni í Jesú nafni þarna í fjöruborðinu áður heldur en hann lagði í sitt frækna sund, sagði Hákon Lúðvík hlæjandi og tók upp töskuna sem hann hafi lagt frá sér og bjóst til að fara. Maðurinn horfði á læknin hugsandi á svip. Hver veit, sagði maðurinn, hver veit. Hákon bætti glaðilega við. Nú mér ekki stætt á að vera hér lengur. Í Hafnarfirði býður mér sjúklingur sem ég þarf að annast. Verið allir blessaðir og sælir. Þú þarft endilega að fá þér hrossmaður sem flytur þér hraður á milli staða heldur en þínar eigin lappir fá gert. Læknirinn í borginni ætti nú að geta veitt sér slíkt. Bless doksi og góða ferð. Maður veifaði hendi í kveðjuskyni og sneri sér á hópnum sem þegar var komin í hróka samræður. Já hérna, menn eru bara stórhug í dag og hundur skal ég heita ef ekki verður eitthvað úr þessu til styrta sundkennslu og sundaáhuga borgarbúa. Friskandi sundsprettur, hvort sem í ísköldu sjónum eða volgri laugin í Laugarnesi, hefur engan drepið hingað til, svo sund líka bráðholt til anda og líkama og skemmtilegasta sport. Hákon læknir greikkaði sporið. Öskjuhlíð var framundan á hægri hönd, svo einmanna og ber. Frá Öskjuhlíð sást út yfir sundin blá og til Esjunnar í norðri. Í vestri blasti Álftanesvið og Fossvogur til suðurs. Húsin í Reykjavík voru í dálítilli fjalla frá hlíðinni en syðstu húsin samt sýnileg þaðan. Í gegnum tíðina hafði margt fólk gengið þarna á leið sinni annarkvort til höfuðstaðarins eða frá honum og allt suður með sjó. Ef Öskjuhlíðin fengi mál gæti hún sagt marga merkjaðar sögur og lokið upp mörgum leyndarmálum sem hvíslu voru í eyru frá því að Ingólfur Arnarsson fann sínar öndvegi súlur og nefndi staðinn þar sem þar lágu Reykjavík. Öskjuhlíð eins og aðrar hæðir var dauð í sjálfri sér og ófærum neitt nema að vera kyrr þar sem hún var niður komin. Vegurinn til Hafnarfjarðar var framundan. Í miðri brekkunni stansaði Hákon Lúðvík eitt augnablik og leit tilbaka. Hann sá að fólki stóð enn á sama stað án þess að láta hið eilítla svala loft hafa áhrif á fundartíman. Áhuginn hefur enda getu og burði til að auka úthald manna og kvenna og jafnvel að lyfta Grettis taki. Og svo var líka alltaf hægt að berja sér til hita ef fundamönnum fór að kólna óþægilega mikið og koma blóðinu aftur og eilítla hreyfingu. Hákon Lúðvík lagði frá sér töskuna, tók ofan, laut höfði og bað til drottins. Drottin minn, Jesús, vertu með og fyndu leið til að áform mannana nái fram að ganga í Jesú nafni. Amen. Við bænina lifnaði yfir hjartanu og hann fann guðlega gleði fara sig. Ritningaversi rifjast upp fyrir honum. Halda mætti að sjálfur Guð vildi eiga við hann tal þarna við Öskjuhlíðina. Sjá, ég legg við hana umbúður græðslulyf og lækna þá og opna þig neyð stöðugra hamingju og ég leiði heim aftur hinna herleitu frá Júda og hinna herleitu frá Ísrael, byggja þá upp aftur eins og áður. Jeremía 33. kapli 7. og 7. vers. Við orðin lyfti Hákon Lúðvík upp höndum til drottins. Takk Jesús að þú heyri bænir sem beðnar eru af hreinu hjarta og í auðmýkt. Hann tók aftur upp töskuna, áfangastaðurinn var Hafnarfjörður. Margir voru á ferðinni, flestir voru fótgangandi. Sumi brúkuðu þarfast á þjónin sem spenntu var fyrir vagni undir varning. Framundan var mannvirki sem gerði mönnum kleift að komast þörfum fótum yfir Kópavogslæk. Hákon Lúðvík gekk undan brekkunni og nálgaðist brúna. Hinum megin gekk miðaldra maður.
Hann var einn þeirra sem hafði hest sem kerra var tengd við. Klæðin hafði mannsins skar sá engan hátt úr fjöldanum. Hann tilheyrði flokki venjulegra alþýðumanna og hvarf sem slíkur í fjöldan. Öndvert við opinbera fólkið, læknirinn, landsfeðurna, marga formenn, kaupmanninn og aðra svoleiðis kújóna. Hver maður í borginu og víða landsbyggðina þekkti þessa menn í sjón og sömu voru þeim meira að segja málkunnir. Og til voru aðilar sem meira að segja létu aðra vita þessi kynni sín og töluðu þau í svona gortandi tilgangi. Ég og herra bankastjórinn eru mestu mátar, þið skiljið, og þar fram eftir götunum. Í 100 metra frá suðurenda brúarinn stansaði maðurinn, tróð hönd sinni ofan í annabuxnavassan og dróð þaðan upp pípu og tóbak. Reykur var farin að rópa hátt og ítrekka á mannin sem á endanum brást við og lítið þörf líkamanns fyrir reyk. 2 mínútur síðar tók maðurinn aftur í beislistauminn og hélt ferð sinni áfram. Hesturinn tugði beislismélin sem olli froði í munnvikum hans. Stuttöf mannsins orsakað hann og Hákon Lúðvíks stigu samtímis inn á brúna frá sitt hvorum enda hennar. Á miðri brúni gerðist óhapp. Ró sem hélt vinstra hjólinu föstu skrúfaðist af án þess að maðurinn tæki eftir og hjólið rann út af öxlinum og rúllaði frá vagninum og mátti minnstu mun að það hafnaði ofan í vatninu. Hákon rétt náði að grípa það og forða hjólinu frá að rúlla út af brúnni. Vagninn skall harkalega á hliðina. Skjólborðið losnaði af og kassi sem þar var rann af stað og endaði á brú á gólfinu með miklum dyng. Höggið kom upp innihaldið. Hænurnar 10 sem kassin geymdi gögguðu allar sem ein hæna væri sínu hávara gaggi og blökuðu vængjanum ofan í kassanum að vængjaþýturinn heyrðist í næsta nágrunni. Engu var líkara en að þær vildu segja: hvaða högg og læti þetta svona árla dags? Engin leið að slaka á? Ástæða veru þeirra var að þeim var ætlaður nýr eigandi í kjósinni. Hespan sem hélt lokinu niðri hrökk að vísu af án þess að lokið opnaðist og hleypti hænsfuglunum út. Það hefði verið ægileg verkun. Hænsn eru nefnilega sprettur dýr sem erfitt að fanga. Athygli var til þess að raskaró hestsins sem tók kipp skvetti upp rassinum og sparkaði frá sig með öðrum afturfætunum í hallandi vagnin svo skall í. Þungt höggið sem hrossi gaf hefði ekki verið gott að verða fyrir. Allt ósjálfráð varna viðbrögð dýrsins sem skyndilega upplýði sig í hættustatt. Hesturinn prjónaði og mátti minnstu mun að hann fældist og hlipi beint af augum með hallandi vagnin í eftirdrægi með jafnir slísum og fólki. Ástandi varð óvisst. Eigandi hestsins reyndi að róa klárið niður og tókst það eftir skamma stund og lítilsháttar kippi og lappastapp og dansfrossins þarna á brú á gólfinu og önnur augljós merki taugaveiknum skepnunnar. Svona karlinn minn, vertu nú alveg rólegur, talaði maður og rólegur röddu og klappaði klárnum. Þetta hafði sín áhrif. Skepnan náði áttum og róaðist. Hún kannaðist við þessa rödd eftir langa og stundu stranga samveru. Þegar allt var orðið rólegt var loksins sagt að kanna vexum merki. Þá kom í ljós hvað hafði gerst. Rófinn sem skrúfaðist af lá þar sem hún féll á brúar gólfið. Nú dreif fleira fólk að tilbúið til að rétta fram hönd til hjálpar. Hún kona á firðinum tók stöðu Egilsins og hélt í klárinn á meðan karlarnir röðuðu sér á þá hlið vaxins sem niðri lá og lyfti honum samtaka upp eftir að Hákon Lúðvík hafi talið upp á 3 og rópað lyfta. Pallurinn komst til þá hæð að hjólið rann fyrirhafnarlaust á sinn stað á öxlinum og menn gátu látið vagnir síga rólega niður á járnklætt hjólið og sleppt taki sínu. Núna nægði alveg að einn maður stytti við efri hluta hjólsins og meðan frekari viðgerð fór fram. Sem betur fer þá marðist skrúfgangurinn ekki við höggið og eftirleikurinn með róna því léttur. Karlarnir sem lyftuðu vagninum nötuðu auma lofa sína eftir áreinsluna.
Kassanum með hænunum í var aftur komið fyrir upp á vagninum og skjólborðið sem losnað hafði lagfært. Hænurnar voru hljóðar, smá gagn heyrðist þegar kassanum var lyft. Margar hendur vinna léttverk, sagði maðurinn glaðbrosandi eftir að búið var að ganga frá öllu. Hann var fólkinu þakklátur fyrir hjálpina. Útsið var að án aðstoð allar þessara fúsa handa hefði hann verið eins og hverjannar strandaglópur, eins og maður á eyðiskeri. Að koma hjóli fyrir við slíkar aðstæður með engan lyftibúnað var ekki neitt einsmanns verk. Hann sneri sér að Hákoni Lúðvík. Jæja, læknir, ég beðst afsökunar á að hafa tafið þig. Ég ávarpaði þig lækni því enginn að lækna bera svona tösku og því alveg augljóst hvað embætti þú gegnir. Rétt það og Guð góður sem hefur haldið lífiskildi yfir mér og blessað mig í starfi. Þú talar Guð, það ánægilegt. Sjálfur trúi ég á upprisin Jesús og með lítið samfélagsviður í Keflavík og lagði þaðan á stað eldsnama í morgun til Reykjavíkur. Endilega kíktu við þegar og ef þú skildi vera á ferð suður með sjó. Heyrðu, hann horfði á Hákon. Skyndilega eins og kviknaði á perunni á manninum úr Keflavík. Þú tóki sonur hans Hrafnkels Ámundasonar, formanns og eiganda Fróða Ben. Þú hittir naglan og höfuðið. Mikið heimurinn lítill. Ég reri með föður þínum á yngri árum og má segja hann hafi leitt mig til Krists. Það gleður mig að heyra. Ég segi föður mínu frá þessu samtali næst við hittumst. En hvert annars nafn þitt? Sveinn Óskarsson og þakka þig fyrir aðstoðina. Ekkert að þakka og vertu blessaður Sveinn og Guð geymi þig, sagði Hákon og tók í hönd hans og gekk af stað. Sveinn gekk fram með hestunum og greip í tauminn. Fólkið sem hjálpaði til var allt lagt af stað til síns áfókan staðar eftir að hafa þegið þakklæti mannsins sem í óhappinu lenti. 8. kafli. Borði Fróða Ben. Siglingin á miðin gekk vel. Hrafnkell og hans menn fóru út á Faxaflóa. Byggðin í Reykjavík fjarlæðist með hverju áralagi mannana. Árarnar dýfðu samtaka ofan í sjóin og runnu samtaka aftur með síðunni og lyftu samtaka aftur upp úr sjónum og svo koll á kolli. Allt markvist, örugt og taktfast. Ullafóður og hönd formannsins hélt styrk stýrifsefina. Hrafnkell hafði snjáð, gulnað og mikið lesna Nýja testamentið sitt opið fyrir framan sig. Veðrið úti leyfðislinga lestur. Hann svolgraði í sig 17. kafla Jóhannesar Guðspjalls eins og hungara lamb gerir sem teigar mjólkina í sig úr spena móðurinnar. Menn, heyri þetta, þessi frábær. Mannskapurinn horfði á formannsinn án þess að fipast róðurinn. Hann vissi hvað til stóð. Hrafnkell hafði oft áður kallað upp úr þurru þegar hann var með Nýja testamentið opið fyrir framan sig til að lesa uppátt fyrir áhöfnina. Hrafnkell las: Faðir, gjör mig nú dýrlegan hjá þér með þeirri dýr sem ég hafði hjá þér, áður en heimur var til. Ég opinbera nafn þitt þeim mönnum sem þú gafst mér úr heiminum. Þeir voru þínir og þú gafst mér þá. Og þeir hafa varðið þitt orð. Þeir vita nú að allt sem þú hefur gefið mér frá þér. Ég hef flutt þeim þau orð sem þú gafst mér. Þeir tóku við þeim og vita með sanni að ég frá þér út gengin og trúa því að þú hafir sendt mig. Jóhannes 17. kafli 5. til 8. vers. Amen, amen, svörðu mennirnir í samstilltum kór. Alda skall létt á kynningin og kisti byrðingin mjúkum kossi áður en hún rann aftur með síðinu og fram hjá mönnunum eins og til að sjá andlit þeirra áður heldur hún hvarf aftur fyrir skipið. Svona gat Aldan gert þó stundu væri atlot hennar halneskulegri, já og grimmari, en ekki núna. Allt var eins og blómstrið eina og hvergi skýbólstri á himni. Einungis haf sem kisti heiðblóin himinn við ystu sjónarönd í vestri. 3 klukkustundu síðar komust þeir á miði sem Hrafnkell vildi kanna aðstæður á. Hann gaf mannskapnum skipun.
Árarnar 6 lyftust upp úr sjónum og stóðu beint út frá bátnum. 3 á hvert borð. Mannskapurinn beið frekari fyrirmæla formannsins á meðan Knörri hægði smá saman ferðina. Hrafnkell stóð upp í bátnum, bar hönd upp á enninu og myndaði skyggni sem hann litaðist með. Hann sá bát framundan og ákvað að sigla að honum og tala við formannin geftirnar. Hann gaf merkjum á róa og ávararnar stungust aftur í saltan laugin. Knörri tók skriðið. Nokkrum mínútur síðar var komið kallfæri á milli bátana. Hrafnkell bjó til trekt með lófa sínum og hrópaði: Sælir menn, eru þið að fá hann? Formaður hins bátsins leit upp frá veiðunum. Sæll Hrafnkell og velkomin. Hann frekar tregur í okkur í dag og liggja einvörðungu fáinir ísusborðar í bátnum. Frekar döftari við mannskapnum sem þessa stundina satt út við borðstokkinn og dró færi sin upp og niður í endurteknum hreyfingum og vonum að fiskurinn biti hraustlega á og að líf færðist í tuskurnar. Ekkert nema glætt veiði gat kætt áhöfnina. Allt í einu tók einn úr áhöfninni viðbragð og byrjaði að vinna við færi sitt sem færðist til og stóð tíma beint út frá bátnum og dróst sjóinn og myndaði litla rák með girninu sem skar sjóinn. Maður var hugsaðlega með stóran fisk á. Hann notaði alla kunnáttu sínu á færni og gaf færið eftir, halaði það aftur inn og reyndi að fylgja fiskinum eftir til ekki slakna of mikið á líninu og fiskurinn losnaði af króknum og veiðin færi forgörðum. Nokkuð sem sjómaður vildi vera laus við. Vá maður, hrópaði maðurinn upp yfir sig. Ég hef líklega sett í lúðu og hann ekki litla miðað við átökin. Við þetta færist lífi í fólki og veiðigleðin gerði vart við sig í hópnum. Báturinn ruggaði undan hreyfingum mannanna og ákafa. Hróp og köll bárust úr bátnum og yfir til áhafnar Fróða Ben. Nú urðu fleiri varir. Ufsatorfa var komin á svæðið og liðu og spennandi veiði uppbóst með viðeigandi handagangi og gleðihláturum og æsingi mannskapsins. Maður sem fyrstu varð var hafði rétt fyrir sér. 100 kíló á lúðu ferlíki skautu paustum rétt við bátslið sem mennirnir náðu að setja goggi í hausin á og draga upp í bátinn. Hrafnkell, hví komstu ekki fyrr? Leið og bátu þeim birtist glætist veiðin og fiskur á hverjum króki, hrópaði hinn formaðurinn glaðlega. Mannskapurinn og Fróða Ben hló miklum tröllahlátri. Guð góður, kallaði Hrafnkell á móti. Amen, heyrðist hátt og hvellt í Andrisi Olsen. Mennirnir og Fróða Ben settust á 900 ára og Hrafnkell gerði sig kláran til að renna færum skammt frá hinnum bátum. Nú voru snör handtökin brýn til að grípa veiðina sem fyrst. Ufsinni dyntóttu fiskur sem hverjur jætt skyndilega svæðinu og hann kemur og því að gera að vera nógu handfljótur og að drífa veiðifarinu sjó og innbyrða tittina og nýta tíman vel. Hver mínúta skipti máli í glímunni framundan. Hrafnkell horfði á bátstærja hins bátsins höluðu spriklandi ufsan inn hvern og eftir öðrum. Innan tíðar voru öll færin komin á rétt dýpi í sjónum og skakið byrjaði borði Fróða Ben R.E. Hákon Lúðvík. 1,5 klukkutíma eftir að Hákon Lúðvík gekk af stað frá Kópavogsbrúnni stefndi hann niður Reykjavíkurveg í Hafnarfirði með Voginn blasandi við sér. Við enda götuna beygði hann til vinstri og gekk eftir strandgötun í bænum. Klukkan var byrjað að ganga 14 og hafði hann verið ívið lengur leiðin en ætlun hans hafði verið. Skýringarnar lágu svo sem klára fyrir og ekki erfitt að útskýra málið væri þess óskað. Strandgata lá með frá sjónum og háflóði stóð sjórinn hátt og ekki var ólíklegt en að dálítið skvettugang skætti í stífri vestanáttinni sem byggðin stóð opinn og að mestu óvarinn fyrir. Þetta þekktu bæjarbúa og þó einkum sjómennirnir í bænum vel og var til siðs að draga bátun á þurrt þegar veðurútlit var í þessa átt og roks að vænta. 5-6 báta voru í hnapp á kampinu framundan honum á hægri hönd og stakur bátur örlítið norða við hina bátana og nær honum.
4 stóðir héldu bátunum á réttum kili. Hví bátarnir voru ekki að sjó í þessu blíðskapa veðri var ekki gott að segja til um. Margvíslegar ástæður gátu legið til grundvallar landlegunni. Hjón með 10 ára dóttur komu gangandi á móti honum. Þau voru upp á búin sem stakk svolítið stúfið vinnufatnaðan sem flestir klæðast á venjulegum vinnudegi á Íslandi. Hákon Lúðvík bauð fólkinu góðan daginn. Maður lyfti húfunni og kastaði kveðju á læknin. Fleira prúðbúði fólk var á ferðinni sem allt gekk í sömu átt og hjónin með telpuna. Honum fór að gruna eitthvað væri í gangi sem kalla á allt þetta sparingsbúna fólk. Hann leit til vesturs og sá 8-æring stefnaða landi með stefnuna beint á litla bryggjuhausinn innst í firðinum. Við þessa bryggju gátu mennirnir fleygt afla dagsins í land og ekki honum á handvögnum sem stóðu við enda bryggjunar og flutt inn í húsið þar sem verkunin fór fram. Eins og spariklæðna af fólksins sem á vegi hans var komutími bátsins líka óvenjulegur. Maður með digran vindil í munni sínu kom móti honum. Hákon vissi lítilega deili á honum og ákvað að stoppa hann og spyrjast fyrir hvað væri að vera í bænum. Hákon gekk yfir á hinn vegarhelmingin. Sæll veri maðurinn. Maðurinn tók ofan hattinn. Sæll sjálfur, hvaða ferðalag á lækninum í dag? Maðurinn klóraði sér í höfðinu og fylgdist með mönnunum í bátnum kasta aflanum upp á bryggjuna. Afli dagsins var rýr og samanstóð á eins fáunum fiskum. Skömmu síðan fór báturinn frá bryggjunni og stemdi í lagi sitt út á. 3 menn urðu eftir og fluttu fiski þangað sem vinnslan var. Nú þetta vanarlega, sjúklingar mínir þurfa sína vitjun og aðhlynningu og þessi sem ég komin til að hitta býr hér skammt frá. Segðu mér eitt, hvað að vera í bænum ykkur og hví mæti ég svo mörgu prúðbúnu fólki? Þú veistu þetta ekki hvað hefur gerst. En fyrir rúmri vikun hér formaður besta aldri örendur niður úr bátsinn og á jarðsingi hann klukkan 14:30 í dag í Garðakirkju. Fyrir daginn hafði maðurinn kvartað undan verki fyrir brjóstunni en taldi samt ekki ástæðu til að hætta veiðum og drífa sig í land. Á heimleiðinni fór hún svo hrakandi og geispaði gólunu við bátslið. Maðurinn tók gott sog úr vindlunum og blés bláleitum reyknum frá sér út í loftið. Báturinn sem þú sást koma inn einmitt flegi sem þessi maður stýrði og stjórnaði til fjölda ára og mannskapurinn vildi vera við útförina og kveðja formann sinn sem skýri veru þeirra í höfn svo snemma dags. Maðurinn dró upp úr vasasinn lítinn minnismiða sem hann leit á og stakk hann svo aftur í vasasinn. Það var leitt að heyra, en engi veitist ævina fyrir öll og einn dag förum við sömu leið og formaður sálagu og lendum undir grænni torfuð, blessuð sé minning hans. Hákon Lúðvík vissi nú mála vöxtu. Maðurinn setti upp hattinn, skipti á jörðina og bætti við áður en þeir kvöddust. Formaður sá Arna kneyfði öli stíft og var oft drukkinn í landlegum, en hann var góðvinnu minn og vilji fá að kveðja hann hinstu kveðju. Til að koma tímanlega mér vist ekki stætt á öðru en að drífa mig að stað. Gangi þér allt í haginn og það væri gaman að hitta þig þegar betur stöndur á og tíminn ekki svona knappur eins og nú. Hafðu mig afsakaðan og ertu blessaður. Maðurinn smelti vísifingir létt á saman við tóbakið. Askan fremst á vindlinu hrundi af og á jörðina. Hann gekk af stað og greikkaði sporið. Tíminn var orðinn naumur og nokkur gangur enn til Garðakirkju norðan við byggðina. Húsið sem sjúklingur Hákons Lúðvík bjó í blasti við honum. Þetta var lítið mjótt timburhús með kjallar á 2 hæðum. Húsið stóð fast við götuna með lítinn túnblett fyrir framan. Á jarðhæð húsins var hurð inn í kjallarann. Það komið var á bak við þetta hús blast við meira rými. Kartöflugarður var í einu horni garðsins. Húsið var málað ljósgulum lit og gluggar hvítir og þak rautt og skar sig á engan hátt frá öðrum húsum í grennd.
Sjúklingur Hákons Lúðvík var eins og margir hafnfirskir karlmenn sjómaður. Hann hafði orðið fyrir því ólanu af fótbrotna hann steig á fisklífur og renna til á sleipum botnfjölu bátsins og mátti minnstu muna að hann dytti útbyrðis. Með snarræði tókst nærstöddum skipverji að grípa í mannin. En slysið skeiði og brotnaði fótur rétt neðan við miðjan kálfa og varð að bera mannin heim til sín og kalla eftir lækni úr Reykjavík. Þá kom símasambandi sem nýlega var komið á milli Reykjavíkur Hafnarfjarðar sér vel. Í stað þess að senda erindreka til höfuðborgarinnar eftir lækninum að nóg að fara í bygginguna sem síminn var tengdur í og biðja stöðvarstjórunum að hringja yfir og láta þá hinum endanum vita hvernig ástatt væri. Hákon Lúðvík fekk tilkynningu og lagði umsvifalaust af stað. Þetta sparaði mönnum nokkra klukkustundir sem fyrst og fremst kom fótbrotna mannum til góða sem fyrr fekk sína læknis hjálp. Síminn var auðsjóðlega mesta bylting þótt efi væri sannarlega staðir í bæ og borg og þeir menn til sem töldu tækið þarflaust með öllu. Umræðslys gerðist fyrir 3 vikum og batahorfur hafnfirska sjómannsins góða. Hákon reiknaði með að geta fjarlægt gifsi utan að fætinum í þessari ferð og hann yrði aftur orðið vinnufær og kominn borð í bát sinn eftir fáeinar vikur. Hákon stóð fyrir framan hliðið. Hann lauk þau upp og gekk upp tröppurnar. Hann bankaði. Hundur gelti. Húnninn hreyfðist og lítið feimnislegt og svolítið frekna og strákaandlit blasti við lækninum ásamt ópnum hundsaus með lafandi tungu. Báðir horfðu forvitnum augum á að koma manni. Strákur reyndi að hindra hundin í að sleppa út en Seppi linnti ekki láta fyrir heldur en hann hafði tróðið sér á milli stafs og hurðar og þefa af manninum og tröppunum og hlaupið niður tröppurnar og sprænt smávís á hliðstaurinn áður en hann hljóp aftur heim til sín. Strákurinn leit inn ganginn og hrópaði: "Pabbi, læknirinn er kominn." "Láttu ekki manni standa á stéttinni, drengur, hlauptu honum undir eins inn", heyrðist í karlmanni inni. Strákurinn stakk höfðunni aftur út dýragettin og sagði: "Gjörðu svo vel, pabbi minn bíður eftir þér." Hákon Lúðvík gekk inn í forstofuna og tók af sér skóna. Hundur kom að hæla hans og lagðist við fætur húsbóta sín, geispaði og sleikti fót mannsins. Glaðlegur maður sátt á stól við eldhúsborðið með gipsvafinn fótinn hvílandi á öðrum stól. Hann sötraði sjóðið kaffi. Úr eldhúsglugganum hafði hann útsýni til hafs og gat fylgst með bátunum og hlutahafnar lífsins. "Sæll læknir og velkomin í mitt hús. Þú hefur líklega heyrt formannin sem á að jarðsetja í dag. Ég reri með þessum manni eina 3 vertíðar. Mikill ágætis maður. Verta geti ekki verið í kirkjunni og hvatt blessaðan karlinn. En maður getur vist ekki verið nema einum stað í senn." Maðurinn horfði út gluggan og á mennina sem gengu frá bát sínum. Hákon Lúðvík setti töskuna frá sér á borð endan. "Ég fekk fregnirna rétt í þessu", sagði hann og sótti sér stól og fór höndum veikan fótinn. Maðurinn beið eftir viðbrögðum læknisins. "Heyrðu lagsmaður, þetta lítur þokkala út og engin þörf að vera með fótinn lengur innpakkaðan í gips. Hvernig líst þér á að láta fjalla í umbúðirnar?" "Vel, þú ert læknirinn og bara treysti þér fyrir þessu góðurinn." Mennirnir hlógu. "Pabbi!" Sonur mannsins kallaði ofan úr einu herbergjana á loftinu. "Hvenær kemur afi? Hann ætlaði að lesa með mér í dag." Við rödd drengsins sperrti kvutt í eyrun, stóð á lappir og gekk rólega í átt að hljóðinu og svo snarbratt hann stigann. Hafið þinn og amma og móði fóru öll í jarðarförun í Garðakirkju. Hann mun aðstofa þig þegar hann kemur heim, hafðu engar áhyggjur. Þú færið þína lestara þjálfun, kallaði maðurinn á móti. Maðurinn fekk sér sopa af kaffinu og meðan Hákon tók utan af fætinum æfðum fumlausum höndum. Strákurinn að byrja að lesa og svolítið farin að reikna og draga til stafs og hefur mikinn áhuga á náminu.
sagði maðurinn og meðan Hákon glímdi við gifsið. Það gleðilegt að heyra. Vitaskuld þarf fólk að kunna lestur, skrift og reikning. Síðustu leifar af gifsinu duttu á gólfið og hann skoðaði hvernig brotið hafði gróið saman. Hann vafði sárabiti utan fótinn og var þó búinn í þetta skiptið. Jæja minn kæri, batinn góður og þú verður aftur orðin ferðafær eftir nokkra daga. Ég kem á svipuðum tíma í næstu viku, en núna þarf ég að þjóta. Blessaður og Guð veri með þér. Blessaður og gangi þér allt í haginn, sagði maður og rétti fram höndina. Blesslæknir, heyrðist frá loftinu. Smávægilegt gelt barst frá hundinu sem einni vildi kveðja gestinn. Klukkan var að verða 15 ef Hákon Lúðvík stóð á tröppum hússins með tösku sína. Við hliði varð honum hugsað til föður síns sem fiskaði bát sinn eftir brælukastið undanfarna daga. Borð í Fróða Ben. Áhöfn Fróða Ben setti grimmt í ufsa. Fleiri báta voru komnir að og mokuðu upp ufsanum úr sömu torfu. Hrópin í Böðvar og Blesaerri heyrðust út yfir hafflötin. Veiðieðlið hans og einhver innri rödd hafði sagt honum að vitja þessara miða sem hann hlýtti og sildi beint inn í mokveiði. Bátunum sem fyrstu kom bar ekki meira og mennirnir á honum gengu frá færunum og tóku fram árurnar og reru í átt að landi. Stefna var sett á Hafnarfjörð. Hálftíma síðan tóku áhafnarmeðlimir Fróða Ben færi sinn inn fyrir og bátunum sildi áleiðist heim til Reykjavíkur með fiskinn hvarvetna sem laust rúm fannst. Brælan hafði gert sér gagn og rekið ufsan þangað sem mennirnir gátu sótt hann. Á leiðinni sungu mennirnir gamla söng sem þeir gjarnan kyrjuðu á heimssiglingunni eftir langan og strangan dag. Sjáu gjafir Guðs í bátnum okkar. Góður hann, fólkið til sín lokkar. Hann leiðir okkur áfram hafið yfir og ennþá siglum við því Jesús lifir. Söngin endurtóku þeir í sífellu á leið sinni heim. Hákon Lúðvík. Hákon Lúðvík gekk upp á hæðina skammt frá heimili sínu. Hann sá Fróða Ben sigla inn og leggjast upp að bryggju hausnum. Í kjölfar hans kom bátur Böðvars, Blesaerri. Lengra úti voru fleiri bátur á innleið og sýndist honum allir bátarnir drekkhlaðnir. Hann staldar ekki lengi við þarna, enda þreyttur eftir daginn og því feginn að komast heim og slaka á. Heima beið hans kakó og pönnukökur sem Bjargveig var að baka hann kom inn úr dyrunum. 9. kafli. Hákon satti heimasmíða eldhúsborðið og einum af 6 heimagerðum kollum sem stóðu uppræðir umhverfis borðið og át pönnukökum með bestu list og drakk sjóðið kakóið með. Þessi þörfu húsgögn hafði lengi fyllt fjölskyldur Hrafnkels og Bjargveig. Gott afi Hákonur í móðurætt hafði ekki smíðað borðið og stólana 6 á sínum tíma og gefið dóttur sinni brúðargjöf, enda haglegst maður á tré í lifanda lífi. Jæja væni minn, svo þú ert komin úr ferðinni til Hafnarfjarðar, leið manninu með brotna fótinn ekki bærilega. Bjargveig stóð við eldavélina og skellti 9 degi á pönnukökupönnuna sem þegar brást við með snarki og hvæsi. Hún hélt áfram. Þegar þú varst farin út í morgun fann ég mig knúna til að biðja fyrir þessum manni í firðinum. Ég trúi því að drottinn ætli sér eitthvað sérstakt með hann, hvort sem núna eða síðar á ævinni. Þetta orð úr ritningunni kom einnig sterkt til mín. Bjargveig gekk inn í stofu og kom að vörmuspuru aftur og var þá með Biblíun í hendi sinni sem hún fletti uppi. Hún fann ritningar versið. Svo segir drottinn: Þegar 70 ár eru umliðin frá Babylon, mun ég vita yður og efna við yður fyrirheiti mitt að flytja yður aftur á þennan stað. Því að ég þekki þar fyrirætlanir sem ég hef í hyggju með yður, segir drottinn, fyrirætlanir til heilla en ekki til óhamingju, að veita yður vonarika framtíð. Þá munu þér ákalla mig og fór að biðja til mín og ég mun bænheyra yður. Jeremía, 29. kafli, 10. og 12. vers. Amen. Bjargveig lokaði bókinu og lagði hana frá sér á eitt horn borð plötunar.
Hákon hlustaði með athygli á orðin. Ekki veitir af að biðja fyrir fólkinu og drottinn mun blessa bæn þína. Orðin sem þú last voru og áhugaverð. Gaman hefði verið að flytja manninu þessu skilaboð. Allt hefur sinn tíma og óvíst hvernig manngreiðið hefði brugðist við þeim í sínu ástandi. Hann bætti við. Ferðin suður til Hafnarfjarðar var þægileg og þannig séð án hnökra. Ég hitti mann á Kópavogsbrúnni sem þurfti aðstofa við vegna smá vandræða með annað vagnhjólið á kerrunni sem hestur hans dró. Með góðramanna hjálp tókst að koma hjólinu fyrir undir kerrunni og ferð þeirra sem þvott tóku gat haldi áfram. Þessi maður er á sínum tíma á bát föður míns. Hann er frá Keflavík og leiðir í dag lítið samfélag í heimabæ sínum í kannski anda hjálpræðishersis sem hóf starfsemi í Reykjavík fyrir 4 árum eitthvað svoleiðis. Að sögn mannsins leiddi faðir minn hann til Krist sem var ánægilegt að heyra. Bjargveig skellti bakari kökun og Dix sem stóð við hlið hennar og ein kaka til viðbótar bættist í pönnukökustaflan sem orðin var myndarlegur og beið þess að gleðja munna og maga heimilismanna og hugsanlega gesta. Það var skemmtileg tilviljun. Heldur þú að Keflvíkingurinn starfi í anda hjálpræðishersins? Manstu nokkuð hvað þessi maður heitir? Nýtti rann á snarpita pönnuna og þakti allan botn hennar þunnu lagi barma á milli. Já, það man ég vel. Maðurinn heitir Sveinn Óskarsson og gæti verið 60. Kannastu kannski við hann? En þetta með hjálpræðisherinn var ágiskun. Hákon Lúðvík smurði sultu ofan á nýbaka og velheitaða pönnuköku og lét ögn á rjóma út á og stakk þessu svo upp í sig og sötraði rjúkandi kakóið. Hann beið svars. Bjargveig hugsaði málið. Sveinn Óskarsson úr Keflavík og réri með föður þínum hér árum áður, sagði hún eins og sjálfa sig. Hugur hennar og minni neitaði að meðtaka þetta nafn. Nei, ég kem manninum ekki fyrir mig. Hún stakk spaða undir baksturinn og snýr honum við á pönnunni. Þá var eins og ljósirinn upp fyrir henni. Hún snýri sér snöggt að Hákoni sem í þessu kjamsað á pönnuköku átti mesta basli með rjóma sem reyndi að smeygja sér út og renna á föt mannsins eða gólfið. Bjargveig sagði áhuga söm. Þú áttu ekki við að Svenna Mæju eins og hann var alltaf kallaður. Það passar. Hann var úr Keflavík og starfaði fyrir mörgum árum á Fróðaben. Hittur Svenna Mæju blessaðan. Og þú segir hann sé gengi til liðs við frelsaran. Það eru þú undur og tákn sem þú ert að flytja mér svona sæll ef rétti reynist og við að tala sama mann. Svenni Mæju þessi drakk illa og var versti áflógahundur undir áhrifum áfengis og lenti oft í útistöðum og áflógum við menn út af litlu tilefni. Gaf á kjaft og fékk á kjaft eins og gengur með þessa áflógahunda. Bjargveig opnaði kommóðskúfu sem stóð upp við vegginn hinum megin og sótti sér hreint viskastykki sem hún lagði á axleirnar og tók sér aftur stöð við heita eldavélina sem eldiviðurinn snarkaði í. Hákon Lúðvík fékk sér sopa á kakóinu. Ég þekki ekki sögumannsins og veit engi frekari deila á honum nema að nú gengur hann með guði og lofsingur honum og virtist brenna fyrir guð. Æ, klaufi geti verið. Bjargveig teygði sig í gólfi og tók þaðan pönnuköku sem óvart hafnaði þar. Þessi fyrir mig, sagði hún glettnislega við Hákon sem horfði á móður sína stórum augum hann horfði á hann að strá sykri yfir þessa pönnuköku og rúlla henni saman og stinga upp í sig og eta með bestu list. Mamma þó, hneyksluna gætti rödd læknisins. Svona má maður ekki gera. Veistu ekki að ýmsa bakteríu geta leynst á gólfinu sem kakan sogar í sig undir eins og lendir þar? Bakteríur sem fara illa í maga fólk og gera að verkum að það getur fengið ægilega kviðverki og niðurgang. Maður, blessaðu vertu, þetta gerir ekkert til. Hvers oft heldur að ég sé búin að breyta eins í gegnum tíðina án þess að verða mynd af? Jæja, Hákon satte sinn keip án þess að gefa neitt eftir í pönnuköku átinu. Það runnu ljúflega niður hver og eftir annari. Þetta er þinn maginn ekki minn og þú verður vist að ráða sjálf hvað þú setur ofan í þig, mín kæra móðir. Og svo er þetta að segja, pabbi reykja mikið.
Hann reykir líka mikið, Hákon minn, sagði hún og enn einn kakan skall á bunkan á diskinum og nýtt kviss barst eldhúsið með nýja deginu og pönnunni með lítilsáttar gufu mekki. Maður hefði stappað niður fótunum í útidyrnar. Hrafnkell formaður var kominn á sjónum. Strákarnir voru við bátinu og ljúka við að landa og gera allt klárt fyrir næstu sjóferð. Sælt veri fólkið og hér sé friður Guðs. Hrafnkell dró stígvélin á fótum sér. Það ilmar aldrei vel hjá þér í dag, Bjargveig mín, sagði Hrafnkell og gekk til konu sinn og heilsaði henni með kossi. Hann sneri sér að syni sínum. Ég sé að þú, Hákon minn, ert komin úr firðinum. Ég nýkomin heim. Þið hafi verið snöggir að landa aflanum. Þegar ég stóð á hæðinni áðan voru þau það byrja að leggjast upp að. Mér sýndi snörrin verið allsígin í dag. Við lendum í Ufsatorfu í flóanum og fylltum Fróðabinn á held ég með tíma. Fleiri báta voru á svæðinu sem allir settu í hann með sama krafti. Eldsnemma í fyrramál leggjum þau enn til hafs til að nýta birturinn sem best. Vonandi setjum við þá í þorsk. Ufsin svona minni að kræsilögur þótt vitaskuld sé engu sleppt og fyrir allt þakkað. Hrafnkell syngdi sig. Hann settist gegnt Hákoni Lúðvíku borðið. Bjargveig opnaði skáp og tók hann þykkan hnall sem maður hennar drakk vanalega úr, hellti nýlöguðu, bleksvört og velsterku kaffi í hann og færði honum. Hákon Lúðvík sneri sig með glettnisklampa í augunum af föður sínum og sagði: Veistu hvað mamma gerði áðan? Hrafnkell fékk sér sopa af kaffinu og stráði sykri yfir köku. Át hún upp úr gólfinu. Hrafnkell svaraði spurningun áður heldur en hún var borin fram. Ó já, það gerði hún. Láttu mig þekkja mína konu, enda sparsum og nýtin og vont með að fleia mat. Gjörðu svo vel, hér kemur meira af rjóma til að setja út á kökurnar. Bjargveig var starsýnd á pípuendan sem stóð upp úr brjóstvastanum og skiptu Hrafnkells og setti upp gamalkunna svip. Hrafnkell tók pípun upp úr vasa sínum, slóur henni í öskubakka sem lá á borðinu miðju. Hvað? Sagði hann með sterkari rödd sem að hans áliti átti við undir þessum kringustæðum. Gat hann enda átt von á aðfinnslum vegna reykingana og fór ásjálfrátt í varnarstöðu, tilbúin í hvað sem er. Horfðu ekki á mig þessum svipkona. Eftir langa og stranga ferð á sjónum er eitt af besta sem ég gerir að fá mér pípu yfir kaffiglasi. Ég hef svo sem orðið vör við það hjá þér, karl minn, en hafðu þetta eins og þú vilt, ég skipti mér ekki meira af því. Bjargveig gekk að eldavélinu og tók bakstusáholdinu sem hún hafði verið að nota til að þrífa þau og ganga frá eftir notkunina. Hvað hlaupi ég hana? Má maður ekki lengur grínast og gantast með hlutina? Hrafnkell kveikti og spýtu og bar hana í tóbakið sem tilrektu pípu sem var útróðin af og sög pípuendana mikilli áfergju. Pípureykurinn barst húsið á undraskömmun tíma. Hákon Lúði sagði ekki orð. Hann bara yppti öxlum sem sitt svar við spurningu föður síns, enda með munni fullan á köku sem hann kjamsaði á. Veðrið úti var gott. Lofthitinn fremur lágur en samt nokkrum gráðum ofan við frostmark. Hrafnkell var á heimleið varð honum litið út á fjörðun og sá þá hvar 2 franskar skútur komu siglandi inn víkina með öll segl uppi með stefnu inn í höfnina. Frönsku skúturnar voru mörgum reykingungum kunnar. Skúturnar leituðu til hafnar að sækja sér vatn og vistir og halda svo áfram veiðum á Íslandsmiðum og flytja mikinn og góðan afla út til Frakkland sem markaður síðan bjóð til verð á. Heima var allt með kyrrum kjörum. Fljótlega eftir að pönnukökubaksturinn lauk fór Bjargveig að huga eldamennskunni. Hrafnkell hafði einmitt komið heim með ísu sem slættist með á önglunum í allri ufs á flórinu sem hann upplýði á miðunum. Glæni ísa var eitt af því besta sem heimilisfólk hans laði sér til munns ásamt kartöflum og bræddu smjöri. Að vísu var rúgbrauð ófáanlegt í borginni. Fransbrauð var því að duga í þetta skipti með ísunni. Hrafnkell stóð á fætur, girti sig og gekk út að eldhúsglugganum.
Til að byrja með var gatan auð, svo sást 10 ára strákur hlaupa eftir henni með einhverja skopparakringlu undan sér sem hann rúllaði eftir götunni. Eilítið líf færðist í götumyndina með mannan sem kom agandi í vagninum sem hlaðinn var 5 trékössum. Hvað kassarnir geymdu var ómögulegt að geta sér til Hið kunnuglega hljóð frá járnklæddum hjólunum á malaveginum barst honum til eyrna ásamt hói, Egilsins sem hvatti hestinn til að herða ögn á sér og undirstrikaði með léttum slætti í bak hestsins með löngum beislistaumónum. Ýmis krakkaljóð bárust til hans inn gluggann. Kona með 6 börn með sér og 1 liggjandi í barnavagni komu gangandi. Fólki bjó í nágrenni formannsins og var svona ákveðin samgangur þarna á milli. Stundu þurfti að fá að lána hveiti, ögn af smjöri og mjólkurdreitil og hús Hrafnkels var stundu þessi vettvangur fyrir fólki í nágrenninu. Granni vissi að væri það til lægi hvorki Bjargveini Hrafnkell á liði sinu. Borgunni kom, nú eða hún kom ekki. Sumir voru enda fátækir. Hrafnkell vissi að ef geta væri fyrir hendi hjá þessu fólki fengi hann sitt tilbaka. Hann hafði ekki áhyggjur. Blessun drottins lét sig alltínd ekki vanta. Ég sé að María komi með enn eitt barnið. Mér var ekki kunnugt að fjölskylda hennar væri að stækka. Þetta barn þó ekki númer 15 hjá þeim hjónum? Hrafnkell sög pípuna. Konan lagði frá sín hífinn sem hún ætlaði að skera ísuna með, kom að gluggunum og sá hlæjandi barnaskaran og konuna með vagnin ganga framjá. Í vagninum liggur 14. fjölskyldu meðlimurinn. Hún María mín hefur verið íðin við kolan og geti af sér stóran hóp myndar barna ásamt manni sínum. Það ekki lítið verk að koma þeim öllum til manns. Guð hefur blessað fólki og ég trúi því að svo muni áfram verða. Bjargveig sneri sér aftur að ísunni. Innan skamms tíma lágu þverskorinn ísustykki í saltvatninu í pottunum sem lá ofan á heitri hellunni og annar pottur með jarðeplum í. Lágvart barstinn til þeirra. Hákon Lúði stóð upp og gekk til dyra. 3 brosandi barnsandlit stóðu á stéttinni fyrir utan. Það elsta í hópnum hafði orð fyrir hinum. Mamma bað mig að spyrja ykkur hvort þið gætu ekki lána henni kúst eitt augnablik. Skaftið á kústunum heima brotnaði og pabbi kemur ekki heim fyrir heldur hann á morgun til að laga hann. Við munum skila honum undir eins aftur. Sæl börn, við hljótum að geta bjargað þessu. Hákon Lúði tegir sig á bak við útihurðina þar sem kústurinn stóð upp við vegg og rétti barninu. Bjargveig sem heyrði á tal fólksins kom til dyrana með disk með vænum slatta á pönnukökum sem búið var að breiða hreint viskastykki yfir. Hérna, takið þetta með ykkur og skilið mér diskinu þegar þið hafið tæmt hann. Hvernig líður litla barninu? Vel, nema hvað það grætur svolítið mikið á nóttinni, sagði frekknóttur strákur á 7. ári. Já, það jafnar sig aftur. Hér hafið þið ykkar og Guð blessi Marí og ykkur öll. Munið endilega eftir að borða pönnukökurnar. Bless Bjargveig og Hákon læknir og takk fyrir okkur, sagði talsmaður hinna. Börnin gengu niður tröppurnar og hlupu og harðast spretti niður götuna með kústun og kökurna með sér í átt að móður sinni og sískinum sem kominu voru spólkorn og undan þeim. Maður sást á gangi skammt frá heimili hjónanna. Hér var komið Sighvatur Vassberi sem sá fjölskyldu Hrafnkels fyrir vatni. Hann kom gangandi í þetta mund með sína 2 fötur hangandi sitt hvorum enda fjallarinnar sem hann bar á öxlum sér. Lítilega skvettist upp úr þessum fötum við göngum mannsins en samt ótrúlega lítið með við að báða fötuna voru fullar og barma með engu loki yfir hann lagði að stað og gekk sína leið götur borgarinnar. Bjargveig beið eftir honum utandyra. Fætur mannsins voru tregið til gangs og hann sjálfur lotin í herðum og með bogi baka erfiði liðina ára. Hann tilheyrir stétt sem hafi þess að þjónustu hendi að bera vatn til borgarana gegn smávægilegu gjaldi eða matarbita. Hann nam staða fyrir neðan tröppurnar og beygði sér hjálöðunum uns föturnar 2 námu við jörð.
Sæl frú mín, hér kem ég með vassopan fyrir yður. Sæll, Sighvatur minn, komdu með fötundar hinga og lagðu þar hér vinstra megin við dyrnar, við göngum frá þeim og eftir. Hrafnkell, komdu hérna aðeins og greitu Sighvati 20 aura fyrir vatnsburðinn, hún veitir ekkert af aurunum. Hrafnkell kom fram með veskið sitt í höndunum og tók þaðan 1 tíring og 2 5 aura peninga og rétti Sighvati vatnsbera. Guð laun. Sighvatur þakkaði fyrir sig á venjumbundum máta og gerði sig líklegan til að hverfa sína leið. Andartak, vinur, andartak. Maðurinn stoppaði og sneri sig við. Má ekki bjóða þér að snæða með okkur nývita ísu sem við erum það bil að færa upp úr pottinum. Þakka þér fyrir á Guð laun, en ég hef þegar fengið mína greiðslu frá yður. Hafið engar áhyggjur á henni. Drífðu þið heldur inn og sestu þið bárs með okkur. Ekki komdu mála hálf Bjargveig að hleypa manninu frá heimili þær hjóna svo skömmu fyrir matmórstíma með fullan pott á eldavélinni sem Emil lagði af og teygði sig til fólksins sem stóð í gættinni, vitandi sem var að Sighvatur tilheyrði einstæðingum sem fáir hirtu Guð laun. Vatnsberinn tók af sér hnausþykku ullavettlingana sem hlífðu höndum hans ásamt húfunni á höfði sínu og gekk inn með fólkinu. Hákon Lúðvík satt við eldhúsborðið og las Biblíuna eins og hann oft gerði fyrir mat innist honum tími til. Hér sé friður Guðs og mikið gleður það hjarta mig þegar ég sé fólk með opna Biblíu fyrir framan sig og lesandi í henni. Sighvatur rétti lækninum hönd sína sem greip þéttingsfast í þessa vinnulúnu, sigrúnu hönd mannsins og dró fram stól og bauð gestunum sætist hér við hlið. Ertu ekki til í að lesa uppátt fyrir mig þar sem þú varst að lesa? Sjónin farin að dabrast og ég orðið erfitt með lestur, en heyrnin í fínu lagi. Sjálfsagt, bróðir, mín ánægjan. Hákon Lúðvík las. En það augljóst að fyrir Guði réttlætist enginn með lögmáli. Því að hinn réttlátur mun lifa fyrir trú. En lögmáli spyr ekki trú. Það segir, sá sem breytir eftir boðum þess mun lifa fyrir þau. Kristur keypti oss undan bölvun lögmálsins með því að verða bölvun fyrir oss. Þegar ritað bölvar hver sá sem á tré hangir. Þannig skildi heiðingjunum hlotnast blessun Abrahams í Kristi Jesú og ég öðlast fyrir trúna andan sem fyrir reitið var. Þetta í Galatabréfinu, ekki satt? Jú, í 3. kaflanum. Hákon Lúðvík lokaði bókinni og lagði hana frá sér. Góð orð og sannarlega eitthvað sem við þurfum að minna okkur á. Sighvatur var snortinn. Hrafnkell dró fram stólinn og settist við borðið. Hér kemur ísan svo rjúkandi og heil, kartöflurnar og núna bræta smjörlíkið. Allt er reiði í Guðs nafni, sagði Bjargveig brosandi og fékk sér sæti með hinum. Skellirinn hífapörum barst eldhúsið saman við og innan önnu velþekkt eldhúshljóð sem fylgir matmálstímum fólks. 10. kafli, nýr dagur. Hitinn úti var undir núllunni ef Fróði Ben sildi ásatt áhöfn út á opin flóan. Klukkan var byrjað að ganga 6 árdegis þeir dýfðu árum í sjóinn að lokinni sjóferðabæn. Straumurinn vann gegn þeim og skriðurinn á fleginu var eilítið minni en væri ef meðbyrða nyti. Nokkur sem enginn af mönnunum kippti sér neitt upp við. Áhöfnin nálgaði skötu ES Camion sem lá við stjóra í 50 metrar fjarla frá fjöruborðinu og reis eins og tröllleiki ferleiki framundan litlum knerrinum og bakborða. Mennirnir eru hljóðir, syfjaðir og sumir geispandi á sléttum og kyrrum hafleitinum. Kunnulegt hljóð barst þegar árarnir stungust í sjóun og snerust á festingum sínum. Hrafnkeli formanni fannst mannskapurinn fyrir daufur í dálkinn. Róið menn, sagði hann. Róið, róið, róið. Orðin sagði hann í hvetjandi tilgangi til að mennirnir héldu sér við verkefni sitt. Stundu langaði Hrafnkeli að vera með bumbu í klófunni sem hann geti slegið á til að takturinn var jafn í róðrinum og menn næðu fyrir samstillingu. En þetta var hugsun í gríni á formanninum. ES Camions myndi á draugaskip með öll sín daufu ljós
sem loguðu hér og hvar ofanþilja og í einstaka kýrauga á meðan dagsbirtan smá saman braust fram. Átök ljóss og myrkurs eru vel greinileg í íslensku umhverfi á vetrartíma. Hrafnkell sá enga hreyfingu um borð. Þegar betur var að gáð gekk og aftur til var skipsins mannvera. Séð frá litlum knerrinu var maðurinn hátt fyrir ofan þá. Ökumaðurinn heyrði hvatningarhróp formannsins og gekk að handriðinu aftast á skipinu og lagði handlegginn á efsta rörið og fylgdist með mönnunum róa í átt að skipinu og líða framhjá skutnum með stefnuna út á opið haf. Allt var svo hljóðlátt. Lítill báturum með hvatningarhróp formannsins var þarna eins og á gömlum vana. Verkefni ökumannsins var að gæta skipsins og gera aðvart kæmi eitthvað óvinnilegt í ljós og að ræsa út mannskapin 6:30 til sinna starfa og matsveinin hálftíma fyrir. Nóttin var tíðindalaus og öll uppbrot var honum kærkomin. Lítill íslensku fiskibátur á leið til hafs var ágætt tilbreyting í hálfsofandi tilveru. Maður blés í lóa sín og gekk fram og tilbaka eftir þilfarinu. 5 aðrir bátar voru útstími svipað leyti og sigldu í halarófi allir í sömu stefnu. Þeir höfðu legið á öðrum stað í fjörunni og sigldu fjær skipinu en bátur Hrafnkels. Lengra út á flóinu skildu oft leiði og hver formaður hélt þangað sem hann hafði ákveðið að dýfa færi eða leggja línustöppin. Stundu reiknuðu menn rétt og fengu góðan afla. Stundu hvað við annar hljóð og afli dagsins rýr. Á hverjum róðra degi voru menn samt von glaðir. Reynslan hafi þó kennt þessum mönnum að miðin voru gjöful eða ekki gjöful og aldrei á vísan að róa og því best að láta bara veiðin að koma í ljós. Alltaf mátti samt vona. ES Kamjóns kom til Reykjavíkur seint kvöldi áður frá Kanada. Skipið hafði flutt allmarga Íslendinga þangað á umliðnum árum. Ferð sem tók alltaf 2 mánuðum hjá burtfluttum Íslendingum áður en nýjum heimgjunum hinum einn hafs var náð. Ferðir sem í síðasta lagi voru farnar í lok júlí frá Íslandi vegna vetrarins. Til að vera laus við hann var talið heppilegt að fara ekki seinna frá Íslandi en í júlí. Ástæði veru skipsins í Reykjavíkurhöfn var að Smith Wickham, enskur hestakaupmaður, vildi kaupa íslenska hesta af bændum og flytja yfir hafið. Þessi enski hestakaupmaður hefur nokkur sinnum áður komið til landsins slíkra erinda. Sum af þessum hrossum sem herra Wickham keypti á Íslandi beið vist í skoskum kolanámum. Íslensku hrossin þóttu henta vel við drátt vagnanna sem runnu eftir teinum námanna fullestaðir blökku járðefni til upphitanar húsa og vélar skipa sem notuðu gufu. Að óglemdu miklum járnbrautunum sem menn töluðu að skeistust eftir lögðum teinum ofan á jörðinni og gengu fyrir gufu og færa á geysirhraða með fjöldavagna í eftirdrægi ensk og skosk lönd. Vögnum með klefum í sem menn meira að segja gátu laxi á lengri leiðum. Þvílík voru þægind en að sögn íslenskara manna sem sögðust hafa auguniti slík ferlíki og ferðast með þeim. Íslenski hesturinn sem herra Wickham verslaði hérlendis var á vissan hátt aðilega að þessum þægindu mannfólksins í ríku og loftlitlu umhverfi námanna. Ekki spiltist maður hrossana fyrir ofan í yðrum skoskra jarðar. Reykvíkingar gátu búist við að sjá mikið hrossastóð reikið niður Laugaveg og eftir Austurstræti og stöðvast við flæðamálið þar sem hrossana beið mikill prammi sem flutti þau út í hið mikla skip. Auglýsingar í blöðum vísaði borgarbúum á að menn væri á ferðin vítt og breytt landið á vegum herra Smith til að versla hross og koma með þau til Reykjavíkur. Margur landi taldi vist hestana yfir hafið vonda og voru lítt hrifnir af þessum flutningum og hraus hugur við afdrifum skepnanna í fúlum skoskum kolanómum. Kvæðaskáld ortu tilfinningaþrungnar vísur og byrtu sumar vísana í dagblöðum og báru hug kvæðamannana til þessara dýraflutninga yfir opið og við hafið glöggt vitni.
Þar mátti lesa hug kvæðaskáldana til íslenska hestsins og frelsissviptingu dýrana og þessa hestasölu og flutninga yfir leitt. Koma herra Smith Wickham og hans manna varð mörgum manninu og konunni í borginni umræðu efni. Lífið í borginni hélt áfram sínu vana gangi. Hákon Lúðvík gegndi læknastörfum eins og venjulega og kom inn á stofu sína á Vesturgötunni klukkan 9 á morgnana. Opnunartími stofunu var hálftíma síðan. Á 9 ári tæki hann væntanlega við stöðu á Holtsveikarspítalanum án þess þó að tilstæða að loka stofunni sem hann nú rak. Hrafn Höskuldsson, yfirlækni Holtsveikarspítalans, var enda samþykkur þessu og manna fróðastur þörfina á þjónustu lækna í hægt vaxandi borgarsamfélagi. Olsen Larsen næturvörður kom heim til sín eftir næturvöku og götunum í Reykjavík. Hann þurfti að hafa afskipt af einum áhöfnarmeðlimi ES Camions sem brá sér einsamall í land á skipsbátnum með leyfi skipstjóra. Þar fór hann inn á krá og kneyfði ölið og eyddi restina af kvöldinu á og gerðist fljótlega ölvaður sem best sást á óstöðulegu göngulagi hans. Bekkur í borgin var á vegi hans og hafði orðið hans sveftaður nóttina ef Olsen Larsen hefði ekki borið að og dröslað erlenda og drukna manninum á stöðina til að láta hann sofa úr sér þar. Morguninn kvartaði hann undan verki vinstri öxl og gekk Larsen með honum til læknisins og lauk vaktinni eftir stutt orðaskipti við Hákon Lúðvík. Fyrsti sjúklingur Hákons Lúðvíks var því fremur framlár og dauflegur maður með líflaus augu, mæland og ensk á tungu sem barðist við verk í öxl, ólgu í maga og hamrandi timburmenn. Læknir kom fram og kallaði manninn inn til sín og leit á öxlina. Maður var ekki brotinn en töluvert marinn og hafði tognað lítilsáttar sem stafa af falli sem rekja mátti til ástand mannsins kvöldi áður. Ekkert alvarlegt sem myndi jafna sig á nokkrum dögum. Bjargveig. Bjargveig Halldórsdóttir sinnti störfum heimilisins og sá að halda öllu í röð og reglu. Hver gerði sitt og árekstarinn á heimilinu fátíðir úrleysanlegir. Jesús var yfir. Eins og endarinnar þá gerði bænin sitt gagn. Á umlunum dögum hafði órið þvottur safnað saman heima hjá henni og lá hann í trekassa undan ávöxtum í einu horni eldhússins með handklæði breyttu yfir. Allnokkur gangur var heima frá henni upp í þvottalaugarnar. Búið var að reisa á svæðinu þetta líka fína hús sem konurnar gátu athafna sig inn í. Húsnæði bætti alla aðstöðu kvennanna og kom í stað húsins sem fauk að grunninum í miklu ofviðri sem gekk yfir Reykjavík 15 árum fyrr. Ekkert hús kom í staðinn fyrir það sem fauk og var þvottasvæði húslaust, þetta hús var reist af framtaðsökum aðilum í borginni. Við þvottinn þurfti að sína aðgæslu. Augnabliks kæruleysu gat hæglega búið til brunasár og höndum eða fótum. Brunasár voru þó ekki algengi á konunum sem brúkuðu þægilega þvotta aðstöðuna. Áætlunarvagnir sem eitt sinn gekk upp Laugaveginn og til þvottalaugana var ekki lengur í notkun. Þessi áætlunarferð var hugsuð til að létta af fólkinu tauburðin. Fáeinum mánuðum síðar barst tilkynningu að þessum ferð væri hætt vegna ónógra þáttöku. Fólk hafði nóg annað við peningarnir sinna að gera en að eyða þeim í bruðl, eins og ferðir með vagninu voru á mörgum taldar vera. Unnt var að leigja vagnin gegn ákveðnu gjaldi og kom fyrir að útlendingar bregðu sér í útsýnisferð með þessum stóra og mikla vagni með ýmist 1 eða 2 hesta spennta fyrir. Sjálfsög Bjargveig aldrei með vagninu og meðan hann var í notkun, þótt oft hafði hún séð hann og líka mætt honum hún gekk sína leið berandi þvottinn sinn í bala. Vagnin og áætlunarferðirnar voru liðin tíð og tókst eigandunum ekki að vinna hilli borgarbúa. En allt tekur enda og núna bar hún ekki lengur tauið á sér sjálfri, heldur hafði bóndi hennar útbúið hjóladygg sem hægt var að leggja tauið á og draga á eftir sér. Ákveðin saga voru á bakvið efni sem notað væri þessa hjóladygg og má segja að það hafi rekið upp í hendurnar á Hrafngili og gerðist með þeim atburðum eitt sinn Fróði Ben var á siglingu til Reykjavíkur eftir fremur rýran dag,
kom farmaðurinn auga á reka á sjónum og vildi huga nánar að. Kom þó í ljós 3-4 metra langa úrvalsspýtur og gæða viður sem greinilega höfðu skolað útbyrðist af skipi sem átti leið um. Fjalirnar voru samanbundnar og ráku æginn engum til gagns. Hrafnkell skipaði mönnum sínum að innbyrða timbrið með þeim orðum að aldrei væri að vita nema not væri fyrir svo vænt og efnismikið timbur. Land kom og afli dagsins komin í hús, setti hann sjóreknu spýturnar og axlirnar og gekk áleiðis heim. Á leiðinni sá hann hvað roskin kona dró hjólatík og eftir sér, hlaðinn varningi, og svo hugmynd kviknaði hjá honum og útbúa svona apparatanda Bjargveig til hún blessunni þyrfti ekki lengur að bera allan þvott á sér sjálfri upp til þvottalaugarnar sem vanlega tók hann að daginn. Sumt fólk meira að segja gisti í tjaldi á staðnum yfir sumarið og kláraði svo næsta dag. Hrafninn vissi því áður en heima komið í hvað spýturnar ættu að fara. Heima stakk hann spýtunum inn í kjallarann til þurrkunar. Í næstu brælu tókur Hrafnkell fram hamarinn sinn og saugina og hófa að smíða jólatíkina samkvæmt fyrirmyndinni sem hann hafði séð. Bjargveig samþykkti verkið og sá gagnsemina undir eins og Hrafnkell nefndi þennan einfalda hlut. Gamall barnavagn sem fyrir löngu var hægt að nota og stóð í kjallaranum misti sín 4 hjól ásamt 2 öxlum sem yfirfærðust á nýsmíðina sem móðun tók á sig endanlega mynd. 50 x 60 x 70 cm kassi var smíðaður. Kvöldið sama dag stóð einföld en samt notaður hjólatík tilbúin til notkunar. Og frá þeim tíma hafði Bjargveig dregið þetta farartæki eftir sér upp og niður Laugaveg daginn sem hún þvoði á. Bara Laugavegurinn og leggurinn út úr honum að sjálfum laugunum var mikil bylting og brúnið Fúlalæk kom í veg fyrir að fólk þyrfti að vaða lækinn til að komast sína leið. En þvottinn heima þurfti að afgreiða. Menn urðu vitaskuld að hafa hrein föt til að fara í. Ekki dugði að ganga í sömu lörfunum til eilíða nóns. Bjargveig minntist reyndar Ísraels manna sem ósuðu að beiðni drottins leiti út að Egyptalandi, sem ráfuðu stefnulausur og kvartandi og kveinandi eyðimörkina í 40 ár, án þess að fötin utan á þeim í skórnir sem þeir gengu í slitnuðu. Þarna í eyðimörkinni hafði Guð, skapari himins og jarðar, opinbera mátt sinn á megin og alveg sérstakan hátt, sem kom þó þvotti á fötum heim á Íslandi lítt við. Að dýfa fatnaði í vatn og nutta var enn í fullu gildi og ástæði þess að hún horfði til þvottalaugana og undirbjó ferðina þanga upp eftir með sinn þvott. Hjólatíkin beið þennan neðan við tröppurnar. Bjargveig gekk að kassanum í eldhúsinu og bar fanga fötum út og setti í kassan. Hún fór inn, klæddi sig í skjólgóða flík og svo aftur út og niður tröppurnar, greip í reipið sem bundið var í hjólatíkina á 2 stöðum fremst og gekk af stað með hana skröltandi og eftir sér. Strákur kom hlaupandi eftir veginn og gekk spölkorn með Bjargveig án þess að hvorugt segði orð. Bjargveig kannast við guttan og vissi að hann var einn af sonum Maríu. Hvað að frétta af foreldrinu þínum? Spurði Bjargveig strákinn. Allt gott. Hún eins og þú ætlar þó í dag. Strákurinn saug upp í nefið og lagaði húfun og höfði sér. Það var skemmtileg tilviljun. Bjargveig leit á kassan og sá að vel mátti setja meira í hann. Heyrðu væni minn, hlauptu heim til þín og undan mér og segðu mömmu þín að ég sé á leiðinni og hún geti lagt órein föt í kassan minn til að þurfa ekki að bera þetta alla þessa leið. Og svo líka skemmtilega að hafa félagskap en að arka leiðina ein. Strákurinn tók hann á orðinu og spretti úr spori og hljóp léttstígur veginn framundan, var horfinn eftir dálitla stund. Bjargveig gekk áfram og framhjá húsunum stóð við götuna. Þessi hús kannast hún vel við og íbúana einnig. Inn í sum hafði hún komið og þegi kaffitár. Inn í húsi framundan henni á vinstrihönd var hún eitt sinn beðin að koma í og biðja fyrir aldrari konu sem lá sjúk.
og kraftaverk gerðist og konan læknaðist og reis á fætur alheilbrigð. Frá þessu atviki voru liðin allmörg ár og konan komin í faðm Jesús og hitt fólkið allt flutt vestur til Kanada. Fólkið sem nú bjóð þarna var ungt fólk að hefja búskap og fyrsta barn þeirra hjóna á leiðinni. Það leyndi sér ekki á konunni. Guð blessi ófætt barnið og fjölskylduna, sagði Bjargveig og syngdi sig. Gatan sem hún fór var mjó en samt nógu breið til að aka hana 2 hestvögnum úr gagnstæðri átt án þess að vagnandi rækjust hvor utan í annan. Mölin náði fast upp á húsunum á báðar hendur en á bakvið þau var gróður og gras og garðar. Eins og vanalega leit hún yfir höfnina og sá að skip lá þar við stjóra og vissi að erlent skip var að ræða. Hún hafði séð auglýsingarnar í blaðinu frá Smith & Wiklund. Við hliðið heima hjá sér stóð María og beið Bjargveigar. Hún brosti breitt og teygði sig eftir þvottinu sem hún hafði lagt við hlið sér. Þvottinum hafði hún tróðið ofan í strigapoka. Strákurinn stóð við hlið móður sinni og hélt í hönd hennar. Hann vildi fá að koma með þeim og varð María við þeirri í bón. Hann myndi bara hafa gott að því að fara og jafnir rétta þeim hönd til hjálpar. Eldri börnin gættu þau yngri systkina sinna og meðan María vann fjarri heimilinu. Svona gekk þetta fyrir sig og hennar heimili. Sæl og blessuð María mín og mikið nú gaman að sjá þig. Mér fannst alveg upplagt að bjóða þér að njóta hjólatíkina mína með mér úr því að pláss var á kassanum og ég sé að strákurinn blessaður hefur flutt þér skilaboðin. Bjargveig strauk lófa sínum koll drengsins sem brást hálf feimnislega við. Konundar tóku utan hvora aðra þarna við hliðið. Pokið Maríu var komin í kassan var ljóst að ekki var meira að sett í hann í þetta skiptið. María sneri sér að syni sínum og sagði: Langar þig ekki til að breyta þér smá stund í dráttaklór og leysa Bjargveig af? Strákur var til í það og Bjargveig gaf honum það eftir og rétti honum bandið. Eftir nokkra skrefa göngu sagði stráksi svolítið rögginn: Bjargveig, viltu ekki setjast ofan á þvottahögin og hvíla þess stundakorn á göngunni? Ég get vel dregið þig líka. Já, hérna. Ég heyri að þú átt dugnaða pilt, María mín, sagði Bjargveig hlæjandi. Kannski að ég tylli mér og hvíli lúin bein. Strákurinn varð himinlifandi og spenntur yfir því að sýna móður sinni hvað hann var orðinn öflugur og sterkur strákur. Bjargveig settist rólega á taugin og sagði: Af stað svo. Það strektist á bandinu og pilturinn tók á honum stóra sínum en þyngslin voru svo ungum manni ofviða að eftir aðeins nokkra metra gang við þessa aðstöðu var það ekki lengra komist. Jæja, sagði Bjargveig, nú ætla ég að standa á fætur og þá verður þetta léttverk fyrir þig, væni minn, en mikið varstu duglegur. Strákurinn varð hinn hróðugasti yfir afreki sínu og lét bandi yfir báða axlirnar og dró vagninn á eftir sér með bakið í hann. Það sem þessum guttum dettur í hug og eru tilbúnir að framkvæma alveg makalust. María hafði skemmt sig vel yfir tiltæki stráksins, enda uppáttekta samur og marganhátt óútreiknanlegur. En svona bara eru börnin. Þau þurfa að læra og gera það yfirleitt með því að reka sig sjálf á. Laugarnar blöstu við konunum. Gufan stegu upp af heitu vatninu og yðrum jarðar. Konur á öllum aldri voru á svæðinu og sinntu þvottastörfunum. Strákurinn neitaði eftirláta konunum tauminn og dró taugið mestan hluta leiðarinnar. Ferðin tók enda og þær stóðu við laugarnar og undirbjuggu sig fyrir verkið framundan. María tók strigapokann og hvolfdi úr honum í tóman bala sem lá ónotaður á jörðinni. Laust pláss var við enda veststæðisins sem þar báðar gátu athafna sig við. Bjargveig fór með bæn og bað drottinum vernd og varðveislu og engi færi sér að voða við snarpeitt vatnið. Og þvottavinnan hófst. Narbrækur, bólir, vinnuföt, skyrtur, handklæði, viskastykki, sengufatnað, allt var þegið.
Öllu skyldu skila hreinu heim. Annað var ósæmandi. Ofan í heitu vatninu náðust undraverður árangur með flíkurnar og engin furða að fólk leiði á sig langa göngu til að fá nota svo vandfundið þægindi við sínar eigin bæjar dyr. 11. kafli. Svitinn lagaði á konunum sem hömuðust við þvottinn. Heit gufan sjóðhitaði fólkinu og líkamshreyfingarnar bættu betur. Hitinn frá vatninu olli vissulega ákveðnum óþægindum, en samt eitthvað sem ekki mátti hindra fólkið í verki. Það var hér til að taka til hendi. Hreinlæti, hreinar brækur, hrein skyrta, þrefaleg peysa að ógleymdum gljámandi hreinu nærfatnaði var kostur en ekki löstur. Í hreinu leið manninum betur. Hver flík var handleikin, hún nudduð, undin í höndunum, dýft aftur ofan í heitt vatnið, dregin upp og nudduð á þvottabrettinu. Aftur var dýft í, aftur undið, aftur var grænsápa borin á og meira nuddað og þvottabrettið strokið upp og niður með flíkonum á í endurteknum hreyfingum og allt skólað á milli. Svona var verkið endurtekið uns þvottakonan varð sátt. Hver endurtekningarnar voru margar fór eftir því hver hreina manneskjan vildi hafa flíkina. Vandvirknin var einstaklingsbundin. Tíminn sem hver þvottur þurfti var ómist langur. Samt og ljóst að flíkurnar kölluðu allar eftir sínum afmarkaða tíma hvort sinn tíminn var stuttur eða langur. Hér áttu versin í 3. kafla predikarans vel við. Að fæðast hefur sinn tíma og að deyja hefur sinn tíma. Að gróðursetja hefur sinn tíma og að rífa það upp sem gróðursett hefur verið hefur sinn tíma. Að deyða hefur sinn tíma og að lækna hefur sinn tíma. Að rífa niður hefur sinn tíma og að byggja upp hefur sinn tíma. Að gráta hefur sinn tíma og að hlæja hefur sinn tíma. Að kveina hefur sinn tíma og að dansa hefur sinn tíma. Að kasta steinum hefur sinn tíma og að tína saman steina hefur sinn tíma. Að faðmast hefur sinn tíma og að halda sér frá faðmlögum hefur sinn tíma. Að leita hefur sinn tíma og að tína hefur sinn tíma. Að geyma hefur sinn tíma og að fleygja hefur sinn tíma. Að rífa sundur hefur sinn tíma og að sauma saman hefur sinn tíma. Að þegja hefur sinn tíma og að tala hefur sinn tíma. Að elska hefur sinn tíma og að hata hefur sinn tíma. Ófriður hefur sinn tíma og friður hefur sinn tíma. Predikarinn 3. kafli 2. til 8. vers. Við þvottalaugarnar mátti sjá fáeinar flissandi, bendandi og hvíslandi unglingsstúlkur, ungar konur, gamlar konur og einstaka roskinn karlmann sem fylgdi konu sinni, dóttur eða frænku. Karlmenn sem sjálfur höfðu lítið við að vera heima fyrir sökum aldur, sjúkleika eða af öðrum ástæðum en vildu leggja hönd á plógin og létta undir með sínu fólki til að gera eitthvað gagn eins og þeir sjálfur komust á orði og struku flötum lófunum eftir höfðu sínu ofanverðu. Á staðnu var minna unga karlmenn og menn á miðjum aldri. Þeir voru í sinni vinnu. Margir af þessum ungu og miðaldra mönnum voru starfandi sjómenn og stunduðu róðra þegar veður leyfði. Þeir fremur en aðrir gátu ekki verið á 2 stöðum í einu. Í brælum og landlegum mátti helst sjá þessa menn við laugarnar, en ekkert var sjálfgefið í þeim efnum. Börnin á staðinu komu á sjálfdóðum eins og sonu Maríu, eða mæðurnar höfðu ekki tök á að láta gæta ungra barna sinna heima og urðu því að taka þau með sér. Alls konar ástæður lágu til grundvallar og alls konar mál sem fólk var að leysa áður en að stað var farið. Og það sem ekki var leyst í upphafi, leystist úr á staðnum. Þvottavinna fór að mestu fram á hnjánum. Það sem var óþvegil á allt í kringum þvottakonurnar. Þvegin þvottu fór undin í bala eða ofan í kassa hjólatíkarinnar.
Nokkrar hjólatekur voru á svæðinu og fór þeim frekar fjölgaldi en hitt. Var gagnsemin líka augljós. Smíði tíkana var svona upp og ofan. Sum var hrákasmíð en önnur bað með sér listilegan frágang hagleiks manna. En hrákasmíðin jafnt hún með betri frágangin gerði bæði sitt gagn og sparaði fólki þreytandi burðin á sjálfu sér. Þvottalaugarnar fyrir utan Reykjavíkur byggð var æði sem oft var mikið líf í kringum. Þangað komu margir og margt spjallað og oft hlegið. Laugarnar voru á vettvangur fréttaflutnings eins og ávallt þar sem margt fólk kom saman. Fréttin flög vegna þess að fólk heyrði og sagði öðrum frá. Og þannig er líka kristindómurinn. Hann lifir með kynslóðunum. Ávallt þetta er fólk eins og Bjargveig Hrafnkell, Olsen Larsen, Hákon Lúðvík, Svenni Mægi Keflavík sem segir sinn vitnisburð og lofsingu lifandi Guði í áheyrn annara. Alltaf verið til endurfættar manneskjur sem staðfesta í eigin lífi að Jesús er upprisinn og að dauðinn fékk honum ekki haldið. En umfram manna var tilgangurinn í grunn sá að koma heim með stífhreinan þvott fyrir sitt fólk. Þvottalaugarnar voru vettvangurinn og besta aðferð sem völ var á. María og Bjargveig komu sér fyrir í auðu plássinu. Konan við hlið Bjargveiga var með slæðu yfir höfðinu og vegna slæðunar vissi Bjargveig ekki hverjum hann ætti að heilsa. Máli var þó ekki alvarlegt. Hún átti hvort sem eftir að eyða meginhluta dagsins þarna og konan var einnig nýkomin sem sást á stafla af óhreinu taugi sem hún hafði sér við hlið. Tækifæri gæfist til að heilsast að góðum og íslenskum sið þótt síðar væri. Fyrsta flík dagsins var tekin fram og henni dýft ofan í vatnið. Bjargveig hafði þegið í nokkra mínútur leit kona við hlið hennar augnablik upp frá þvottastarfinu. Kom þá í ljós Dóra gamla geðilla, eins og hún var kölluð í daglegu tali manna. Sjálf hafði Bjargveig alltaf undrast þessi nafngifn. Samkvæmt kynnum hennar Dóru gömlu geðillu var hún vænsta kona og fráleitt geðillri heldur margt annað fólk. En rétt var það að stundum var hún fljót upp, átti til að vera hörð í orðum og brúkaði munn til hægri og vinstri og gætti sín vel á að láta hann eða hana sem hún átti í hnútukasti við ekki eiga neitt inni á sér að aflokinni þeirri rimmu. Dóra gamla sátt á hnjánum við heitt vatn og fékkst við vinnubrók mannsins síns. Hún nuttaði blett á sitjanda buxurnar sem var illur viðuregnar og eins og sagði við sjálfa sig. Ég veit ekki á hvaðan karl minn hefur sest. Kjörublettin er ekki nokkuð lifandi leið fyrir mig að skóla á brókin hans. Sá skal aldeilis fá orði eyra þegar kem heim fyrir að vera svona kærlaus, eins og maður hafi ekki nóg að gera, svei þetta. Dóra gamla geðið tók á öllu sem hún átti og nuttaði, skoðaði, nuttaði og leit aftur á blettin, en því miður. Hann var ekki bara jafn stór og áður, heldur hafði óvænt að gerst og bletturinn breiðst út við nuttið og þakti stærri blett á brókinni en var í byrjun. Málið var að verða pirrandi fyrir svo skapstóra og oft einnig vanstilta manneskju. Bjargveig sem var byrjuð með sinn þvott heyrði hvað frúin sagði. Hún sneri sér að Dóru gömlu. Sæl Dóra mín. Og þú verður að fyrirgefa að ég þekkti þig ekki fyrir slæðinu sem að mestu huldi andlið þitt og höfuð. Heitgufan lék konurnar og sveiflaðist fram og tilbaka eftir því hvernig vindurinn blés svæðið. Sæl og blessuð. Formannsfrúin bara mætt með þvottinn sinn og María líka. Og hafði engar áhyggjur af því. Sjálfur er maður og af önnum kafi til að fylgjast með öllum þeim sem hingað koma, nú eða fara. María heilsaði. Dóra gamla tók fram brók bónda síns og leit enn einu sinni á blettin. Hún var orðin úrkóla vonar að ná honum úr. Sennilega yrði hún að klippa hann burt og sauma bót á í staðinn. Alveg er þetta furðulegt að fullorðnir menn skuli ekki gæta betur að sér og á hvað þeir setjast. Hvað amar að hjá þér? Bjargveig sá að pirring skætti á Dóru gömlu geðillu. Nú þetta hérna. Dóra rétti fram brókinu og benti á tjörublettin
sem hún hafði glímt við drykklanga stund á neins sýnilegs árangurs. Bjargveig tók brókinu og skoðaði vexum merkin. María blandaði sér í málið og loks konan hægra megin við þær. Mörg augu sameinuðust einn blett á brókbónda Dóru gömlu og mældu hann út hver á sinn hátt. Andlit voru hugsandi og hugur pælandi og reiknandi út möguleikana í stöðinni. María bað flíkin og bauðst til að maka grænsápu beint á tjörulblettin með þeim ráðleggingum að best var að láta sápuna liggja á í korter 20 mínútur og leyfa sápuna að leysa blettin almennilega upp og leggja þá til atlugu við hann sem loka tilraun verkefnisins. Dóra gamla samþykkti ráðahægin og tók við brókin eftir að búið var að þekja blettin með sápunni og lagði hann til hliðar stundarsakir og greip næstu flík. Vinna við þvottinn hélt áfram. Eftir umtalaðan tíma tók Dóra gamla geðilla fram brók Karls bónda síns í vonum að koma með hann að hreina heim og blettlausa, eins og annan þvott. Hún tók buxurnar og dýfði þeim ofan í sjóðhett jarðvatnið og tók þær upp og setti á brettið og nuddaði. Svo aftur ofan í vatnið og öllu haldið niðri með lítilli spýtu og keyrt fram og tilbaka ofan í hreinu og heitu vatninu. Sápan leysist upp og myndaði froðu á yfirborðinu sem barst burt með hægu reynslunu þangað sem allt vatn endar, í söltum leginum þar sem fiskarnir eiga heima. Og nú var bretti notað og enn skoðað. Breitt bros færðist yfir andlit Dóru gömlu. Hið ómögulega hafði gerst. Bletturinn var að henni sýndist horfinn eins og hann hefði aldrei komið á flíkina þá arna. Þetta gerði sitt gagn, mín kæra María. Brókinans Karl sem ný svei mér þá. Dóra gamla lyfti flíkinu á loft og grandskoðaði. Ekki bara á öðru. Óhreinindin voru á bak á burt og allt orðið hreint og fín. Dóra gamla sneri sér að Bjargveig. Varstu nokkuð að biðja meðan ég beið eftir að sápan inn í sitt verk? Vitaskuld hefur hún beðið, þú veist að Bjargveig ákalla guðsinn tíma og jótíma. Eitt karlinn á svæðinu átti leið fram hjá konunum á þessu andartæki og heyrði setningu Dóru gömlu og vildi blanda sér í samtalið. Dóra gamla geðilla sneri sér eldstögt í átt á þessa rödd og sagði hvasst: Hver var að tala við þig og hver bað þig um ráð? Ég ráðlegg þér að setja á púu til að þér verði ekki kalt á skallanum. Hypjaði þér svo heim til þín og meðan þú enn ratar og mundi eftir að skríðandi feldin þinn þegar þangað komið og komdu ekki undan honum fyrir heldur en ákvörðun liggur fyrir. Fuss og svei. Orðin bunuð út munn Dóru gömlu líkt og best gerist á vönum og velæðum ræðumanni og án hyggs og fums. Bjargveig sneri sér að Maríu og hristi höfuðið. Orð Dóru gömlu komu henni svo sem ekki algjörlega í opna skjöldu en voru samt eitthvað sem óþarfi var að segja. Mál hefði vel mátt afgreiða með mildari og kurteisari hætti. Verknaður mannsins var enda ekki alvarlegur eðlis. Nú ert þetta þú, Dóra mín, það hlaut að vera. Ég bið forlátt. Ég held að konan við hlið Bjargveigar væri frænka mín. Hún sagðist allind verða hér í dag og yfirhöfnin sem þú ert í er alveg eins og hennar og baksvipur þinn vilti mér sín. En við tölum stundum á þessu nótu hvort við annað í þá gríni og þekkjum takta hvort annars ágætlega. Nú var mér heldur betur á í messunum. Afsakið frúr og mér þykir leitt að hafa truflað. Maðurinn gerði til líklegan til að halda sína leið. Gott að þú biðst afsökunar, sagði Dóra gamla og vatt buxurnar sem hún hafði loksins klárað. Þetta er nú meiri hítin á þessu vatni og það er lagleg útur fyrir manneski sem dytti kylliflut í það, sagði Dóra gamla og leit leið á mannin með allt öðru en hlýlegu augnaráði. Guð blessi þig og eigðu góðan dag í dag, sagði Bjargveig við svolítið skömmustulega mannin til að gera gott úr allu saman. Dagur var að kveldi komin og seinasta flík Bjargveigar komin á hjólatíkina á samt póka Maríu. Dóra gamla geðlega lauk við sitt og undan og lögðast að heim. Þar horfðu á eftir henni
ganga í átt á Laugavegi áleiðis í bæinn. En þeim var heldur ekki til setun á boðið. Síðasta flíkin í törninu búin að fá sína sérstöku vatnsmeðferð, vindingu og aðra viðeigandi afgreiðslu og komið samanbrotið niður í kassa hjólatíkarinnar. Bjargveig tók í spottun og tíki fór á stað og elti. Núna var hún eilítið þyngri í drætti vegna vassins sem þótturinn gengdi í sér. Það lag úr kassanum út 3 borið göt neðst sitt hvoru megin. Loka allugana við vatnið myndi vindurinn og þurrkun gera eftir að búið var að hengja allt upp á snúrurnar heima. Veður var gott og engin fyrirstaða fyrir þóttin að hanga úti. Sonur María hafði fundið sér leikfélaga og styttu þessi stundi við leik og æst og hlaup í bland við hlátra eins og ferskra og heilbrigðra stráka og barna siður. En núna var móðir hans búin að þvoa og komið að heimferðinni og ekki annað fyrir hann að gera en að kveðja vin sín og fylgja móður sín sömu leið og þau höfðu komið. Vegurinn að heiman er nefnilega líka vegurinn heim. Bjargveig, María og strákurinn gengu rólugum skrefum eftir veginum og nálguðust veginn til byggðar. Heyrðu, María horfði á jörðina, Bjargveig leit á hana og beið eftir hún segði meira. Annað veifið mátti heyra ískur í hjólum hjólutíkarinnar sem svolítið laga tólg myndi lagfæra. Er það rétt hjá þér að þú hafi beðið fyrir flíkinni sem Dóra gamla glimti svo mjög við og tjaran hafi leyst upp vegna bænarinnar? Trúir þú þessu sjálf? María var eitt spurningamerki framan og greinilegt að atvikið hafði snert streng og valdi henni sínum hugsunum. Ég bað og tjörublettinni hvarf við seinasta þvott. Já, María mín, ég trúi að hér sé bænasvar að ræða. Konurnar komust upp á veginn sem lá til Reykjavíkur. Hina sem eftir urðu yfirgáfu þvottalegarnar skömmu síðan. Gufan ein varð eftir og steig upp í loftið eins og hún hafði gert öldum saman. Þessi áður líflegi staður var nú þögull, mannlaus, með umhverfis hljóðunum einum og skýjónum yfir. Næsta dag myndi allt færast í sama horf og líf og fjör koma með fólkinu sem vildi þvo sínar óhreinu flíkur og fara með hreinar heim. Merkilegt, afar merkilegt, sagði María hugsandi. Framundan þeim var Dóra gamla geðilla sem bar poka á bakinu með hreinu þvottinum í. Fyrir framan hana gengu nokkra konur með sína byrði á sér sjálfum en dragandi eftir sér hjólatík áþekki þeim sem Bjargveig notaði. Pokin á baki Dóru gömlu var mikill sig. María hafði skyndilega þörf fyrir að tjá sig. Þú veist að við hjónin höfum orðið margra barna auðið og að öll eru þau heilbrigð og hraust. Þrátt fyrir fremur bágan efnahag hefur aldrei fallið úr máltíð vegna skors. Börnin og við sjálf stöndum æfilega mettu frá borðum og hefur mátt fötir að klæðast. Þú veist, skjólgóða flíkur. Maðurinn hefur aflað tekna sem dugir okkur til framfærslu. Vitaskuld hefur það hjálpað til að bæði eru við reglusum og líka sparsum og ekki trufla vínið okkur. En stundu skynja ég eins og æðri hönd haldi utan þetta. Getur verið að Jesús vaki við fjölskyldu minni, manni og börnum þó að hvorugt okkar biði til Jesús og mér vitalega enginn af börnunum heldur. María var hálf feimin við að opinbera svona sína innstu hugsanir og fannst þar allar saman óskup barnalegur og broslegar en ákvað samt að ríða á vaðið á meðan þær voru enn á veginum. Svo var hann líka forvitur og hjartað opið fyrir boðskapnum. Ég trúi því að Jesús vaki yfir fólki og sé oftar að verki en menn gera sig grein fyrir. Kannski er einhver í þinni fjölskyldu, María, sem býður fyrir ykkur. Engin vafir í mínum huga að Jesús heyri bænir. Við urðum báðar vitni að bænherslu fyrir nokkrum mínútum með tjörublettinum í buxunum sem náðist úr. Drottinn mæti þörfum og sér sína, líka hjá fólki sem er hryssingslegt í viðmóti og notar ónærgætin orð. María vissi við hverja var átt og skellti upp úr,
enda fátt annað hægt með við það sem undan var gengið. Karl greið, sá fékk aldeilis yfirhalningun hjá Dóru gömlu. Maður gat ekki annað vorkennt honum, sagði María hlæjandi. Hróp og köll heyrðist fyrir aftan þær og hófatinu frá mörgum hrossum. Mikið hrossastóð var rekið eftir veginum sem einn reiðmaður fór fyrir en aðri fylgdu eftir til hliðana og 2 reiðmenn komu á eftir. Hrossastóðin nálgaðist konurnar sem viku úr vegi til að hleypa reksturinn framhjá. Mennirnir voru komnir alla leið úr Rangavallarsýslu og Árnessýslu og hafðu komið við á mörgum bæjum til að falasettu hrossum til kaups og útflutnings á bændunum. Þeir voru á vegum herra Smith og Wickham og að leið í sinn seinasta áfanga þar sem skipi beið eftir að geta flutt hrossastóði borð og svo áfram yfir hafið til Skotlands og Írlands. Hestarnir voru allmargir og reiknaðist Bergvei til að þeir væri ekki færri en 200. Herra Smith var með í þessum hópi og tók þátt í reksturinu til borgarinnar. Hann hafði mætt hópnum á Kambabrún og slegist í för með þeim þar sem eftir var leiðarinnar. Enda sjálfur vanur slíkum hrossarekstri bæði hér upp á Íslandi og í heimalandi sínu Englandi. Fáinu mínútu síðan horfðu þar á eftir seinustu reiðmönnunum sem óðum fjarlægðust. Hrossaréttin var í fjöruborðinu þar sem pramminn lá bundinn sem átti að nota í hrossaflutningan út í skipið, 10 saman í ferð. Þeim hefur orðið vel ágengt og greinilegt að margir bændur hafa verið tilbúin til að láta hross af hendi til útflutnings með því fjöldan sem hlóp fram í okkur áðan, sagði Bjargvei við Maríu. Þar nálguðu Stóru gömlu. Hún týndi flíkur sem lágu í götunni. En svo var Guði fyrir að þakka að hestarnir hlupu fram hjá fatnaðinum án þess að snerta eina einustu flík. Guð minn góður, hvað kom eiginlega fyrir? Spurði Bjargvei í forundran. Nú, pókaskömmin gaf sig og botnin hreinlega rifnaði frá og innihaldið hafnaði í götunni. Skyndilega fann ég á sjálfur mér að allt léttist og í leið tilbaka var slóðu með flíkum frá mér. Og svo þegar allar þessar hlaupandi bykkjur komu eftir veginn og æpand og blístrandi karlar og hestbaki fóru að renna á mig 2 grímur og mér ekki að standa á sama og bjóst alltist við því að skepnurnar hlipi eftir slóðinni sem fötin voru á. Og það hafði öll vinna dagsins verið til einskis en betur fór en á horfðist. Dóra gamla tók pokan og skoðaði botnin og sagði: Ég ekki undrandi þótt að öll fötin í pokanum hafi skilað sér niður. Sjáið, hún tók í stegan sem þegar rifnaði. Pokinn sá arnaði grautfúinn, en það komið til ára sinn og marg notaður. Sænguver var tekið fram og liggjandi fötin tekin upp og sett ofan í það. Konurnar hjálpuðu Dóru gömlu við að tína dótu upp úr götunni. Dóra gamla tók sekkin, sveiflaði honum og skellti á bak sér. Nú var ekki langt eftir, aðeins 10 mínútna gangur. Konurnar gengu áfram veginn. Dagurinn var orðinn langur og þreytu farið að gæta. Við hliði heima hjá Maríu skildu leiðir. Hjólatíkin var ögn léttari eftir að María tók sig. Hún gekk að þvottasnúrunum og hóf að hengja upp. Vægur vindurinn sem fór svæði gerði að verkum að tauið tók viðbragð og eins og lifnaði. Skömmu síðar stóð Bjargvei við eigin þvottasnúrun. Hrafnkell kom heim úr róðri og meðan Bjargvei enn var við snúrunnar. Hákon Lúðvík satt í eldhúsinu og spjallaði við Olsen Larsen sem var í heimsókn. Hrafnkell dró af sér stígvélin við innganginn og gekk inn í eldhúsið. Hann heilsaði fólkinu og hellti sér nýju uppáhaldu kaffi í fantinn sinn. Bjargvei lauk sínu verki og kom inn eftir að hafa sett tíkina inn í kjallarann og tók þátt í umræðunum sem fram fór við borðið. 12. kafli. Fróði Ben kom að landi með sæmilegan afla. Núna höfðu þeir sett í þorsk, dálítið af ýsu og væn lúðulokk sem áhöfnin skipti á milli sín. Mannskapurinn var sáttur með sitt. Glæni og soðin lúðayrð og borðu Hrafnkels í kvöldmatnum og kannski líka lúðu súpa. Heppnin var með böður á blesaherri sem bara landi fullfermi af þeim gula
og var fengsælustur bátana sem réru. Hestarnir fluttur borð. Hrossin hímdu ráðvillt í fjöruborðinu í einum hnapp. Þau biðu þess sem verða vildi. Hrafnkell taldi víst að hestarnir væru nýlega komnir á svæðið. Morgunin var þar engin hestur og engin hreyfing, en núna iðaði þarna alltaf hestalífi. Hann gekk heimleiðis með aðra höndin í vasanum. Með hinni hendinni hélt hann á einni lúðunni sem þeim hafði áskotnast í túrnum. Hann lagði lúðuna ofan á stóran stein sem á vegi hans varð, tók fram pípuna og kveikti sér í. Grip svo aftur sleipan lúðusporðin og gekk af stað. Reykinn lagði frá honum. Vinnan við MS kamjóns gekk eins og vænta mátti. Hestunum fækkaði í fjörunni. Þá sem upp á vantaði stóð í lest skipsins. Hestur hékk neðan í króknum og var einmitt verið að vingsa honum yfir launingu skipsins Hrafnkell leit augnablik þangað. Hrossið sveiflaðist lítillega þarna í lausu loftinu. Voldugur pramminn lá bundinn við skipshlið. 3 hestar biðu á honum eftir sinni hífingu. Þá fyrst gátu mennirnir í landi fleytt prammanum yfir hafflötin að bryggjunni. Kaupmannsbryggjurnar stóðu í röð meðfram fjörunni og lágu skáhalt nokkra metra út í sjóinn og niður fyrir Stórströms fjöru. Ein bryggjana var notuð undir hestaútflutningin. Þar var hópur manna sem sá að koma hrossunum sína leið undir eins og pramminn var kominn. 5 fíleldir karlmenn héldu vað sem festu var í pramman. Til að fá hreyft svo stórt ferlíki og koma því á skrið þurfti að taka vel á. Byrjunin var þyngst en léttar að halda ferð eftir að stað var komið. Málið fyrir karlana var að vera samtaka til að ná góðu starti eins og þeir sögðu. Aðri sáum að velja 10 hross og reka eftir hallandi bryggjunni á réttum tíma. Svona gekk flutningunum fyrir sig, allir gerðu sitt. Menn voru við ýmsu búnir þegar hrossin voru annars vegar. Þau gátu tekið upp á alls konar kúnstum og leiðsinni út í flekan og óöryggið gripið þau með sínum afleiðingum og jafnvel sundspretti í ísköldum sjónum. Allt svoleiðis gat endað með ósköpum, það vissu menn. Á árinu undan lenti Hrafnkell og hans menn í litlu ævintýri MS kamjóns lá við stjóra í einum af sínum hestaflutningsferðum til Ísland. Þá nýkomið frá Kanada með hóp Íslendinga alfarna frá Íslandi til nýrra heimkynna í vestri. Dagurinn var ósköp venjulegur á flóanum, ágætis veður með þokkalegum afla. Þeir áttu skammt eftir, grillti Hrafnkell í eitthvað framundan bátnum og bakborða sem eilítið hreyfðist og gáraði á. Í fyrstu sýndist honum þetta vera selur, en samt ekki. Lagi á þessu var raun ekkert selslegt. Hvað gat þetta verið? Sækýr, hugsaði Hrafnkell með sjálfum sér, strauk úfið skeggið og klóraði sér í höfðinu undir velþæfðri ullarhúfunni. Varla, enda þjóðsaga. Hann brosti yfir eigin hugsunum. Flosi Alfreðsson hásæti sátt á þóftu bakborðsmegin í bátnum og reri með mönnunum. Hann veitti athygli formanninu sem horfði íbygginn út á hafið og sneri höfði sínu þanga til að sjá sjálfur hvað vekti athygli formannsins. Hei strákar, hafmey á sundi, hafmeyja maður, hrópaði Flosi við þögulan mannskapinn. Mennirnir hlógu og litu þangað sem Flosi benti. Róið menn, haldið ykkur við efnið, róið, kíkjum á hvað þarna er á ferð. Róleg rödd formannsins gaf sína skipun. Hrafnkell beygði knerrinu meilít og bakborða til að komast nær þessu. Báturinn nálgaðist hægt og málið tók að skýrast. Hesthaus blasti við bátsvöru með nasirnar upp í loftið. Dýri syndi sem ótt væri og virtist honum skepna vera að strjúka þessu öllu saman og synda til hafs áttavillt. Á bryggjunni stóðu menn í greinilega miklu fáti. Sumir mannanna mynduðu trekt með lófum sínum og hrópuðu út til þeirra á meðan aðrir bentu og enn aðrir gripu hár sitt í sínu úrræðaleysi og æddu fram og tilbaka á bryggjunni.
Engi bátur var tiltækur sem þeir gátu stokkið borð í og róið veg fyrir skepnuna. Mennirnir hrósuðu happi yfir því að fróði Ben skyldi einmitt vera á ferðinni þegar þeir þurftu svo sannarlega aðstoðar við. Uppi var fótur og feitir áhöfnin gerði sér grein fyrir aðstæðum. Hestur og sundi var ekki daglegt brauð fyrir íslenska sjómenn sem höfðu faxaflóa sem sinnt aðal vinnusvæði. Þorskur og ýsa, hvalur við bátslið og jafnvel beinhákarl var í lagi með, en syndandi hestur, öðru máli gegndi hann. Nýtt líf færðist í mannskapinn og hann herti róðurinn og knerrinum tókst að sigla í veg fyrir skepnuna. Með hópum, handapatti og slætti áran ofan á yfirborð sjósins tókst að beina dýrinu aftur til lands. Hesturinn synti á töluverði ferð og undruðust menn þrekið og hraðan á dýrinu. Hrossi sveigði hausinn eilítið til hliðana til að fylgjast með bátun sem kom í humátt og eftir sér. Áhöfninni þótti vissulega öruggar að fylgja skepnunni fast eftir séð var að hún tæki land og gæti sjálf drösla sér á þurrt og hristi þar duglega. Í fjöruborðinu beið dýrsins móttökunefnd vaskra manna sem færðu hana aftur í stóðið. Nokkuð var að hrossinu dregið. Sundsbrettinu virtist ekki hafa haft nein verulega áhrif á það. Atviki gerðist fyrir ári síðan og enn stóðu menn í útflutningi og hrossum frá Íslandi og svipuðum slóðum í fjörunni í Reykjavík. Menn gátu greinilega átt von á ýmsum uppákomum sem bregðast þurfti við strax og þeir lærðu. Við bryggjuna ló bundið lítið far sem hægt var að hoppa í og bregðast við svona uppákomum. Far sem gamall maður í borgin átti og brá sér stundum á einsamall og reri út á flóa til að renna öngli og veiða sér í soðið. Hann var tilbúinn til að lána knörrin sinn til að mæta með óvæntum uppákomum hrossana. 2 menn vöktuðu hrossin. Flekinn nálgaðist land. Mennirnir á bryggjunu tógu jafnt í spottan. Tói hringaðist niður við fætur aftasta manns. Allstór tóhaugur var við fætur hans ef prammi var komin á sinn stað við bryggjuna. Göngubrú var lögð út í pramman. Hestarnir gengu niður hallandi bryggjuna. Þeir voru varkar og hnusuðu á bryggjugólfinu. 3 menn fylgdu eftir. Grindverk þverti við bryggjunu við göngubrúna beindi stóðinni í rétta átt. Hó, hó, heyrðist úr mannsbörkunum stífla myndaðist við endan og hestarnir hikuðu við að stíga upp á samansetta fjalirnar sem lágu út í pramman. Hrópin héldu áfram með viðeigandi handarhreyfingum og blísturum og ekki lint látu fyrir heldur en hrossin höfðu áttað sig á hvert þau ættu að fara og fyrsti hesturinn sá göngubrúna og gekk borð. Ungt hross í hópnum reyndi að smeygja sig frammi á verði og hljóp upp bryggjuna. Við það mögnuðust hrópin í mönnunum. Gætið ykkar, látið hann ekki sleppa, hrópaði maðurinn sem stjórnaði aðgerðum. Mennirnir sem drógu pramman stukku til og mynduðu einfalda röð þvert yfir bryggjuna. Þolinn sá sitt óvænta og sneri við og gekk borð og endaði við hlið hinna. Grindur úr tré afmörkuðu svæðið á miðjum prammanum. 2 grindur sem sneru að landgöngubrúnni voru bundnar við hana á 2 hliðar og mynduðu vaff eða öfuga trekt. Eftir öll hrossin voru komin, voru böndin losuð og göngubrúin dregin á land og grindurnar dregnar hvorað annari og bundnar með reipi. Hestahópurinn þéttist og svigrúmið til að hreyfa sig minnkaði. Þetta þótti nauðsynlegt til að þau síðu tæki upp á einhverju sem gæti haft afdrifaríkar afleiðingar og valdið töfum og jafnvel fjárhagslegu tjóni fyrir Smith og Wickham, eiganda hrossana. Stutt var í sjóin og grindurnar til þess að gera veikbyggðar. Samandregna grindurnar bjuggu til færa leið fyrir mennina að ganga hringinn í kringu hrossin á prammanum. Einn mannanna sem dró tók upp veifu og sveiflaði henni við höfði sér. Þetta var merki til skipir að allt væri klárt fyrir þá að gera sitt. Vírinn strektist og kom upp úr sjónum. Flekinn fór á hreyfingu og sigldu hægri ferð í átt að skipinu.
4 menn voru á prammanum. Mannvanur hestur treystir manninum og verður fyrir vikið rólegri. Við skipthlið beið bóman yfir höfðum manna og hesta með krókinn dinglandi neðan í sér. Skipverji og kamjóns fylgdist með frá lunningunni. Stroffum var slegið undir kviðin og króknum slakað og honum húkað í líkju endana. Lúgumaðurinn fékk merki og flutti þau áfram til spilnumannsins upp á pallinum sem tók í stöngina. Vindan snerist. Stroffurnar strektust kvið hestsins og hertu að uns klárin fór á loft með lappirnar dinglandi niður. Mennirnir sá undir kvið skepnunnar uns hún hvarf yfir lunninguna. Stundu brutust hrossin og sveigðu sig og beygðu til að sleppa úr sinni spenni treyju. En allt kom fyrir ekki og æsingunni stóð vanalega stutt. Skepna gerði sig grein fyrir að hún gat sig hvergi hrært þótt hjartlátt og veru ör og sviti spritti fram og vætti feld. Það sem Reykjavík var fyrsti viðkomustaður MS Kamjóns var rúmt dýrin. Eftir að hringnum var lokað og seinasta höfn náð og búið að loka að ganga frá lestarlúgum og ferðin yfir hafin, var orðið þrengra skepnurnar sem húktu í dimmum og loftlausum lestum skipsins. MS Kamjóns fór út með á milli 900 og 1000 íslenska hesta þegar best lét. Ekki varð meira sett í lestarnar var gripið til þess að ráðs að koma þeim fyrir á aftur tilfarinu og dýrin látin hírast undir berum himni yfir úfið Atlantshafið. Tölurnar stemdu því ekki alltaf út var komið. Þetta gaf mönnum ákveðna vísbendingu að skepnunum hefði skolað útbyrðis og leiðinni yfir hafið. Misjafnar skoðanir voru á þessum útflutningi. Á heimilið Hrafnkels. Fólki satt við eldhúsborði heima á Hrafnkeli og Bjargveg og sötraði sjóðett nýlaga kaffi sem læknirinn hafði hellt upp á hann var þess var að enginn væri heima. Lúðan lá á eldhúsborðinu með sín brostnu og köldu augu. Hennar beið sjóðett vatn og að næra svangt fólk og gefa þeir kraft sem næringunni ætlaði að gera. Ekkert meira og heldur ekkert minna. Hrafnkell stóð á fætur og gekk yfir eldhúsgólfið. Hann leit út eldhúsgluggann. Hann sá lögreglumann við sín eftirlitsstörf í þágu samborgaranna. Nauðsynlegt var fyrir lögreglumannin að vera sýnilegan. Aldrei var að vita hvenær þörf væri á aðstoð hans né heldur hvenær borgari lenti í hremmingum sem lögreglan gæti liðsinnt honum í. Hrafnkell leit til hliðar og sá að Nonni gekk á móti manninu sem megin og líka hann tók sveig þvert yfir götuna. Maður sem brýtur lögin á varðbeki gagnvart lagan á vörðum og ekkert sólgin í að verða of mikið á vegi þeirra. Að mæta þeim merkti yfirleitt aukin hjartslott og oft einnig vandræðalegt ástand, svo hendur sem stungust ofan í buxnavasa eða fytluðu skyndilega við jakkavassan innanverðan. Allt ósæðlega viðbrögð manns sem veit að samviskan ekki alveg eins hrein og hún gæti verið. Lögreglumaðurinn bauð Nonna góðan daginn og hélt sína leið. Nonni tuldraði eitthvað fyrir munni sér sem gat vel verið góðan daginn. Olsen Larsen stóð á fætur og leit út. Fyrsta sem hann rak augun í var maðurinn sem hann hafði því miður lent í að handtaka vegna brots og lögum. Nei, hvað sé ég? Nonni bara á ferðinni, sagði hann. Hefur hann ekki verið til friðsundafarið? Hrafnkell gerði sig líklegan til að sinna pípunni. Ekki veit ég annað, en kæra barst til lögregluna frá einu kaupmanninu sem brotist var inn hjá fyrir fáeinum dögum og peningum stóluðu skúffu á skrifstofunni sem kaupmaðurinn ætlaði með í bankann daginn eftir. Og Nonni grunnaður á verkið? Hrafnkell kveikti á eldspýtu og bar hana í tóbakið og saug. Nonni var sóttur og yfirheyrður en sór við sárt og lagði að hafa þar hvergi komið nærri og við lögðum trúnað orð hans og slepptum honum. Málið enn í rannsókn. Það sem Nonna vantar Jesús og bara drottinn Jesús. Þá myndi hann umsögulegt losna undan þessari ánauð sem núverandi þjóðsefli honum og hann taka upp aðra og betri siði. Bjargvið stóð á fætur eftir að hafa lagt inn málana. Hennar beið saxið og að hluta lúðuna í hæfilega bita til suðu.
Hákon Lúðvík minn, farðu og sæktu handa mér svolítið vatn frammi. Hákon stóð á fætur og kom að vörmuspori inn aftur með vatnslögg í fötu sem hann hellti í pott á eldavélinni. Eldiviðurinn var klár í eldhólfinu og eftir stuttastund logaði glatt í honum. Potturinn tók að hitna. Sammála þér, frú mín góð, fullkomlega sammála. Olsen Larsen settist á nýjan leik við borðið. Jesús lausnin fyrir alla menn. Olsen teygði sig í bollan og fekk sér sopa af kaffinu. Reykjamökkurinn stóð út munn Hrafnkels. Hann hafði tyllt sér á borðplötuna sem var áföst veggnum undir glugganum. Hrafnkell bað Hákonum að rétta sér Biblíuna til að lesa nokkuð vers fyrir fólkið. En áður til þess kom að bankað þéttis fannst útidyrna. Mikið hóst heyrðist inn. Bjargvi fór fram og kom inn aftur, með henni var Böðvar og blesaði ref. Hér bara orðið fundar fært. Böðvar settist við eldhúsborðið. Mennirnir heilsuðust allir og Bjargvi kom með hreina bolla með svörtu kaffi í sem hún færði gestunum að góðum íslenskum sið. Gott að þú komst, ég var einmitt að hefja reikningarlestur þú bankaðir. Hvað, kem ég bara beint í messu hjá þér, Hrafnkell minn? Hvar þú orgelið og kórinn? Sagði Böðvar og leit í kringu sig og teygði sig í stertinn innanklæða. Fólkið inn í hló. Hér að vísu ekkert orgel en kór getur við hæglega myndað. En nú vil ég fá að lesa, Hrafnkell las. Á leiðsinni sá hann mann sem var blindur frá fæðingu. Lærisveinar hans spurðu hann, Rabbi, hvort hefur þessi maður syndgað eða foreldrar hans fyrst hann fæddist blindur? Jesús svaraði, hvorki það því að hann hafi syndgað eða foreldrar hans, heldur til þess að verk Guðs verði opinber á honum. Ósber að vinna verk þess sendi mig meðan dagur Það kemur nótt það enginn getur unnið. Meðan ég í heiminum ég ljós heimsins. Að svo mæltu skyrti hann á jörðina, gjörði leðju úr munnvatninu, strauk leðju á augu hans og sagði hann, farðu og þóðu þér í lauginni Sílóum. Sílóum því sendur. Hann fór og þóði sér og kom sjáandi. Nágrannar hans og þeir sem höfðu áður séð hann ölmusumann sögðu þá, þetta ekki sá seti hefur og beðið sér ölmusu? Sumir sögðu, sá maðurinn, en aðrir sögðu, nei, en líkur hann honum. Sjálfur sagði hann, ég sá. Þá sögðu þeir við hann, hvernig opnuðust augu þín? Hann svaraði, maður að nafni Jesús gjörði leðju og smurði á augu mín og sagði mér að fara til Sílóum og þvo mér. Ég fór og fekk sjónina þegar ég var búin að þvo mér. Þeir sögðu við hann, hver hann? Hann svaraði, það veit ég ekki. Jóhannesar Guðspjall, 9. kafli, 1-12 vers. Eins og þið heyrðuð voru lokaorðin sem lesin voru læknaði maðurinn var spurður af því hver hefði læknað hann. Það veit ég ekki. Þessi maður þekkti ekki Jesús á þeirri stund. Síðan fekk hann að kynnast honum eins og við sjáum ef við lesum ögn lengra í kaflanum. Þannig þetta stundum hjá okkur að við fáum lækningu en vitum ekki að það var Jesús sem læknaði okkur. Þessi sannleikur rennur ekki upp fyrir heldur en hinn uppreisni mætir okkur í eigin persónu og við stöndum upp sem endurfættar manneskjur og skoðum líf okkar í heillegum anda. Hrafnkell útlistaði í fáum orð það sem hann hafði lesið. Merkilegar eru þessar pælingar lærisveinanna hvort blinda hans stafi af synd annarkvort hans sjálfs eða foreldrana og enn merkilegra svarið sem Jesús gefur. Og sannarlega urðu máttavegg drottins opinber öllum sem þarna voru með fullir sjón mannsins og þeirri gleði sem hún hefur fært honum sem fæddist blindur en fekk á andartæki fulla sjón. Olsen Larsen laði sitt á vogar skálina. Nokkur umræða skapaðist við borðið reikningaversin. Böðvar var ekki frákværu þessari umræðu þótt ekki tæki hann beinan þá, enda ekki biblíufróðastur manna við borðið. En eyru hafði hann
og hann gat hlustað. Lúðan sauð ofan í söltu vatninu og komið tími til að veiða stykkinu upp og færa fólkinu ásamt kartöflum og bræddu smjörlíki. Gestunum var boðið að snæða með heimilis fólkinu. Umræðan hafði búið til ákveðið tímaleysi við eldhúsborðið, en það gerði ekki til. Lúðans og Arnar næðu öllum og vel það. Klukkutíma síðar yfirgáfu gestirnir heimili Bjargveiga og Hrafnkels mettir og ánægðir hjarta sínu. Hjónin fylgdu fólkinu til dyra. Taugið blakti í golunni. Bjargveig vonaði hann héldist þurr til morguns og hún gæti tekið inn skraufþurran þvott til að brjóta saman að morgni dags. Á bryggjunni. Hrossaútskipunin hafði gengið vel. Seinustu hrossin voru komin á flekan og leið út í skipið. Mennirnir voru orðnir þreyttir eftir að hafa unnið í marga klukkutíma á bryggjunni og voru fegnir þegar síðasta hrossið hvarf ofan í lestina og flekin komst á sinn stað til geymslu og þeir gátu yfirgefið svæðið og farið heim til sín. Áhöfn Kamíons gerði sjóklárt. Skrölt í ankeriskeðjum heyrðust. Þungt ankeri kom upp úr sjó. Á ankerisflaugunum voru leirklessur. Næsti áfangastaður var Norðurland, líklega Akureyri. Skipstjórinn þeytti skipsflautinu og bakkaði skipinu utar til að geta snúið því og stemmt út á flóa. Staður Kamíons var aftur auður með öldurnar einar sem vildu komast í land og kissa sand. Hrossatað og rót á jörðinni voru einu ummerkinum veru hestana í flæðarmálunu. Logn var úti og fegusta haustveður. 13. kafli. Áramót 1898. Gamla árið kvaddi og nýtt ár kom sem ýtti hinu út. Nýja og gamla árinu var enda ekki ætlað að starfa saman. 1897 leið burt og leysist upp og hvarf með vestanvindinu sem blési við borgina. Afrek nýliðins árs var að skilja eftir sig bæði gott og vont í minningu fólksins. Nýliðið ár féll vel á öðrum árum og hafði svipaða sögu að segja. Sumi voru hrifnir burt frá ástunum sem við gröf í vígðum garði horfðu á eftir kistu síga í jörð og mold skella á kistu loki á meðan hempuglæddu prestur las reikningar orð. Tárunnuðu kinnar við opna gröfina sem hönd með klút í bar upp að kinn og þurrkaði þau burt. Fólk yfirgefur sína jarðvist og ekki lengur þáttakandur lífsbaráttunni og staður þess minnist þeir ekki framar og deyr svo endanlega með samferðamönnunum. Á árinu fann ungt par ástina. Þau gengu í heilagt hjónaband og stofnuðu eigi heimili og væntu margar guðskjafa nýju ári með mörgum tækifærum og vonum til blessunar nýstofnaðri fjölskyldu. Í eldhúsinu og heimili ungu hjónana hékk haglega útskorinn skjöldur úr tré með þessu letri. Drottinn blessi heimilið, Jesús lifir. Hjónagotnin urðu glöð í bragði þegar ljós kom að frúin bar barn undir belti. Í Reykjavík myndi fjöldi barna fæðast á nýbyrjuðu ári ásamt því að af hinum endanum hyggist og þeir kveðja sig búni voru að skila dagsverki og orðnir satti lífdaga. Menn vonuðu og trúðu að lífsþráður þjóðarinnar lengdist með eilíti fleiri fæðingum heldur en dauðsföllum. Hlutföllin voru nokkuð jöfn þótt fjöldi fæðinga hefði lítilega vinningin. Þjóðinni fjölgaði hægt en henni fjölgaði. Nýja árið framkallaði engar breytingar á himminhvolfinu, engar eldglæringar, engar þrumur sem riðu yfir frá austri til vesturs, engir skýstólpar sem snerist í einhverjum óskiljanlegum tilgangi, engin tákn á himni, engin fingur sem benti, engin rödd sem ómaði, hvatti, kallaði, þrumaði úr tóminu, ekkert. Myrkrið eitt blastu við borgarbúa sem horfði upp í himinin. Engin stjarna sem blikkaði, aðeins vindurinn sem blés úr vestri. Einnig vindurinn var í engu öðru sem áður. Ský höldi manninu sín upp í gímaldið. Myrkrið grúfði yfir augnablikinu. Frekar en önnur ár myndi nýja árið ekki heldur opinbera hvar vindurinn og heima
og hefur aðsetur sitt. Eina sem vestanvindurinn gerði var að leika manneskjuna á götunni og framkalla kuldahroll og gæsahúð. Sami vestanvindur hélt bátaflótunum við bryggju eða í fjörukambinum studdan stóðum sem héldu fleyjanum að réttu kili. Bátum sem þaktu voru nokkra sentimetra íslægi sem hvöst norðanátti með frosti bjóð til dagan og undan og hlóð utan á þá með hjálp sjóúðans sem feyktist yfir og frosti sá að líma á þessa báta sem stóðu mannlausi rétt ofan við sjávarmál. Með innri hlýra vestanáttarinn hopaði ísinn og rann letilega niður eftir byrðingnum í dropatali. Kannski var ískánin lítið fúl yfir því að fá ekki að vera þar lengur og safna eilítið meira íslægi á þessa báta í fjörunni. Hringrási var til staðar og sýnileg. Framundan hjá sjómönnum borgarinnar var hefðbundin vetrarvertíð. Óveist var hvort mikið yrði róið á flóan í janúar. Aldrei var samt að vita. Fór til þolinmæði formannanna og ákvörðunum þeirra. Flóin tókaði endalast í þessa menn eins og hann vildi segja: komið, komið, hér er ég og mér leiðist. Vermenn Íslands gengu við fjöll og firrindi til að stunda sjóinn í Þorlákshöfn, Stokkseyri, Eyrarbakka, Keflavík, Dritvík, Hellnum og á fleiri stöðum. Bændur sendu þessa menn út af örkinni. Var enda lítið við að vera á búunum yfir háveturinn. Örfáar hendur gátu sinnt gegningum og öðrum vetrarverkum sveitarinnar. Menn sváfu á sitt grænæra í Reykjavík og biðu morgundagsins. Að eiga orku í átök næsta dags var mikilvægt. Þessu gat hið nýja ár ekki breytt. Þetta myndi áfram viðhaldast í mannheimum. Fólkið sem kneyfði ölið hélt þó áfram fram á rauðu nótt. Sumir þessara nætusvallara gat nætuvörðin þurfti að drösla á stöðun og láta svo úr sér þar líða tók á morgunin. Einstaka manneskja spynti við fæti og reyndi að snúa sig út úr aðstæðum með frumtaskap og háværu og stundum óviðeigandi orðaflaumi sem gerði að verkum að nætuvörðurinn tók bröð sem honum hafði verið kennt, sem í versta falli felldi manni til jarðar með haustaki og réttur sveifli við bak og smetla járnum og úliði liggjandi mannsins og koma þannig með hann á stöðina. Og járklætt hurð smalla karmi að baki ólátabelsins og Lás heyrði smetla með viðeigandi lyklaglamri og fótatæki eftir gangi og stundum hósta, hnerra eða háværum og hressilegum snýtum. Ósköp venjuleg áramót. Engin veruleg átök. Veturinn allsráðandi og dimmu snóð. Eina merkjanlega breytingi var að núna þurfti fólk að skrifa og segja 1898 í stað 1897 eins og var fyrir miðnætti og 12 mánuðin á undan. Á legunni lágu nokkur skip. Stóra franska herskipi sem kom fyrir 2 dögum lá þar enn með ankirið fast í botni og stefnið upp í vindinn. Póstskipi var ofið sitt legufæri fyrir aftan herskipi